เฮ้ยแป๊บนึงนะผมยังไม่ได้เอาแชทขึ้นเลยลืมเอาแชท YouTube ขึ้นแป๊บนึงนะนี่ผมลืมเปลี่ยนชื่อสตรีมป่าวะมันจะใช่นะ User joined your channel. ฮัลโหล เอ้า มาตอนไหนเนี่ย Microphone activated. สวัสดีครับ ครับ แป๊บนึงในแชทเปลี่ยนชื่อสตรีมอ ให้ ยู่ ใครวันนี้ให้ใคร ผมให้เซต้า21อุ้ย แล้วก็คู่2ผมให้ DRX แล้วกันพี่ ที่ว่าคู่สองมีพลิกล็อก แต่คู่แรกนี่เหมือนกล้าบอกว่า GE มาว่าคู่แรกคล้ายๆกันอยู่ แป๊บนึงนะแชทถ้า คล้ายๆกันอยู่ แต่ถ้าเซต้าไม่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะโดนทืบแป๊บนึงนะแชท สวัสดีค่ะ แต่ถ้าเซต้าไม่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะโดนทืบ แป๊บนึงผมซูมแชทกันไอ้เมาส์แม่งเอาอีกแล้วแป๊บนึงนะสวัสดีครับสวัสดีครับขนมปังขอบคุณ10 เดือนนะครับแชท YouTube ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ยังไม่ได้เอาขึ้นเฉยมันในนี่ไง มันต้องเปิดเข้าไปเอาในเบราว์เซอร์ออกมางงปะงงเหมือนกันเอาแชทไว้ไหนดีจริงผมอยากเอาแชทไว้ฝั่งนี้แต่ตอนดูมันบังอะไรสักอย่างหนึ่งว่าไม่รู้แต่ตัวนี้ไม่น่าบังมั้งน้องเป้ขอบคุณ30 เดือนนะครับขอบคุณครับแล้วตัดทรงผมนี้แม่งเท็กเจอร์สัสๆอะหาหวีไม่เจอแล้วเนี่ยเอาหวีแมวมาหวีก่อนได้ปะวะผมเปิดไฟดีปะวะคุณเอาเมาส์ข้างบนไว้หน่อยแลกกันนี่ถอดแค่ตัวนี้มาถอดแค่ตัวนี้มาแล้วก็เมาส์เสื้ออะไรสวยจังใส่แล้วครับ สั่งยังใส่นัวนี่ไงขนแมวจะติดไหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้น้องได้การ์ดด้วยสาธุสาธุ มันมีเสื้อตัวหนึ่งพี่แอบใส่เงินไป500,000ใครสั่งไปนี่คือลัคกี้ ล้อเล่นนะ โอ้โห ซื้อเสื้อยังซื้อหวย ล้อเล่นแต่ตังค์กินข้าวยังไม่มีเลย500,000อะไร ไม่มีหยอกนี่เปลี่ยนเมาส์มีเมาส์สำรองเดี๋ยวไอ้เมาส์ตัวนั้นค่อยเอาไปเคลมผมไม่จะส่งซ่อมแหมเหลือจะเชื่อก็เมาส์มีปัญหา ทีนี้ก็แบบ ทีนี้เนี่ยมันเลยเนี่ยแต่ก็เมาส์อันนี้คือผมไปซ่อมมาเว้ยแล้วแบบปกติจีโปมันจะไม่มีเสียงเอ้ยเอาว่ะสุดหล่อลงสนามครับ You could see flashes of brilliance. I mean, with Zeta, you
พี่เอ๋ยวันนี้พี่เอ๋ยจะเป็นหนูทดลองหรือเปล่า หนูทดลองอะไรอ่ะ ไม่ปิดเสียงไง เฮ้ย ไม่น่าโดน เปิด ไป เปิดปิดเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูว่ามันติดตรงไหน ผมก็เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวลองเปิดปิดบางช่วงโอ้โหเดี๋ยวมันรวมทีมรวมดาราญี่ปุ่น ไปดูอีมีมา พยายามปิดแล้วนะ แดงหมด EAPA นะ ใช่ โอ้โหแฟนติกผมเสียดายอีกแล้วอะแต่เฮลิติกมันโหดจริงว่ะพี่ เอเนติกหมดไฟแล้ว หมดไฟแล้ว ไปแล้ว ทำไมอ่ะ ได้แชมป์เดียวหมดไฟเลยเอฟเจอร์ สวัสดีครับ เล่นเกมแบบหมดใจเอเนติก ขอเสื้อให้พี่ดีด้วยพี่ชมห โอ น่อย สาม ซื้อ หรอชี้อ่ะ แล้วตอนนี้ยังเหลือนะ ตามมา ใครยังไม่สั่งนะเนี่ยอ่ะตัวมันใหญ่ นี่คือ3XL อ่ะ ทุกคนคิดว่าผมตัวใหญ่ปะล่ะ3XL แบบเบิ่มอ่ะดูดิ เห็นนะ แบบเหลือๆอ่ะดึงออกข้างเลยนะ ใส่สบายเลยนะ3XL อย่าลืมไปสั่ง มีผมกัน 2 คู่อันนี้ มีคนบอกว่าให้เอาผมขึ้นจะเท่กว่า ไม่เอา ตอนนี้ผมสั้นแล้ว DX ไหวแต่ DX รู้สึกว่า DX มันกำลัง อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับผม แล้ว Secret มันกำลัง แม พ ว ร้อม ม ได้ อง ที่อยู่เลยให้ อ่ะ Secret ตัวนี้ นะหวีเปล่าหวีไหมถ้าบอกหวีด้วยได้ไหม อ๋อจะบอกว่าโบสเตอร์ไม่สบายนะครับโบสเตอร์ไม่สบาย เสื้อสวยแบบนี้ซื้อที่ไหนอื้อหือพูดอย่างนี้ลำบากใจเลย ไม่ใช่เลยหาลิงก์แป๊บ อ๋อ ไม่ได้เอาลิงก์มา แป๊บนึง เฮ้ย ไอ้ท่านว่ะพี่ พร้อมโคตรซิ่งอ่ะ แฮมเบอร์ พร้อมซิ่งทั้ง2 ทีมเลยอย่างนี้เราจะได้ดูหนุกหน่อย อุ้ย ขอโทษครับลมตี นี่ลิงก์เอาไปเลย แบบลิงก์ยาวๆด้วย จะได้ดูว่าเป็นเว็บจริง ขนแมวติดเสื้อไหม มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ติด สถานที่ใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม It's been a while since we've seen that. Has Depp ever played Phoenix? I Ôi, mean, I sao just, phim like, này all mới of tiệt? a sudden I just had it in my head. I'm like, I don't think so. Not that I've seen in Pacific, I know that, but he's maybe played it before. I'm not. He's played it a few ฮิโร times. รอนว่ะ Yeah, พี่ I just looked. มาแน่ It's วัน like นี้ he's played it like 5 other times, so not often, Not often. but still, it's Depp, man. Like you know, he's generally going to be really solid. But with Global starting on the attack, ผมว่า GE seemingly น่ากลัวว่ะ lining up for some kind ดี of ดีจะเป็นเดซิก้าบอกกันเลย you have Hiroto GE and สอง ไม่ได้ ศู อยู่ นย์ นะ paired up at the A side. The rookies looking at อย่าเอ็กแข่งวันไหน ไม่มีไซเฟอร์คิวจอยเลยเหรอ mess with the front of B at all. They're completely on the other side of the map. ด่านนี้ปกติมันจะมีใช่ไหม มันต้องมีไซเฟอร์นั่นนะ To cover everything มัน outside. เก่งไง ชื่ออะไรวะสเตทหนึ่ง ก็อาจจะคิดว่าแบบเดี๋ยวนี้บอมบีมันโดนแก้ใช่ปะ มันก็เลยแบบเอาไวเปอร์มาเล่นแทน The ไว้ flash comes เล่น out ดี perfectly, but just tampering with it a little bit. Hang back for a second, go in for a couple of trades, Ui. and then Depp with the swing. Spike carrier dropped. And that's a Oh. lot of information for Zeta. Last player left เดี๋ยว alive. เล็ก หันไป จะ มันจะแดนหรือเปล่าเมื่อ But กี้ unfortunately shut down by that เออ chamber พรุ่งนี้จะ himself. เป็นเล็กทีวัน Yep, this is what Laz does for you. In these ทำไม early รู้สึกว่า rounds เด in ฟ particular, คิด he ว่าตัวเอง really มัน set the เป็น tone, เดฟแล้ว really เมื่อกี้ dictate the pace. And it's เอ้ย a เดี๋ยว nice hit here by Zeta. ร้านเอาไป3 towards เลยอะ mid, พี่ but it's ร้านไป pretty 3 well read by GE. They honestly kind of sniffed it out pretty quickly and were able to ไม่ make ได้ some ดู good เลยมัวแต่ trades, หา but ไอ้นี่อยู่ Laz was holding down the entirety of mid ไวเปอร์ตอนนี้อยู่ with ทุก that แมปแล้วนะ headhunter โดนเนิร์ฟยัง took 3 players out. เออเหมือนไวเปอร์จะอยู่ทุกแมปเลยป่ะตอนนี้ Bail out to see if they could shut down Depp. Depp good for 2 as well. So already the superstars for Zeta fully คม online. Yeah, I even noticed that before, from นี่ before. แล้วปืนนี้อร่อย This was แน่นอน actually แต่โบะ up ปะ in the โบะ เฮ้ย elevator จัด position, so it's a little พี่ดู bit สแกน more ดิติด global esports Shit business that way.
back to some สแกนบนเชือก kind of setups. We've got alt orbs being obtained. โอ้ถ้ามัน While คอน the โทรล rest หน้า of เอ the ง boys were แม่ง just trying to find what they can get, but walking straight into ดู the ยากจัด blender อะ here with the automatic weapons. iPad Oh. Actually Hello, gonna Keo mountมาแล้วไง Zeta as well with that fireball. So Zeta with the 2-0. Yeah, just a straight up scrap there. You know, GE. เซ trying ต้า to หรือ follow GE through, ครับ but เซต้าครับผมเชียร์เซต้า on นะ point with those specters and What are you gonna combined do? fire. Yeah, what are you gonna do Oh, against they- that, right? No, exactly, Quack. Like ฟินิกว่ะ that's the way this game. ที You นี้ know, การ goes เงินนี่มา sometimes เลย with these eco rounds. You're just hoping you can maybe get a couple right clicks on those classics to go in those situations, and they do get one, but yeah, it's a pretty good start อุ้ย here. รอยสักส So วย far, มาก seen อะ some สิงโต okay things out of เพิ่ง depth เห็น on the นะ Phoenix. You know, เพิ่ง good เห็น placement รอย with สัก some แบ of บ those ชัดๆตัวนี้ curveballs, and there with the hot hands, very nicely done. Now we go into the bonus for GE. Already this toxic screen for Euron, cutting off a lot of mid and in front of A here. You see a lot of teams do this so they can maintain อันยองครับ control พี่ช่วย over the อัน front ย of อง B. ครับ You พี่ not ยอน want to give up this front part of the site as much as you can. You want to make it really difficult for teams to set up into วอล post กดดัน play โคตรดี in this B main area because if you can get into a solid GE post แบบ play, it's จะเทค really บี tough เม to น dislodge teams from เสีย this โดน spot. อ่ะ Definitely that pulls a lot away, especially with that mid control as well. But I think global esports have some อุ้ย options given the ดุง fact ดุง that เอาเอาเอา early in the รันบอก round ดุงเลย now, เมื่อกี้ just trying to get a sense for how Zeta have themselves โอ้ set โห up. หน้าพี่ยูรัน Still นี่แบบ have หน้า the toxic หน้าของ screen ยูรันนี่ around จะไปอยู่ใน from จออยู่แล้วพี่ Benkai, and they can use that to rotate over, especially if Benkai หน้าแบบว่า gets อย่างเงี้ย on this lurk. ใคร But เดินมา Zeta ชน are เก้าอี้ข้างหลัง actually นี่ really เรียบร้อยเลย steady right now. You take a look at how they're positioned. Yeah, they've Gonna got tag this with pretty well he. read so far. You know, Laz can just again, he's so reliable on that chamber. He can hold down ครับ one ถื angle. อว่าใช้ของ With กด just ดัน the ดีอ head ยู่ under, นะ in this case, เซ got ต้า an outlaw as well. Now everybody has full armor. Wow, So IGL Jungle last- Rust, I think one shot with the outlaw would take him out, but still, Oh. I like this setup. Here we go. 30 seconds Just left. executing Oh, in. We've got the flashes through. โดนแล้วนะ Bit of a counter flash Ow. coming out from Sugar Zero. Oi. And that connects all the way through. โอ้แม่งใช้ของโคตรดี Get อ่ะ a couple of shots off with that bulldog. Euron staying นี่ hidden ตัวฉก inside the star แบบ cover. เซต้า หาไวเปอร์ไม่เจอ Timing is right. He springs out. Okay, That that- could be huge, but lightning fast has him covered. Pops up on อุ้ย top. สวยอยู่ Picks off Step ช็อตนี้ with พลาดครับ the Vandal 10 headshot. seconds left. And that เก็บหน้าได้ช็อต is นี้ global ไลติ้ง esports ไม่กระโดดขึ้น decide มา plan. Lightning fast continuing to try to push forward. Doesn't want to let them through. The doorman, as it were, Tap this yap. time. Blaze King now back to trade off. โอ้โห Euron เอ้า actually comes ชิบ back หาย up. ละ The automatic เป็นใครก็ rifles จุ่ม somehow don't โอ้โห quite แล้วตัวนี้ comes down to Laz ปืนเขาไง with the shot. Zeta picks up bonus. เจ๋งเลย Incredible stuff GE here from Zeta. Again, ขอบคุณ you Big know, Sing นะ big เหรอ โคตรดี ขอบ เล คุ ย ณ โค ค ต รั ร บ ดี sit เซ over ต้า on A with the trademark down through the A main บาย side, เซต้า and then บันเดิล on ยัง Novo, he's able to completely control that site, keep information on what they're doing over there. They're never getting any contact, so Zeta keeps their feet planted. I gotta credit Euron with the way he plays this round, the way he maneuvers himself. He puts himself into the smoke. I love this. He uses their smoke against them, wraps all the way ใครเดิน back ช up น to ก็ยิง Boba หน้ากระ to แทกจอ bail out Sugar Zero, and then comes through with some clutch plays. จดก่อนนี่จด That's what you love to see from Thằng gì this cũng chột. rookie who doesn't seem to be missing a beat here. Doesn't feel Ồ, like đủ can really, other than maybe towards the end of kickoff that him and Hirodon seemed like rookies. They just didn't. They were just built for this. And that's another thing that they were talking about on the desk is how good the rookies are. And we know how good โอ้ Def โห is. ดันมาเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอพี่ And I think Man- just trying to ยังไงอ่ะ get a มัน sense มี of วอล how ขึ้น this ปะ ใช้วอลใช้อะไรดัน comes up ง่าย this time. So it's a bit of a punish towards Benkai. วอล of ไว course. เปอร์นี่คือแบบ Global esports on a bit of an eco, so it's วอล not ฝั่ง gonna บุกได้ไหม be, too substantial of a round, but it's just a question of how much Zeta can get away with. And right now, they're starting to feel confident. No doubt about it. And you can see they're moving pretty nicely. Although this lurk from Polvi might cause some damage. Euron is right behind him, but I don't think he's going to get there in time. โอ้ Okay. พลาด Spike down. Yeah, A. not One quite. enemy เพื่อน remaining. มันส่องไหม They could have bought enough time for Polvi to come up from behind, maybe pick up a rifle. That could have been something different, but now if nothing else, it's just going to be walking straight into depth. That รู้ should รู้ be รู้ up รู้ and ยิ easy ง to เร็ว ใช่ ด้วย Zeta with the 4th win. จะมีโจ๊กอีกแล้ว Well, already we're seeing pretty good comms from Zeta. The fact that immediately I was watching the players on the mini map there. ไป They เข้ม were ว่ะเซ immediately ต้า looking back towards the back end of the site, towards A-Link and those kind of things, knowing that there was some space left open there. So it's really good awareness, really good comms from Zeta to kind of recognize where that lurking player might be.
and it's an easy shutdown there for their 4th win in a row to start Sunset. เซต้านี่ตอนโดน ใช่ ซีเคนนี่ไม่เอาทรงเลย Pick from them, right? ไปเจอตอนมันแบบ Not really a มัน band they were เหมือน favoring เจน during เจ the แมป3เลย Sure look good right now. That's the strangest thing because they เพราะกลับเป็น did ทางโซ get นนี้ไม่ชินเลย over by T1 a little bit. You know, it was like ชินกับทำโซนนี้ไปแล้วดิ 7, ตึก but then, ตึกตึก Global ตึก Esports เนี่ย had a win against Bleed on this map as well, so picking it was a bit of a Oh. challenge. And the fact that they are picking it up this way, a 4-0 ไอ้ start 1 way ตรงนี้ says แม่งโคตร so ปัญหา much. เลยจริง Global Esports ใช่ actually have to hang back ก็ for คือ a เซ second. ต้าได้หน้า Might A ทุก even วิน see a อะ timeout if this round does not go to go. เอ็ม ทางนะ รูปปากเลย Yeah, 6 I'm เม็ด with you, เต็ม man. I really think a timeout would be needed if this one doesn't go their way. But Even they have a thrash right now, yeah. Yeah. So this might catch lads. Yeah. So he's gonna have to get out of dodge. But อุ้ fortunately, ย he is หวาดเสียว a good agent to have. เกือบ in this เกือบ situation with the rendezvous. Ooh, wow. เอ้า เอาเดินเพลิน Solo entry on the other side. I guess that works ๆ as นี่ well. ตัวลั่นเลยนะ Have a little bit รอ of บที่แล้ว attention โบ drawn วี่เนี่ย over. You've got lightning fast with from the shadows, teleport อันนี้แหละ over. ไม่มี We can get the spike ไม่ planted, มีพวก but we ไซ also เฟอร์ need ต้อง post plant ต้อง positions ระวัง come into play. ช็อตไหล Zeta definitely on the อุ้ยเห็น spot, เอฟเฟกต์ trying to come back for a เห็นเอฟเฟกต์ retake. วาร์ป They've already eliminated one player, so 4-on-4. I mean, Zeta reacting so well right ทำ now ไม to everything that's เห็น going on. ตีหน้า Yeah, บิว but again, นึ but ก getting ถึงไล players ฟ์ฟี out ด of อยู่ this เลย post plant position really tough. Okay. Bit of a mosh กูได้ pit. ครึ่งแล้วนะ Tapping it all the way half. That's Oh. enough. แย่ละ So they have a bit of an advantage right now, and everything's being smoked off. เราได้ครึ่งอย่างไว outside อะ of main too. So this is a really tough fight for Global Esports to be เฮ้ย in. มี It's a ภาพนะเนี่ย firing range. But as soon as they can kind of get โอเมน their แอบไปแตะ position อีกรอบ in, อะ stick it all แล้ว the ก็ way แทง through, it should be enough. But oh, the อุ้ย sprays are too good. อุ้ย Hirodon, โอ้โห despite getting the 4K, is it enough time for Laz? เฮดฮันเตอร์ Global Esports could not save the round. Zeta just going on a steamroll. Yeah, I mean, I think GE's doing a lot of pretty good things in that situation. เกิดขึ้นเร็วมาก Blaze King, with still a couple shock darts left there in the post plant on top of the Gecko. มันเหลือ Lighting trying Fast to do ใน their คน best เดิม to delay, but Zeta's so clean Don't right now. even. Their shots are so crisp. And then, of course, there's always Laz. as โอ้ย this ช็อต last line of defense, เอ็น or เตอร์ the ช็อต first นี้ line สำคัญ of จัด defense. อะ Either way, he's really good in that role, and Hirodon as well. That's So what we're crisp. talking about. Oh, so good. Rookies, right? But มัน then ปล่อย สูง มันปล่อยจังหวะแรก things เร็ว like เกินไป that, and now this is just such a big ดูกล้ามัน advantage มาเอา for ครึ่ง Zeta เร็ว to เกินไป look at the number of ultimates that they've โอ้ got. โห Oh, อุ้ย Polly, though, เป็น opening ไร things เลย up ว่ะ with an operator of his own. อุ้ยโดนแก้ละ I was curious if Laz was going to pop the tour de force, but กูดู gonna วอล hold กัน on นะ to that since he still got his op from the previous round and trying to see if he แกม can อยู่ find นะเกม a เหลี่ยม pick of แรด his เหลี่ยมเลย own. Good work there by Polvi. Benkai, a double push coming at him. อุ้ยเกือบโดนไหล อุ้ย เชี่ย Mid and tile เสียว โอ้ too. But Hirodon is just doing such a good job แบบเมื่อกี้คือตรงกัน entry เป๊ะเลย around these spots. Global Esports wants to try to ดีแล้วเป็นใครบอกขอ extend their ยิงไหล wings พ a อ little bit, stretch themselves out, try to get an ยิงหัว opening ที่ here เป็น and เรื่อง there. Maybe a bit of attention drawn towards mid, but it's not quite enough for the solo player Benkai to kind of push into halls. So now, I mean elbow. So now Global Esports with that one player dropped, trying to go back in. Yeah, I mean, you can see though that Zeta's comfortable to play a little bit of post plan in this one. They're looking for a retake setup. They're going to let him use some of that utility, but good discipline here by GE, not committing a whole lot. Obviously, going to use คือ the แฟนทอมมัน wing ยิงทะลุสโมก plant มา the แล้วมัน spike, ไม่เห็น but เส้นใช่ไหม the Hunter's Fury is just going to maybe it did delay the plant, so we got that. Is enough. Oh, counter Hunter's I'll Fury do- back towards Hirodon. เออเอาดิ โอ้โห And that's him มาแล้วว่ะ eliminated. Did he even get a tag onto Sugar Zero? Not too sure. But now it's a 3-on-4 retake. A little bit tougher for Zeta Division. Might have been a little bit overconfident on มา this ว่ะ one จะ with เป็น the วินแรก retake. ของ GE ด้วย Nice fast makes Up quick work. Yeah. Really nice. That was a really good ping pong in there from GE. They're looking a little more confident here in this round. It seems like they're kind of getting it on, kind of figured out. Though Euron and Hirodon, man, are so crisp. เช็คไม่สุดด้วยลาสโดนละ Still able to get some picks. I don't know if there's enough time though. Wait, Recon trying to pull the attention away. Polvi with a showstopper, and that's going to be Oh. enough for Global Esports to pick up their first win. ได้อยู่เรียก Really กันตี good มา utilization there by Blaze King of his Hunter's Fury to counter the Hunter's Fury. Yeah, delayed, but I think they were expecting it because they were Ui, playing very far ห็น back. ดิ They เจ were playing pretty safe here, and he's able to ping him out and get the 2 hits to go. And again, this ping pong right here, very, very nice ลาสเวลคุม from ใช่ไหม the side of GE, and then the late backstab from เอา Blaze เอาเอา King, เอาเอา able to secure the round there. And now, indeed, the tour de force, I believe, going to be snatched up here by Laz very early. Still have to run it back for Depp, but he doesn't look to be maybe going through a mid push. Yeah, Polvi is there still with that op, but not
not going to be going all the way in just yet. I think it's a bit of mental conditioning as well from GE. You know, the past couple rounds, they've let Benkai kind of lurk around this A site. If Benkai gets dropped, Zeta tends to think that, you know, this site is kind of open now because Benkai's on the lurk. But that's not the case anymore because Global Esports is trying to send a bit more reinforcements รัดมัน into ใจ this ถึง A มาก site. นะ Maybe พี่ a bit of a เล่น แล้วมันแบบ they มัน managed to take top mid. Yeah, มันเอาชีวิต they're ไป doing a ไล่ good job recognizing where Laz is kind of ลองดู having tendencies to play on that chamber. So good job. ถ้าไม่พลาดนี่คือแม่งตายฟรี Able to แล้ว go for the wide swing. Ooh, Ops missing there as well. Yeah. Still a bit of space taken, but wow, look at how Zeta responds. Hiroron just kind of falling back bound by bound. Now Dep comes back โอ้โห in. A bit of a โอ้โห double เด็บ third. The flash. แปดลูกเดียว It's just so โจ๊กเดียวเสียว darn ทั้ง good. ซอย All that's left for this round. โจ๊กเดียวไปหมดเลยทั้งซอย It's just Blaze King. Can't really escape เอ้า either. Able to take down Yuron at the very least. 30 seconds left. He's got to save though. It just doesn't feel. พรุ่งนี้ like, จริง you know, กลับมาลงแล้วใช่ other ครับ than him, น้อง money is a little จริง weaker for players, so I don't think there's any way that he's going to get back to this. Maybe get a couple ล่า picks, but see if he can get it done. อุ้ย Okay. โหคมเลยเนี่ย Yeah, I don't know if Zeta wants to continue hunting this. No, they should just guard 10 the spike at this seconds point. There's no more reason to commit หรือ any ว่าจริงเด็บ any มัน more แค่ไป resources. ตายเอา Zeta's เอา also โจ๊ a ก little พี่ bit low on money. All right, we're good. เอาอัน to ตี go. อะ That's it. I mean, not too bad from Blaze King, I thought- but the adaptation, the I think he- adjustments from Zeta, and it all startsแบบ off with ตัด players ปืน like แหละ Hiroron เออ again. ตัดปืน You know, getting that information up ถ้า around เด็บเงินมันแบบว่ารวยกัน top ไม่ mid. แน่ Although we did have ส่ง Global ส่งคน Esports เดียว kind of being aware of how Laz might play. แต่เพื่อนรวยมาก To Hiroron's hands. Yeah, Timber they, นี่แม่ they ง just left him on site. They โคตรประหยัด haven't กัน been playing on the A site directly when they've been going for these setups. So that Funny was kind of premium. a little bit of trickery there. And Depp on his own มันมาดูยิง doesn't ง่ายเหร matter อ what agent he's playing. Well, He's crazy, dude. that's that child of God, you know. He is. อ่ะวัดใจเลยเพลง I เนี้ย mean, the ว่ามึง best FPS ติดลิข player สิทธิ์ come ป่ะ out of Japan, in my วัดไป opinion, เลย of all time. จะได้รู้ It's ว่า not even ตอน close. He's just ไทม์เอา he's นี่ on คือ another ควรจะ level. I mean, ปิด not เสียง only ป่ะ is he the best to come out of his region, but he's arguably the best duelist we have in Pacific. On top of it, I mean, he is. Arguably, yes. แต่เราก็ I แค่ think- กดปิด I เสียง think ป่ะวะ he probably is in terms of like raw skill. ใช่ไหม Like his mechanics are just through the roof, and you saw it there on that triple kill. We've seen it so much last year on Jet as well, but now on different agents, it really shows that everyoneผมกลัว is คนที่ไหน trying new things. I mean, global esports as well. I thought it was a little bit smart that they tried to adjust towards this A site. But, you know, that's the thing, because Zeta has already built up such a strong lead. And of course, เมื่อกี้ใส่เสื้อเป็นเล็กไม่ใช่นะครับผม Hiroran's just doing such a good job. Deb comes สี in น้ำเงิน to เนี่ย execute and secure the deal. How can global esports come ถ้า back มีแบบว่า from ชมพู this ชมพู at มา this ก็ juncture? สีตรงนี้ Got ใช่ the เลย time up for Coach Spin. It's round number 8. Let's see what they've got. Yeah, it's เส้น gonna ห be นึ่งข้าว tough. เส้นเนี่ยครับผม I wouldn't be surprised if maybe they consider mid a little bit more, try to put some pressure. It's really difficult though with Laz there, with that op or with that tour de force or the headhunter, whatever it may be. He is such a challenge to get through when he's on chamber. He is so talented. I mean, we saw him whiff Oh, a little yeah. bit in the previous round, right? But Yeah, a little but overall, he's been really solid. ดีคือเสื้อไทย 7-1. ที่ใหม่ Yeah, แดงขาวน้ำ 7-1. เงิน He's playing it safe, you know, defense. That's what this composition does. Meanwhile, global esports composition is Oh. really sound one เอ้า too. ใคร We haven't really quite seen the executes. Benkai again trying to take. เป็น a ใคร peek โดน by เฟิร์ส himself. บัตรไป It's ส not องรอบ quite working out เสียหาย the box. เฮ้ย A little bit too เอ้ย pressure. โอ้ Off shot โห whiffed, but it's still information Whoa, up. And I whoa. think global esports does not really want to challenge this, at least not solo. Yeah, it คือ pulled หน้า him เละ into ไอ้หน้าของ reinforcements. ลัส That- เวล that มัน stutter มอง step there มินิแมปอยู่ from เมื่อกี้ Zeta แล้วก็แบบ saved his life. If he goes a few inches จังหวะ further, พอดี he's dead. โลก But again, Hirodon winning these big trades by himself with that too. Sova. Yeah. Like Dizzy and like Satchel in, or I mean, I think again, when you're going B, especially with the Gecko in there, you're trying to set up for the B main post plants, but with that paranoia, I think they bought enough space to potentially get the link in, but they're pulling up. They don't like the เบ contact ต้า they're มัน getting. เข้มจริงว่ะ They พี่ don't like that ด่านนี้ paranoia. You know, likely Hey, you're gonna have a maybe couple it- players we over got- there. So okay, maybe trying to sell a bit of a fake too. But if they don't do enough, I don't think this fake. I don't think this fake is gonna be bought. I mean, look at that Oh, simple good shot bit. from Laz, and Hiroran still Hey, hovering yeah, around the A site. ว่าอยู่ครบ The awareness is just so sharp. 5 from ต่อ Zeta. 3 นี่ They ทิ้ง know ส they บาย have the numbers for this game. โอ้โหมีสแกนด้วย yeah, they're so good. And look at they're coming from every angle. I mean, you've got two ผม wrapping ว่ามันต้อง through มี A main, มี you've แบบ got ส a แกน couple รี coming เทค from อยู่แล้ว top. พวกนี้ This is going to be a really เก็บรอไว้แล้วเนี่ย difficult post plant for GE. เฮ้ย Not much utility ตายก่อนหรือเปล่า for นี้ GE. Perhaps if you can Good hold boy. off Ui. the defender spawn spot.
คนน้อยกว่า Might just ต้อง be หา อ้าว enough to โอ้ prevent แต่ them หลัง from มาดิ breaking through, but look at how Yuran is coming up from หมด behind. Something that Global อุ้ย Esports ทำ did ไม not ฟอร์สเคน quite มันดูยิงแบบ expect. นิ่ม And ๆเนี่ย now that's going to be Zeta with the เพิ่ง 7 to ขุดกลับ 1. มาใช้เนี่ย ไอ้สกิ เป็น น ข่าวทอง Again, comms and awareness are really what is impressing me. แต่น้องจริงใช้มานานแล้วนะ ใช่ไหม There for Zeta. เห็น ต้อ ใช้ ง อก ลับ ยู่ส มาใช้ กิน อีกรอบ Some of the problems came with like depth of strategies and things like that, especially on maps like Icebox, which is our next map. So certainly จริง something เหร to อ keep your น้ eye อง on พิม as we go along on the day. But you can see they've got a lot of great ideas. There's a lot of pushing and pulling. They're doing a really good job of reacting to different stuff. Like they're not kind of just holding plant, pat and waiting for the plant to come down. They're being proactive. They get the kill on the Blaze King. There's no follow up behind it if it's a solo Sova kind of ใช้ตลอดเวลาแดงกับ just ปิด blind pushing แด towards งนี่ site. ถึง That kind of raises แดงนี่ some หมายถึงไอ้นี่ใช่ raises some alarms in แพ้ your ล head. ง Like, well, I kinda แพ้ know that ลง this แรง is ไง the real hit. It wouldn't be usually the Sova doing that. So I know you're a wingman. Yeah, exactly. เสียงยิงเหมือน default So exactly. it's a little bit tough now. And if anything, maybe this owl drone was a bit of a tell this time. Okay, that's definitely ที่หลุดออฟเดอะเกออส Thrash coming Chaos. through. They don't see anything though, so this could be a good ถ้า site default capture พี่ชอบ by ฟิลแบบ Global เป็นรอบ Esports. ขามมากกว่า Zeta has to go in with their full investment to แต่ retake. เสียงมันก็ไม่ดีฟอลต์เสียงมัน Viper's ปิ้ว pit ๆ up เลย as well. Do have to รอบ build นี้ as รอบนี้ well ต้อง to ได้ try to แล้วนะ clear that pit. So some tools จ่ายขนาด for Zeta นี้ to work with a counter pit of their own potentially. So far, so good though. Global Esports staying hidden. Pull Hey. sneaking out the front on towards Boba. โอ้โหเฮดฮันเตอร์อีกแล้ว Answers back. แล้วแรดเดินมาแบบ Connect, Oh but my God. Hirodon. เดิน He ถือ actually ฮัน wrapped เตอร์ back อย่าบอกนะ again. So that's the initial ซิลิคอน ดีคอน line เปลี่ยน of เกมไหม defense getting อ้าวชิปหายแล้วอย่างงี้ cleared เฮ้ย inside. Oh Oh my! my. Pushing along with Oh. Hirodon's utility. โดนรีคอน Sugar Zero with the double at the end. Zeta are ใคร looking จะไปคิดว่าจะรีคอน unstoppable อัด right ตี now. นเนี่ย Yeah, the protocol's just a bit off there for GE and that post plant. ลุง Nobody เบน able to clear. ชิบหายละ Recon dart really ป่าเบน hurts นี่ไม่เอา because it ทรงแล้ววันนี้ immediately reveals Oh. Benkai's presence, and that's a huge advantage that Zeta has going into this post เป็น plant. ใครจะให้ถึง Hirodon สาม is ราว not only popping off ล with ง his mechanics, ลุง but เบ he's น saving that utility for when he needs it เชี่ย and able to อะไร put it วะ to น่า great use. It's just insane. I mean, it's so tough because Russ isn't in a position to clear it either. It goes deep enough. Yeah. A really nice recon there. And that's the thing. I mean, you've Got got you. these players from Zeta Division. Of course, we know Depp is just that good. 12-6 right now, but Hirodon a close second. That's really ต้องยิง impressive เองครับผม for จังหวะนั้นต้อง this, ยิงเอง sort of new player. Back in again though. Polvi trying some. เรื่องโยโร่แล้ว Satchel หมด doesn't ละ quite land. Hirodon shuts him down, but the trades come through ไม่เอาอะไร right ละ away. เล่นงี้ You've got Depp with the run it back though. Lightning fast, able to sneak up behind. Shuts down Depp. วาร์ป but มาตรง last โจ๊ก answers ใจ back. ร้ายมาก All of a sudden, you've got คน Blaze ชั่ว King left alone once more. Really tough here for Blaze King. The Guardian, one tap potential, but Laz, you got to feel with that op in hand, he's going to be really แลส fearsome. กับไอ้ท่านนี่คือไว้ใจได้ To get the คือ spike, ถ้า I think there's ถ้า gonna เล่น have แช to be มเบอร์ a เรา reason เล่น to เล่นไม่ได้แบบ push แรด through. นี่คือแบบ No, Laz is probably ไม่ just คุ้ม hanging จัด out. จัดอะ The player you got to worry about potentially is Hirodon, but trying to ไม่ pump ใช้ แรด มันใช้แชมเบอร์คุ้มจัด just อะ going to plant their feet and wait this out again. Great game. เฮดฮันเตอร์คมที่ผาย เออ Okay, initial tap. Zeta starts to move. He's still kind of paranoid about his back though, but that recon will give him all the information he needs. โอ้ Oh, โห but just a bit of a shoulder. That's Dude. all Laz needs. Zeta ยักษ์จัด now ยักษ์จัด with บอก the เลย 9, very close to double digits, and we are nearing the end of the first half, Paperfin. Actually sinks at And I mean, again, it's Hirodon on point on this A site who gets หมด an สภาพ opening kill. It's in a หมด good สภาพ attempt สุดๆเนี่ย for อ่าน Polvi, อ่าน but Hirodon's able to take him out before คือ he ถ้าอ่าน even แบบว่า lands, really. ฟาเวทนะหมดสภาพ No สัส real hope for Polvi in that situation if the player is able to take you out of the air like that. ๆป่าเบนเอาไป3ราวอ่ะคือโดนเฟิร์สบัตปุ๊บแล้วตัวเองเป็นไวเปอร์แม่งแบบ ไม่มีวอลให้เพื่อนอะเพื่อนเล่นยากสัสเลย ป่าเบนไม่ตื่นเลย หรอกนะครับให้บีทกับ felt the need to invest yet. Hasn't really had the opportunity. He got taken out Could even early. save it for a retake. Yeah. Yeah, exactly. I think that's what it looks like he's thinking. โดนเนี่ยช็อตเนี้ย Quack and, we'll see how he wants to use it. I thought maybe he'd use it this round just to shut down one of the angles, but what does Sugar Zero do it? What? Oh my He's God. pushing along with Depp. ไม่สนครับ A จะ little ดัน bit of information for Depp on the other ยัง side ไง of the กลับ tiles. ไหมกลับไหม Because of this toxic screen. เอ้า เดินมา So much มา value. Player standing. Thisยิง setup ยังไง from เห็น Zeta is just Oh. too darn good. เป็นใครหัวโตจัด It's so similar. to น่า what ส we งสาร saw in the จัด missile round. A similar kind of push. This time though, just playing it even better is Zeta. I mean, they're just so
so dialed in. I mean, it's reads on top of that too. You know, previously we've seen that Boy, hand, toxic man. screen, for a bit more mid control. Okay, Sunny going whip. in for the HUD now. Sugar Zero cleans up. Classic standard stuff. But yeah, the toxic screen before we had it towards B. คือมันเป็นแฟนทอมอะแฟนทอมมันยิงแล้วมันไม่เห็นอะมันก็แบบวิ่งไปเถอะไม่เห็นจะโดนไง It's, you know, Yeah, G it's is all trying to the dig a Phantom little Ray. bit, but it's just getting so smothered. I mean, again, it's holding down the angle towards bottom mid for Sugar Zero. This time it's Sugar Zero. You don't even need Laz to be the one to do it. And great protocols, great ทำไมมัน awareness. ขาดอย่าง Everybody เป็น doing ด่านเซต้าเนี่ยครับ the เซต้า right น่าจะ thing at เข้ม the right จัดเลย time, แบบนี้ holding the correct angles for Zeta. The trades have been excellent. The individual play through the roof. อยากรู้ว่าถ้า Nothing เป็นเล็กกลับมาใช้จริงเหมือนเดิมจะเล่นคอมเลย Just wanting to stop them in น่าจะ their tracks. คอมซิ่งเหมือนก่อน To it. Oh my God, Hiroran! โอ้โห In ฮิโร the รอน one corner, ไม่น่าได้ able to สอง take down จัง two. Russ is the one who trades ถือ him ว่า out. คุ้มอยู่นะคนนี้ But ที่ at โรลอ this นผม point, it's ได้ a มา 3-on-4. ฮิโรรอนเล่นดี This could be an 11-1 first half. Is this Who did all you- that Global Esports has to offer? Surely it's going to be more. Lightning fast from the shadows right behind. Dep feels a bit of that heat. ว้าไปรวม Despite เพื่อน being Phoenix, the rest of them ชิบหายแล้ว tries Dep to provide that หวาน reinforcement. เลย Global บอมตก Esports has no idea that this is ระวัง where they are โอ้ย coming from. Yuda โอ้โห heads up duel onto Blaze King. No trades found. It's all down to lightning fast. 11-1 The hope of South Asia. A bit of a crouch, but last with the operatorแต่ punctures สไลด์ through his Operator. torso. 11-1. Zeta ends the first half. Switching sides. Well, you already feel like you're getting the answers to some questions about what was happening during the สเตจ offseason. 1นี่ครบยังไม่มาใช่ไหม Gotta like what อยู่ you're เล่น seeing แล้ว from Zeta. Not จ only with ริงๆ เดี๋ยวมัน agent จะได้มันแก้บั๊ก composition, อยู่ ตอนแรกเขาบอกว่า everybody วี wants สอง to จะ see ได้ Laz แต่ว่าเหมือนออกมาล่าสุดประกาศก็ยังไม่ได้วีสอง proponent of just stick Laz อันนี้ on ดู chamber ของอิน every นี้มานะ แต่มันน่าจะใช้กฎเดียวกันหมด อืมดีไม่ดีอาจจะให้เห็นไปเล่นครบ ถ้ามีนะ เหมือนเอาเอเจนต์ใหม่มา ให้ตอบโจทย์ไปเป็นเล็กมากขึ้นเนี่ยสโมกก็ต้องซิ่งได้ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ มันดีแค่อันตินะโคบอ่ะ ผมว่าไอ้สกิลเนี่ยก็ดีอะไอ้ดูดเลือดอ่ะ คือมันเป็นเล็กมันชอบเล่นเลน่าอยู่แล้ว แล้วแบบ ต้องมา เจนต์ ต้องมารอดูว่าแบบ มันได้ขนาดนั้นหรือเปล่า พอมาใช้จริงอ่ะ เพราะว่าถ้าเรานึกกลับกันอ่ะบายโอเมนมันก็ได้หลายมุมเนี่ย they were going to มัน be ดูน่า pushing กลัว like ก I ว่า saw นะ Ben บาย Kai โอเมน holding angles and just losing those Yeah. fights. That's hard to go against. When players are swinging you and you're holding that angle and they still outduel you, then it's just a ไม่ล่วงหรอก it's แต่ just ว่า a skill diff in that GE ต้อง situation. And that sometimes happens. It might just be an อาจจะต้องมีการ off เปลี่ยนแปลง you know, mechanically for you or whatever. And that's hard to overcome in this game. You know, เดี๋ยวนี้บายโอเมนมัน be ไม่ as มี good ทริก with ด้ the วยที่ util แบ and บ all เร็ว those ช้า other อะไร things, the protocols, all that เข้า can กัน be หม in ดเลย place, and it can still just be a bad day บาย for โอ you เมนยังไงอ่ะ with your individual คือ firepower. เมื่อก่อน And เห็น that เขาบอกว่า will เวลากดเดินแล้ว quickly บายจะ snowball, เร็วขึ้น especially at this level. Yeah, bad Doom first guy, day, bad first map. But regardless, we're going into this second half now. Global Esports definitely ผมว่าเป๊ก for that pistol win. ถ้าเป๊ปมาเล่นจังหวะ Such a เดียว tall น่าจะ mountain ครบ to อ่ะ climb. Polvi trying to get เพราะว่า enough space สมมติเอา to สกาย be มาตัวหนึงเงี้ย blocking สมมติ on นะ Zeta. บางด่าน โดนหน้า นะ บีโคตรดุ ส่งนกไปตัวเดียวแล้วก็โถมแล้วอะมันไม่ได้แบบต้องมารอ2 ใบ 3 ใบเพื่อจะเข้า เป็นไม่ได้ว่าจะได้เห็น Yeah, เลย I'm good. Yeah, Jordan was doing it during the break, so he's one step เฮ้ย ahead. เดดล็อก ปรับ ยัง แล้ว เห็น ปรับแล้ว จอกิโมไปเล่น He's อยู่ already นะด่าน vibing, ไอบ็อก but เอาไปเป็น yeah, ดู I เอล mean, ลิ you เติม can ไป see ข้างหน้า Zeta ไม่ช่วยเลยละ แล้วก็ sensing that there นั่น was แหละ gonna be some ตาม kind of ภาพครับ pressure, ไม่ได้ so ไม่ได้มามา they สเตอ took ร์ a pause, they held แต่ก็ไม่รู้ว่า Dep right around the door, ready for เจ a อทีม flash เข้ม in ด้วยเหรอ case แต่ there was a เจอทีม further เข้ม push นี่แหละ up อีจี their อ่ะ B main towards spawn, towards the lobby area, but Oi. wisely GE to go ไม่ for กลับ it. ครับ Just อุ้ย a little bit of damage done to Laz there before he's able to round ได้ it. ข่าวอย่างเยอะ But great information though, they sense that there's a bit of movement towards mid. Yuran slowly เก็บ inching โจ๊กกันเลย towards หนึ่ง A elbow, senses that บวก it's หนึ่ง kind of บว all กหนึ่งเลย clear, ครับ so อันเนี้ยบวกหนึ่ง everyone is corralling towards this A site. บวกหนึ่ง And โจ๊ pretty ก soon they will have it captured. How is Global Esports ยิง going อี to กสัก retake this 3 ตัว 5-on-5 ตาหน้า pistols? And plus เก็บ Zeta โจ๊ก still has a ton เก็บ of อีก close 2 range utility เก็บอีก 1 available. โอ้โหโจ๊กมา จะ อี อยู่ ก ในนี้ Everything 3-4 คนจริ shock งดิ darts, recon, snake bite. I The mean, wingman. yeah, dude, it's crazy. Look at that flash. เฮ้ย มาวะเฮ้ย โห Blaze King and-
โอ้ the โห freaks come out. Dep able to get a bit of a double, but Last streaks right back. It's still a 2-on-2. Zeta still has a chance, and Last has the เฮ้ยมี optimal เพื่อน angle คอร์ส for อยู่ this. The headhunter shots a bit of a อุ้ย waste. โอ้โห ถ่ายแล้ว พลาด Enough time for Euron to play around the โอ้โห corner. What is this โอ้ trap with the classic? Now coming back ถามจริง in. Holy tries to stay hidden, but he's running out. โอ้โห Reload shoots back out. ยูรันนี่ Euron มันยัง just ปั่น clips ป่วน it in the head. Just fantastic coordination Match here point. between Yuran and Laz. Hey, You know, Zeta Lazจับ able to ไป hold เลย that นะ angle พลาด with the ได้ headhunter. Yuran ใครทั้งห so ลายช็อต smart. Gets lit up early, takes a ton of damage, and just says, okay, now เฮ้ย I'm gonna wait. I'm อะไร gonna เมื่อกี้เห็นอะไร Laz's angles and then try to play off of that, and then he plays เห็น reround เท้า for เห็นเท้า Rosie on this generator on site so Nice. well. Yeah, no, I bet คลาส Laz สิกเซต้า is fired up and he darn well should be. Force เพิ่ง buy ซื้อ here has to be. ที่น้องขิมเพิ่งให้อันนี้มาดิ choice. The Paper tree leg. is alive. It มี could ต้อง be เก็ a บตังค์ก่อน 13-1 paper thin. ตอนนี้พี่ I don't know ไม่ how ได้เล่นใน Esports โคเป็นหลัก can อะ get their way out of this one. อาจจะ You've got ไอ้ a นี่ได้ chance in the fact อาจจะ that, มี you know, some มี of the ตังค์มา Zeta เติม players ได้ have light shields. If they can secure some weapons, this could be a different story. But look at how safe Zeta are playing. How safe เขา Euron บอก was เวนดอล playing ซา in that กุระ previous moment. Yeah, I think they're anticipating that there's going to be some kind of close range weaponry due to the economy that GE would be facing. So you have to be aware that อยากได้ there นะ could เกร be ง things ใจ like Buckies, like Stingers ไว้ก่อนก็ได้ in the mix. ทีเกิน You have to be really cautious to make sure that these tough angles are going to be easily cleared. But a great shot คม for us. อุ้ย Great รัดบอก opener. ไม่ Shuts พลาด down ช็อตนี้ any hope of an A entry now. But also a bit of information for Zeta. They know that there are more players towards A site. They might just be able to rush เฮ้ย down, เอิร์ธไม่ซื้อ only Paper Leg เหรอ take down B. เสียงไพเราะสนอหูมาก Force เลย him off with that paranoia. Dark เคย covers ฟังเสียง all เอทของ around. เปเปอร์เล็กยัง Spike gets planted. Ooh, almost. Okay. The paint, the Wow. paint shells got there just in time to prevent it, ผิด but แผน not the end of the world. Okay, It's, buy shot for Benkai behind too. yeah, planted for B main. Just got to deal with this, but you can't. That guy's good for it. Alright. Good chance for Global Esports แค to ปไว้ได้ปะ extend their เมื่อวานผมหาสตรีมย้อนหลังอันนั้นไม่เจอแล้ว this moment. เสียง But เอทของเปเปอร์ Zeta เล็กอะ Division actually holding themselves down too with the Bulldogs, with So- Sugar so Zero. All they need to do is to stay alive long enough, buy enough time. You've got a bit of a curveball being thrown. Dep, Oh. oh my god! With Oh. the spray down, he จบเลย gets the quad to end the map. Zeta เอาไปเถอะยิง Division นี้แมป won แรก in opening game. ยิงงี้เข้าไปเลย Absolutely bonkers stuff. ยิงงี้เข้าไปเลยแมปแรก จบเร็วมาก โอ้โห เฮียร์ซิต้าครับวันนี้ พีจี เฮ้ย หน้าม้าสไตล์ญี่ปุ่น 13-1 เอาเกินมาแบบนี้ ต้องมาดูไอบ็อกเลยด่านที่โดนซีเคทจัดไป 13-1 เฮ้ย แต่ว่าปล่อยให้เลือกไอบ็อกนี่น่าจะมีป่ะพี่เรือทรงละ นี่ เอ้ ต้องเตรีย ย มมาอยู่แล้ว น่าจะต้องเตรียมมาแหละ น่าจะแบบมาลองแก้มือดู วันนั้นมันฟิลเหมือนไอ้นี่แน่เลยว่ะพี่ เจนจีแมปสุดท้ายอะฟิลแบบกูไม่อยากเล่นแล้ว เซต้า มันมีฟิลอย่างนี้ เออ ไม่อยากเล่นละ ใช่เหรอเดี๋ยวไปมาร์กไว้ให้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขยัน ถ้าบางทีผมไม่ได้แคปอะผมไม่ได้แคปแบบว่าใส่ไว้ในดิสอะผมจะเอามาทำคลิปไงไม่ใช่หรอกที่แคปเก็บไว้ จีขับรถไม่ถึงบ้านจบไปแล้ว1 แมปจริงจบไวมากหัวปิดตัวอ้าวหลับลุกถ้ามันเล่นจนหลับปิดนะ ปิด iPad นะ ปิด iPad นะ ปิดนะ ปิดแล้วนะ ปิดไหมอ๋อ MVP นาวีเขาเอาทรงอยู่นี่พี่ รอบนี้
ก็ได้อยู่นะพี่ มีพุธพฤหัสศุกร์จีนศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช็อตนี้นี่แบบพรีเมียมจัด แปซิฟิก สเปรย์ยังไงให้ได้ขนาดนี้ แปซิฟิกเสาร์อาทิตย์จันทร์เหรอ ทำไมเวลาดูโปรเพลเยอร์สเปรย์เขาคลีนอย่างวะเขาจะไม่ค่อยแท็บกันนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแปซิฟิก เนี่ยถ้าแชมเบอร์ไม่ 4 วัน เนิร์ฟพี่เอฟได้ไปแข่งเลย เวอร์ต้องขิมเวอร์ พี่รู้สึกว่าแชมเบอร์ไม่ค่อยตอบโจทย์เลยช่วงนี้ จับทีไรยืนขาตายไม่ค่อยดีแบบว่า ไม่ค่อยทำประโยชน์ให้กับทีมอะเวลาเล่นกันเองอะไรเงี้ยต้องแบบต้องมีตัวเปิดให้อะไรเงี้ยเซต้าไอบ็อกมาว่ะ ใช่เหรอแบบ2จะเริ่มแล้วเหรอเร็วเกินหนุ่มมาจุ่มครับพี่ชีวิตมันแซดไปทำอะไรมาไวดีใช่ไหมพี่เอฟเชียร์ใครเซต้าครับคิวจอยฮาร์เบอร์เวลาผมเจอฮาร์เบอร์ฝั่งข้ามผมโคตรเกลียดเลย มันแบบเรียกว่าอะไรวอลมันเยอะอะมาหรือยังพี่เบสบอลปิดทุกคนลิควิดเพย์เคอร์ผมปวดหัวลิควิดมาไหมดูได้ดูป่ะพี่ไม่ยังไม่ได้ดู MEA เลยเฮ้ย ฮะ ยังอีกเหรอคนขวานี่ยังฝืนโชคชะตาเหรอ เขาเป็นแฟนบอยหรือเปล่า วิววินเดอร์เซนฮาปิตเตล อ๋อฮาร์พิซซอลลาวผ ฝื ม นอยู่ เศร้า ฝืนอยู่ อุตส่าห์ซื้อบันเดอร์ลิควิดเดี๋ยวเขามาลิควิดอะโดนยับอ๋อไม่ค่อยไหวใช่ไหมขอบคุณน้ำค้างอาร์มี่นะครับขอบคุณมากนะครับ น้ำค้างหรือน้ำแข็ง ขอบคุณนะครับ คุณสมาชิกด้วยนะครับ เจนจีแข่งวันไหนอะ
พรุ่งนี้มีบลีททารอนเจนจีอยู่อีกสายหนึ่งนี่หว่าทัวร์นี้ Destination Focus Me จะมาป่ะพี่ ไปนะ DFM มาไหมทัวร์นี้ โอ้โหอยากเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยอ่ะทำไมอ่ะวันนี้ไม่มีน้องแฟดอ่ะหรือว่าน้องคิมไม่อยู่ DFM มาแน่ เน้นเข้าร่วมไหมบีทเวียทารอนศึกคนไทยศึกเพื่อนรักว่าทำไมหายใจไม่ค่อยออกน้องแฟดดรอปเป็นสำรองแล้วเหรอ แล้วใครขึ้นมาแทนอ่ะโอ้แฟดแบ็กอย่างคมเลยนะทำจริง อ๋อจะลองของหรือเปล่าลองของ แบบว่ารอบที่แล้วแฟดแบ็กได้เล่น รอบนี้ขอเป็นอีกคนหนึ่งลองดู onto the site alongside the Dizzies. ไอบล็อกมันไม่ต้องใช้โซวาแล้วเหรอ นั่นดิ อาจจะเป็นแค่บางคอมหรือเปล่า ที่แบบว่าเอาโซวามา Obviously, เล่ we're น gonna go to your casters, quack and paper thin. อ๋อ mentality Well, is this going to be huge or is this going to be slightly different? I guess we'll just have to find out because it is kind of นึกว่าเปลี่ยน interesting. แผน You do have that Gecko being brought out from both sides, but also lightning fast on the Sage. Yeah, that's really interesting to me. You know, that's เรามาดูว่าสเตจหนึ่งเจนจียังเข้มเหมือนเดิมนะมันก็เข้มเหมือนเดิมแหละอาจจะแบบต้องมีทีมทำกันบ้านมาเจอเจนจี Sage on this map felt like it was basically a one trick. เนี่ยผมเรียกเฟซบุ๊กชินสรุปคือ X ช่อง Slicky พาเรียกกันคืออะไร แยกตีกับคุณ38เดือนนะขอบคุณครับ But they're going to try to feed the alt orbs early here. Two lightning fast on that Sage. Looking to try to buy a quick res if possible, and not much that Zeta can do about We that. ไม่โชว์เลย On Zeta's side of the coin, this is what a lot of teams are kind of running on this map now with these double initiators. The heavy flash comp where you're really able to control so much space. With the extra verticality that's available to you on a map like Icebox, because you have the room to throw the Dizzy up and do things like that. Some over flashes from your KO. It really gives you a lot of like space taking ability to really make it difficult for your opponents to play anti-flash or to you know, turn the flashes or things like that, because it feels like there's just this volley Multiple, coming. yes. Exactly. Very attack heavy. It's great for retakes. It's even better on the attacking side. So that could be why Global Esports is kind of hanging so far back, especially on the A side too. But เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนจุดแผ่นกันแล้วตีให้มันลึกๆหน่อย it's a bit of a full-on pistol มันอยู่ที่คอมด้วย battle, pistol firefight on อัน this นี้ first เกคโค round. ให้มันวางลึกได้ Global has made their way through. Euron gets all of that juicy information. Hey guys, we're hearing a lot of footsteps. Just watch out for this. Dizzy gets sent out. Depp tries to reposition, but three players dropping down on top of him. He's not quite able to land the shots. Euron crouches down, able to cut down Blaze King. Not quite enough to fend off the อุ้ย rest มันไม่โดนได้ไงวะ of Esports. Russ, Back shot to the head. Standing. Back Now that's that, gonna back be that. down to Laz. The wall comes up for the defuse. Polvy's just sticking all the way through. Lightning fast trying to jiggle back and forth. Hey! He gets the Oh! shot. He jumps up with the Premium zipจัด line and he saves the round, but not quite enough. ถ้า Global ทัน Esports นะ manages to stick the defuse at the end. โอ้โห Walker, ถ้าทัน this is นะ absolutely ถ้า insane. ทันนี่แบบคือสุด You genius. Yeah. I mean, ดู that wall จีเนียส also probably not exactly placed แต่ for แพ้นะ Probably ดู wanted ส to กอร์ก่อน completely cut off that angle. ไม่ทันอ่ะ But still, didn't matter. I mean, this is a really interesting setup here. Like, teams are really on this B site
especially with the Gecko able to give you these plants, where if you're kind of given the site for free, you want to push Snowman. Oh no. I mean, Laz still though, like absolutely just crazy stuff. But I mean, look, yeah, GE gets the round, but god dang, that's so smart from him. But you wanted to take that ซู deep ก้าซีโร่ Snowman plant, and ซื้อ GE เกาะใหญ่ really อะหรือ able อะไร to handle that part of it nicely. It's just a little bit of a fumble there on the Sage. Ovi doing stuff with the Outlaw. Well, that's just the outlaw stuff, you know. ตัวละนัด 2 shots completely shatters you if you don't have body armor. There's the third. Maybe we get a couple more. Oh, a bit of a whip. Swaps over to the classic. Russ coming in to bail him out. He jumps forward. He jumps forward and classic right clicks. That's going to be Global Esports securing the pistol and the subsequent round now. ก็จะมีมีดแล้วไง Very, very good stuff here with the Outlaw. I mean, why you really are going to see teams, especially in Pacific, dive into this weapon is because of how powerful it can be. On a map like Icebox, it's essentially an operator in this round, so you're able to really kind of do the same kind of plays, even better, because it is 2 shots instead of 1. Makes it so challenging on this attacker's team to try to buy any space, but now you got to dig in, and even because you have to go for the full armor here, just a Guardian, full Hudodon. อุ้ยเกือบ Trying to make sure that Zeta can come back into the game. ซิงจัดซิงจัด For now, it just has been Global Esports trying to play around things and trying to retain alt orb control. I mean, look at how Polvy's managed to sneak all the way up on top of Nest right now. Bit of a alert from Laz. เรียบร้อย Managed to catch him down. But the rest of Zeta have already made their way up to the B site, along with เฮ้ย Little Bro. He's โอ้โห gonna get the spike down. Lightning fast, a bit of a shot through. มันบอกมัน Not แสบ sure ตา how far they can get. Trying to go up the zip lines now. โดน Lightning นั่นน่ะ fast, but โอ้ nothing โด but น a sheriff. Unfortunately, gets burned by the mosh pit. Yeah, great anticipation there by Yuran to put that mosh pit ตัดไป2 in a spot where he kind of Also- recognized that likely Lightning Fast was going to get pushed เอา off มีด that มาแล้วไง from the top, and ไหนวะ yeah, really, really nice there. Laz doing a great job catching the attempted lurk from Polvy. You feel like he's always good on one side of the map. Yudodon with that Guardian. I mentioned it earlier that, just a little bit แต่ว่าเซต้าถือเป็นทีมที่แบบ เห็นผู้เล่นแล้วถือว่า the เป็น fact that you กู had to พิก use นะ full armors, right, because of that outlaw. ถือว่า caused that gun to come out. ฮีโร่ลอนกับยูราน Very, มัน very แบ good บ with it. Still crisp, picking up right พร้อม where you ใช้ left งาน off ไม่ on ต้องปรับ Zeta. ตัว Polvy with the operator this time around, though. มีคนหนึ่งคือคาร์ลอน Zeta โอ้ on โห the อันนั้น attack still ของดีเลยอ่ะ ของดีเจนจี trying to get a read of how they might approach things. For the past couple rounds now, they've gotten a little bit slow, but now that they've got the Thrash, ร้อง a ไห้ little bit more wiggle room to push forward. Global Esports, though, actually hanging back, making use of screens, making use of rafters, and that's just going to be a little bit tougher for Zeta to hold. You got Polvy with the blades now. Lightning fast, first shot down. Snaps to the top of pipes, and that's going to be Polvy up in the air. We've got Benkai coming in now. And that's going to be down to Sugars here, trying to stop this push, แม่ง but it's not quite going to happen. They knew ไม่ what ให้ it กู was. เนียนเลย And they find a really good timing. Right as, Zeta feels like maybe they've got some comfort to try to put the spike แม down. ปใครแมปมัน Is นี่หว่า when GE re-aggresses and strikes and just completely catches Zeta a bit off guard, where they're just not quite ready. Lightning Fast has been looking really crisp so far on this map. The Sheriffs previously just as good here with that Vandal down to 5 HP, no problem. Russ there holding the smoke angle, and there you go, some smiles now for GE. Now they're starting to feel it. Yeah, they're starting to look a lot crisper. You've got Zeta on the back foot economically once again, where they're into a few Sheriffs, a Bulldog, but the buy is very weak. It should be enough for Global Esports to take things home. And that's just kind of what we were talking about from the previous map too, right? Global Esports, it's not all doom and gloom. You come in with a clean slate, mental reset. They just might be able to push us into a third map. โอ้ไล่แบบไล่สุด เซตหลังซ้ายเซตหลังซ้ายโคตรดุอ่ะ From Zeta Division, they really want this site. And Yuran was so เห็น ready. มอสพิษตัวนี้นึกถึง CGIS เลยว่ะพี่ อ๋อสูตรหลังซ้ายอ่ะ Up on top of the wall now. remaining. But Global Esports, คม expects it, Hum. able to get those Huh? shots down, but Hiroran, okay. Still able to kind of stand his ของ ground. ดีจัดตัวนี้ของดีจัด Couple kills going his way, ตัว but he's ข้างบน got เหลี่ยมนี้โดน more ว่ะ targets to หมุน hit. เสย Not เรียบร้อย expecting Russ up on top, so that's going to be Global with another round.
Yeah, it's not a bad round here for Zeta on an eco, but at this point, you know, things are starting to slide in the wrong direction for them. Now you've got คือออฟอีกป่ะโอ้วิ่ง you have the null command for Me. Eurodon. This is nice positioning here, trying to cover as best as they can for Poldy, but using that wall against them again. That's, I'd say if there's anything to fault GE for, which there isn't much, they've been playing very, very good. Some of those walls have worked against them. You know, Zeta's able to kind of take advantage of it, but other than that, you know, lightning fast, his shooting's been crisp. Polvy's been a real nuisance on that A side at times, especially with those sniper rifles in hand. Now he's going to be taking a peek down mid. Laz, though, going to be going in towards A site, so nobody available. Lightning fast going to have to get out of dodge. Blaze, nice cover fire. Down B. Just keeping Zeta Division on their toes. You still got Laz on this bit of a lurk towards A though, and that's what I'm keeping my eye on. The rest of them potentially เฮ้ย trying จับจอ to คนเล่นคน push ละคน into กัน B and then maybe Laz to swing up from behind, but with everyone pushed up this far up front, they have no idea that Polvy's down mid. It's a bit of a hairy มัน situation กล้อง for จะบัก Zeta ไป Division to be in. No doubt. And Blaze King knew that KJ utility was going to be right there. Oh, Benkai. Try. Oh, Deb. Jeez, man. Still the Spike shots. I mean, down, Deb, B. despite being able to get a double, I don't know if it's going to be enough. I mean, it just came down to dry duels, peeking in and out of yellow or orange. But coming back into it now, the Thrash Oh,ยังเนียน gets all of the information. They know it's no longer going to be a B hit. What they might not know is how deep Laz is in. 30 seconds Jab left. that res. There's the res. Yep, and that gets the ult back as well there for Benkai. So lockdown in play. He's going to have to get this plant down, find some safety, have a couple vandals. You're going to have to go deep back towards your spawn for Zeta. Try to make this work. Laz going to maybe try to go for an early pick, but ปล่อย that ลาสอยู่คนเดียวใน lockdown's ไซ gonna ต์ be coming right outside of the site here. And would definitely force Laz back away. Oh, in fact, this is going to be the Dizzy. They're actually running forward with โห the ยากจัดใช้ชีวิต lockdown. ยากจัดแรด There goes the first half. Last player Baits out Ow. the peek from Deb. Well played, well shot by Benkai. Ooh, And don't then check it lightning fast off of the wall finds Laz trying to stay crouched in the corner. Global Esports now with the streak. จริงๆ เมื่อกี้มันเล่นข้างนอก They don't ส even อง need ค the นได้ lockdown. นะ They're just that confident in their numbers advantage and their Our ability to team take that died well. space. Depp losing his trade early made it basically impossible there. GE great patience to make sure they don't give Laz anything to work with. You know, Depp gets two, One enemy able to find remaining. some space on the other side of the map, but again, the coordination here for GE starting to look so good. Certainly the fans in India have to be liking the bounce back that we've seen. แล้วให้ผมอยู่ยังไงอะครับ 5-1 ไม่วัดดิไม่วัด แล้วถ้าจีโดน2 แมปนี้แบบ เย็นดีจังเลย เจ้าของเครียดเสริมตัวขนาดนี้ แมว ตายนี่เข้ามานอนร้อนเย็นอยู่เรื่อยเลยว่ะ Reset that we were หนี talking ความ about ร้อนเข้ามา at น the อน end of ความ map เย็น 1, and that's phenomenal. That's exactly what you want to see out of this team. Couple big ults again for Zeta Division. Still that null command, lockdown for Laz, blades for Depp, but it is an eco. So let's see how much they're going to be รอบ willing to นี้ invest เบส on ออฟ this. พีครับ There is always that lockdown as a bailout if things start to go sideways for GE. It's like maybe a mid push for Zeta. They want to try to see if they can get underneath, maybe go to the B site. Early alarm bot though, Depp's going to dodge. Any vision just yet, using that smoke to kind of push back Benkai. อุ้ยเนียนไหมเนี่ย Sneak through. Ah. Benkai does have the They're going angle. Alarm bot available. as Oh. well. Okay, there's that Dizzy, but no! Ui. Deb โอ้ย shooting at the after image of this. It's gonna be Russ and Benkai to shut them down. Zeta Division completely lost the plot. Sugar Zero trying to make use of a little window, but Benkai just says, ไอเดีย "Hello." ดีอยู่นะ Still gotta watch your ไอเดีย sides. ดีอยู่ All that's left แต่ is มัน none สาม other than ก Laz ระบอก from the Sheriff. Oh, good เชื่อ dig ลิฟ from ของ the ร้าน Blaze ที่แม่ง King, น่ากลัวจัด but it's definitely not quite gonna be enough. All the heal from Lightning Fast as well.
And we're just counting down the seconds to that final shot through Laz's skull. It's 6-1. Not much ขอบคุณ was going to happen. คุณเจอริซี่ครับสำหรับ3 That ขอบ was คุณค not รับ what I was expecting, even with that blade storm. Yeah, exactly. I didn't think he was going to go that deep. I mean, I thought he was going to sneak under tube and try to go for B. You don't see depth whip like that on the blade storm very often. Generally, he's pretty clean with it, but that time around, like you said, I like the way you said it, the after image, going for the the place where they were, not where they are. But yeah, on ยิ้มออกอะ Boiler, ยิ้มออก just อะ so โคตร hard จี้ to แบบ get any other เริ่มมี support. เสียง I mean, หัว he gets เราะ the flashes this time at least, but he's not able to convert on the follow-up. That's what you call the art of whiffing. It's not something that everyone can do. It's really difficult to pull off. But I don't know about that. back into it, I think one of the things that Zeta has yet to solve is really, of course, aside from the setups, มองดวงดูดังดาวดวงดัง anti-flash positions that Russ พูดอะไรวะ sometimes plays, and also Polvy's operator. Now trying to just full send it into the B site, อุ้ย along with Dap, Tailwind, เวลา they ได้ managed ตัว to นี่ get ไป a ด้ว little ย bit more สโมก space. Little homie actually able to get the spike plant down this time. Spike planted. It's going to dodge all that utility too, so they're able to get it down and then get the Viper's Pit as well to go. But บอลแนว finding ตั้งไป still the lockdown if things get really dire. บอลตั้งแล้วจุ่มไป Still the thrash, and there goes for Euron to really clear this out, to really make sure. แต่วอลแนวตั้งนี่คืออย่างสร้างสรรค์เลย อร่อยเลยเนี่ยวอลแนวตั้งอ่ะ Actually, a ตอน little เนี้ย bit tricky. โอ้ as ใส่ more ทุกอย่าง lockdowns come through. Depth, though, เอา good แล้ for ว one. เฮ้ย There's the 2 lockdowns now. Sugar Zero having to push forward. He actually able to take Yeah. down the initial lockdown from Benkai, but then you've got Russ. They've managed to kill the diffuser, and that's going to be enough for Zeta to eventually นี่วอลแนว throw ตั้ง them มัน out. ชนะ That's ไปแล้ว what เนี่ย the timeout was for. You know, although we saw, a bit of a fumbled eco, a bit of a fumbled blade storm, they managed to come in with this setup, นี่ this วอลแนวตั้งมัน execute onto the มัน B ได้ side. นะ But it's a Hey. must-win round for Zeta if they're going to come วอล back ตั้ง to แล้ว this หา map คนล็อก because เหลือง of เนี่ย because of the ults they had to invest. ตัวมันหลบได้อยู่ Into แล้ว this, อะ right? Thrash, Viper's Pit, lockdown. 3 huge ultimates that have to come through for them to get this on. Now, they play it great. The spike is a bit outside of the Viper's Pit. Not sure ลำบาก if ไอ้ it's คนที่ไปยิง intentional ไอ้ or นั่ not. นด้วย Intentional. You think it's intentional? That's kind of what I've been seeing it a few times across the various regions that teams will start doing that now. And I agree. I think you can hold those angles well enough that you don't need to necessarily go that deep. You And know, it's just spray at that's the not fun. generic angle, you know. ดื้อจัดดื้อ We จัด saw like the toxic. ดื้อจัด And rely on your mollies and things like that. Exactly. Where's that? Shot onto it. But now back in the next round, Zeta tries to randomize and swap back over onto the A side depth with the tailwind. But again, look at these anti-flash positions. Dizzy takes a second before the blind, the goo hits. Ui, nó So đu Russ last. is still able to Ui, shoot nó đu them last. down and snaps back onto depth. Great response from Global Esports. Exactly. The protocol is so good. I mean, Laz has gotten into the kitchen, but Blaze at least kind of sniffing it out. Still, Oh. Laz able to outduel him, not before taking a fair amount of damage. Oh. ยังได้แผ่นอยู่ Yeah, it's a bit of damage, but still alive enough. That's it. Him up against Polvy. When Polvy has the operator, Polvy has a better chance. On a retake, though, โค it's ตรหล going อน to be อะ a little พ bit อครัว difficult. มี So คนตายแล้วแบบไม่มีของ He's จริง playing, Laz is sort of playing an anti-op spot, ด่าน expecting Icebox this push. ตอนจะ He's รีเทค tucked himself in wow, you're right. behind the hut. I mean, this is... It's a bit of a crossfire, too, if Sugar Zero turns around. Oh, he read it. Oh. You don't opt Got the three. original operator. You know what I'm saying? Yeah. We've got the wall now, but Russ just sticks. Wait, the wall is enough? No, you've got the mosh pit, and that takes him off of it. Sugar Zero going in for a couple more shots now. Last withตัว the เลิศ quad kill, เอา and ไป Zeta สี่ has managed to recover. I mean, this is Laz taking this round over for Zeta, getting so deep into kitchen, able to get so much space and winning that really crucial battle there. The utility threw off Blaze King just enough โอ้ผม at the exit towards the defender side of kitchen that Laz is able to win that battle, and this is really smart positioning. That's Laz, just like you said, kind of he knows how operators like to play, and he's able to read that. And Carlos, like, he's I like, approve They this. lost yeah, it. okay, there we go. He knows they're starting to figure it out now, but again, early in that round, GE, like you said, doing so good with their anti-flash positioning, making sure that Zeta can't really profit from this. Try to go for the orb, but not able to fully snatch it. And that's a great opposition and a shot for Polvy. There we go. That's what Global Esports needs now to shut down Zeta's Hey. momentum. Lasso What? up the zipline actually gets the shot onto Russ. No more anti-flash for you. พี่ว่าช็อตเมื่อกี้รัดงง Got ปะ the barrier off the block off. มึงเห็นอะไร ดูไม่ทันเมื่อกี้ potential ไปเปิดการ์ตูนให้ลูกมา paths into the site. But you still have your
rest of them managing to push through. Dep, use of the updraft. He goes on top of the barrier. จะดูช็อตเดฟไอ้ช็อตลัด work on the other side. Dep Last just clears will. things off. ช็อตของแลส Zeta ตอน are ขึ้ very นมา much back in the game. It's 4-6. ที่มันยืนงงๆอยู่ข้างบนปะ Scary for GE. มันยืนแล้วมันแบบว่า So เหมือนแลสมันขึ้น now เชือกไป 3-0 แล้วมันเห็น for แว Zeta บๆ has มันก็ them ยิงทะลุ right เลย back in this thing. Maybe this would be an okay time for a รีเพย์ timeout นุ่ม from GE. ไหนรีเพย์ Try to figure out how you can adapt to what's going on. That's just unfair. Well, that was how he got อะไรวะ ช็อต นะ ได้อย่าง unfair. That's just แล้วมันวิ่งยิงหัว unfair. No other way to put it. I mean, Laz just going for the spray and แล้ว pray. วิ่งยิงนะวิ่งยิงเหลือจะเชื่อ So yeah, I think this is a great time here. I think GE แล้ว had ประเด็น so มัน many คือ good มันวิ่ง reads, ยิง had ที so ละ many ที good เมื่อกี้ setups, so much anticipation of what Zeta was trying to accomplish. We're able to shut it down nicely. But this time around, I mean, Zeta denies the orb early. Yeah, they lose a player, but I mean, Laz is Laz. งง What ดิ are you gonna do against that? งงจัดเลย What do you do? And then they're able to get deep enough that players like คนมันจะแบบว่า Depp and มีความ Jonas ซวย really get in there and do some damage. What are you gonna do? That's the answer that Coach Spin needs to answer because past couple rounds now, what we've seen is that we have those Why? high flash Okay. positions. คนโดน อะไร หลายทีมใช้คอมโบ You've นี้อยู่ got Laz, coming in Why with such wingman? antics. You've got Dep Ah, trying to why throw them wingman? off, Big PC. going up on top of barrier orbs or walls like that. And it just gives Zeta that much more space to work with. It's a little bit tougher for Global Esports to make use of that. So now they've got to come back into control. แก้ You've ยากครับ got ถ้าไม่ได้โดนนาโน to dominate the game. ผมจะมาแก้ Throw มันโดนเท something, a bit of a curveball at Zeta that they have to adjust back to you. Fully agree. And another part of that timeout, I think, is to slow the momentum down. To อ๋อโคบแก้บั๊กอยู่ยังไม่อนุญาตให้ใช้ heated up because we saw it happen on Sunset once they did. Ruz gonna get spotted out. Polvi gets hit by the dizzy, but Zeta really not able to do much other than get just a little bit further towards the pipes. Polvi's gonna try to push up. He might catch him off guard. Oh, almost, but not quite gonna make it happen yet. Zeta, maybe there was a bit of movement and accuracy, but เฮ้ย But I love this. It just gives them so much information about what's going on. ได้ยินปะน่ะ They know that ได้ยิน Zeta can't push A. เด็กหรือเปล่า All shifting ฟัง over ไม่ to ดีกว่า the situation is incredibly อ้าว เรีย ชิ บบ ร้อย หายเลยอย่างงี้ My. not quite able to secure ลู the ก้าชิ kill โร่มัน servers อยู่ here, ดีก็ just ออกไม่สุด kind of doubles and แท้จริงอยากจะถามบอก ชูก้ามึงเดินอะไรของมึง kill, but now it's up to Ui, Lightning ơi. Fast. What a tap! Enemy remaining. A bit of a double kill. Russ up from Snowpile 2. And that's enough โอ้โห for ถ้า Global เป้ามา Esports to วีสำ นี่ คัญ ถ้ามีคน ของทีวีเนี่ย themselves ถ้ามี in คน the เดียวนี่ round. มีหวาน But เสียว it's อะ just kind of one missed thing there for ด่าน Zeta ค่อนข้างที่ on จะ to execute, and that's the กัน angle หน่อย that ๆ Lightning Fast is holding behind Yellow. I mean, that's all it took, and that shut the round down. Russ, the great follow-up on the back of an excellent play, as he knows that Zeta's going to have to Last try to push round Yellow before the to switch. take care of Lightning Fast, and he's right there, sort of finish the job. So again, you can see that there's no awareness of it until the player dies, and then Sugar Zero is like, uh-oh, and then Benkai able to hold off the flanker. So very nicely handled here by GE. That was a really good bounce back after some rough rounds. Especially on this B side too. Zeta hasn't really had successes at pushing past some of these choke points, especially up around green, around yellow. It's all thanks to Global Esports' setups. Now we're seeing an adjustments in the setups, and it works out better for Global Esports. If they can take this one 8-4 as we go into the second half, might be even better for Global Esports. Oh yeah! You gotta try to find a way to deal with this op. Not gonna happen. อุ้ย Wow, walked right into it. Hiroran not having a better time on this second map. Hiroran maybe a little bit better, but that's the thing. Initiator's gone. ไม่ได้สูตรเลยละกัน Tougher for Dep to work his magic. Maybe it's just ขวาบิน Laz who walks up by himself, and that's all it takes. I think GE just had to destroy their own wall so they can get over to B where Laz is causing problems. Oh! He's unreal. Okay. What? Lockdown being pulled in. ที่มันเทพเจ้าห้องครัว Was the last round. I guess trying to get a bit of space towards B-Star. Or maybe sell a bit of a fake, but not quite enough as his teammate falls as well. So, Wind, show me where to second go. half, 8-4. Global Esports takes the lead. Yep. This is exactly what they needed. A great bounce back, a great read on this comp. They really understand kind of the machinations of what you're trying to do with this KO Gecko. And it doesn't quite seem like Zeta's quite there yet with this comp. They actually beat GE on Icebox previously. Yeah. But this time around, it looks like GE has really done their homework. The Sage, I don't know how I feel about it yet.
I mean, I haven't seen that wall be super effective, to be honest. But Lightning Fast has just been so good. Like, his positioning's been great, his shots have been great, so who gives a crap what he's playing? Like, he's doing really nice, and that's what matters. So, I mean, I think it looks a little bit, that part of the puzzle for GE looks a little bit rough to me, but I don't think that it's a bad idea at all. I mean, I think Sage is still perfectly viable on this map. Really. But that part of it, whatever, doesn't matter, because the rest of GE is playing great. หรือเขาอยากให้ดูหน้าโพวี่ตรงนั้น Don't really see any like ก็จริง exceptional grim walls or any crazy spots or whatever. It's just that setup, the defensive setup from Global Esports on their defensive half worked out well against this double initiated composition from Zeta Division. Previously, we actually saw Zeta Division playing like something interesting like a Harbor. Yep. They didn't bring Harbor it out Viper, this time. So, I don't know, maybe that's one of the things that kind of throws them off a little bit. The double initiated isn't quite working out for them. Like you mentioned before, we don't see that combo utility. Yeah, I think the Harbor Viper started to get read by the other teams as kickoff went on. So I think absolutely you need to make a change. This is absolutely not a bad comp at all. A lot of teams in the world are running this exact same comp on this map, but it just doesn't quite feel like they've got a real good feel. Like you said earlier, sometimes not able to support depth, sometimes getting caught in positions where they think they've got the flash and they can push forward, but Polvy's still able to hold the angle with the op, things like that. But depth. จะตายเอา There was that dizzy, ตื่น but แล้ววะ the blind. Shut down, yeah. Yeah. Very easily dealt with. Yep, it's great cover, and I mean Polvy's just expecting it. You know, the depth trying to make some hero plays, trying to get Zeta back into things. สงสัยเซต้าต้องไปทำคอมมาใหม่ให้แลกจับแชมเบอร์แบบนี้ แชมเบอ Both ร์ sides trying to throw jabs at each other. But ผมว่าแชมเบอร์เล่นได้นะไอ้บอกอะ แบบนี้เล่นได้ไอ้บอกอะ ผมเล่นบ่อยเลย Kind of slipping and แค่ getting a แท็บ read ครัว for ไม่ these อยู่บีก็ได้ punches being thrown at them. Now hanging อยู่ได้หมด back, เลยผมว่ามันอยู่ได้หมดเลย waiting for movement from Zeta to counter. But it's not really needed. They're just trying to play it safe. Yeah, they're expecting a lurk from someone, whether it be Laz or Sugar Zero. Right there. But that information right there, really huge for Zeta to get. So Hirodon with a nicely timed knife. You can kind of really start anticipating 30 seconds that left. this is going to be a... But still, nobody comfortable to fully shift over. Oh. It's Lightning Fast again. He's been so good. I mean, look at how they approach the site from both The one left. sides. Some on top of pipes, some coming out from the other end of 410. Last player Laz now Mm-hmm. trying to Right. hold up under 10 seconds Good. Heaven, left. and it's just not quite enough. Right. Sugar Zero Spike planted. trying to sneak in. He's got a classic. He's got 3 targets to hit, though. He is There's the Sugar Hero. first. ซึ่ง Is it time? แต่ลองหนึ่งที You gotta put on your cape. เฮ้ย Gotta change your costume. You managed to stick it Oh, half. oh my god! ต่างคนต่างใจเย็นต้อง Lightning fast, but Russ able to extend just by a bit. It's Gets almost, his head offline. it's almost the same thing that happened in the last pistol, basically. Jeez Louise. Still, GE gets it. That's... I mean, again, they're showing great patience here. That they're really being diligent about catching Zeta off guard in the beginning of the round and making sure that Zeta doesn't get any of these flanks for free. Things like that. And that was really, really darn close. 22 HP was all he had left. One more bullet from that classic and it might have been over. But Sugar Zero trying to do what he can. It's going to be a Ghost and a Marshall. Polvy, once again, with that outlaw, a couple Bulldogs to back him up. So Zeta just gambling on the B side. A has been left wide open here for the side of GE and should be probably figuring that out pretty quick. Yeah, if utility's thrown towards green or anything, Blaze King's gonna hear it. What is this? มันเลยหาข่าวคนเดียวค They're รับ slowly clearing out. They're ก่อน slowly จะโดนกระทืบ doubling back น่าจะสวยจริงละ towards the B site. ถ้าวินนี้มันโดน I'm sure this is a good idea. เอาแล้วไปคอเพื่อนกลับมาโอ้โห Zeta's still staying tucked away. They never พูดได้คำเดียวว่าเข้าแก๊ป I mean, they felt like it was a trap on A, I think. Oh, all the flashes being thrown. อู้ We're อุ้ย getting นั่นไงเข้าแก๊ป เข้าแก๊ป เข้าแก๊ป their อุ้ย shots. Yudon and Hirodon with the classics actually able to land things down and เข้า with แก๊ป the pistol. I thought it was พอเพื่อนกลับมา gonna เอ๊ะ be แปลก outlaw ๆทำไมมันอยู่เยอะจังวะ บีเงียบเพื่อนบีเงียบมาเลยมาเลยกูเคลียร์อยู่ Zeta เข้า has เพื่อน worked หมด around. เงียบสนิท I mean, เพื่อนจริงๆเขาบอกได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเรารีบตามไปนะ I feel so bad for GE right now because they've been reading this Good map boy. so well, and this is the one time they don't. This is the one time where they overthink it,
and it cost them because you have to. แล้วเงียบกริบคือแบบว่าเข้าไปจ่อแค่หน้ามาฟังเสียง It's crap. Like they're hiding. They're playing a bunch of like anti. เซต้าไปยืนอย่างเงียบเลยยืนนิ่ง whispering in your ear. Like what? So, kind of an odd decision from Global โห Esports. มาแล้วว่ะแก้ตัวว่ะ But they are still sharp with their ที่ shots, ทำเพื่อน especially on this map. So ทำเพื่อน feeling ซวยไป some of those hot hands. There's no Phoenix though this time. No, I mean that was. I feel for GE. I think they didn't make a bad call. It would just แต่ก็ happen. ยากอยู่อ่ะ Again, there's like ทำ gambling ยากอ่ะ going on both sides, and they just they flipped the wrong side of the coin. Is basically what it boiled down to. So I don't think there's anything to be super concerned about. They're still hitting shots. Blaze King and Lightning Fast in particular have looked really clean. Russ has looked good too. Polvy's on point with sniping. You look pained. Yeah, in the long run, I think that's the thing, because if you look at how Zeta Division are playing right now, the way that they're holding these defensive positions, it's so far back. Global Esports doesn't จ้าเอ๋ get เต็มไป a หมด single lick of information. So it comes down to the executes. They make it fast, they make it heavy. It could be โอ้ย enough. ตายไปเนี่ย Wingman gets shut down. รอด No spike plan available. Gotta play past the toxic screen too, so just swinging Yep. out, trying to find what Hey. they can get. A couple of sheriff shots, Ow. managed Ow. to secure a couple of kills. Depp now with the Outlaw has to come back into this round. He's got 2 shots in the chamber. I don't know if that's going to be enough though. Even the Res gets a puncture on towards Russ. The slow on the other side to deny this one spot. Looking to possibly pick up the weapon. Tries to mask the sound with an opening shot. Hillwin's onto 410. Another cloud burst. Still a snake bite as well. Has to push through though. Oh, look at Lightning Fast. With the pistol. Death able to โอ้โห spray มันดุมาก kill เดี๋ยว and บอก sticks the landing. ไม่ Zeta ต้องบ่น Division ทำไมไม่ได้ใส่ just ชุดไปดิ really global อยู่ฟ้าไม่รู้ครับ Yeah, ตัดสินใจ I mean, โค you gotta ตร feel good about that round as GE. You do a ton of damage with those sheriffs. You have some really nice plays. A really good recognition here, though, by Zeta to quickly shut down the far left angle of that wall from their POV, because that's where you know that Wingman's going to go. He's going to get, they're trying to use that edge of the wall to position the spike, and that makes Wingman go further in, so they're not able to get that plant down as quick. And if they had, that probably would have been round, because they just could have bought time, and instead it gives Depp just enough time to get in there and finish the job for Zeta. But man, that was so close. A lot of good stuff for GE, despite having a massive weapon disadvantage. ปัง สายแตก He just knows. Oh. It's really close to it too. Global Esports having some of the เอ้า right ยังไม่ได้ ideas, เข้า but นะ โอ้โหลงมาก่อน again, when it comes down to how Zeta are playing, now you've got this bit of a roadblock outside of B, the rest of them walking into A site. Zeta's like, maybe if we leave the A side open again, but with that operator over there, certainly they don't want to mess with it. No damage done either way. Don't have Wingman going through yet though. They're anticipating that Zeta might be around the corner, ready to shoot him down. Bit of fragment secures the corner, so now they manage to go through it. Polvy able to cut them off on the rotation, making sure that nobody comes through on the โอ้ย entry. Sugar Zero though, just a bit of noise, and all of a sudden Benkai has to watch his back. อุ้ยวางไม่ค่อยดีนะ They got to keep that pressure on that backside, at least fake it, but Okay, good thrash. it's going to be ยัง tough. เหลือมอสพิษอยู่ Jermon's still Oh. able to stick it เขา all รับ up. ใส่ไปแล้วด้วย Okay, back into it. Nobody from Global Esports is pushing now off the spike. Depp with the antics drops down, but Lightning Fast and Benkai have their Oh, wow, boots planted wow, wow. firmly in the ground. Global Esports manages to defend. Just great stuff again from Lightning Fast. 17 and 10 right now on this Sage. It's very battle sagey. He's just so crisp, shutting all these attempts by Zeta on these retakes down so quickly. He's so fast. Great hold there by Polvy. Able to get up, find that opener, make it that much more difficult. Yeah, three kills in that round, and he's pumped up, and he should be. เดี๋ยว He มา is แป๊บนึง having a whale of a map. Yeah, I want to see more Lightning Fast. I mean, you talk about Battle Sagey, that's the thing. Because he's not just, using the walls for some of these cheeky angles or anything. He's actually getting into the thick of it. Yeah. And I think that's something that maybe Zeta Division doesn't quite expect. No,
I think you're absolutely right. I mean, I think Zeta's a lot of times getting caught off guard by the positions of GE. You know, with certain players being pushed up further than maybe you expect. It's a lot of bait and switch. It's a lot of ping-ponging. For the side of global esports on this map, we've seen it เป็นยากแล้วอะ time and time again. Zeta ตอนนั้น That has been giving Zeta some problems. That was something they were doing pretty well on Sunset, and Zeta doesn't seem to have that same comfort here. There's a lot of things that still feel like they need some work with this new comp that Zeta's attempting. Precisely. It just almost feels like it's not fully fleshed out yet. Meanwhile, global esports look completely, prepared. They have a lot of มัน options and มัน ideas, อีโคได้วินสุดท้ายแล้วครับ different ตั้งแต่ pages หลังจากนี้ from ห้าม their พลาดแล้วแล้ววิน strat ไม่ book ห่าง to pull out. 10-6 right now, and with double digits secured for global esports, both sides are looking for that knockout punch. Yeah, and if it's gonna be Zeta finding their way back into this, you feel like it has to come a little bit whiffy, but gonna have to come in the back of this Blade Storm. It almost feels like this has to be that moment where Depp kind of takes over around on this eco for Zeta. Yeah, if it doesn't, then you're in danger of match point, or map point. So it's gonna be. I think G heard this. ตายแล้วตัวเลื้อยอุ้ยโอ้โหรอบนี้นิ่งว่ะ That's huge. Great shot. Now B is an option. Rotation's being pulled over. Let's see what kind of call IGL Russ makes. I guess she's just waiting for reinforcements and then the slow march forward into B. Yeah, it's taken quite a while. Felt like they were looking for any other lurks, but again, wall up, able to give Wingman a little bit of safety there. That's a good wall for that plant. Really makes it difficult. Along with the toxic screen too. Yes. Retake not looking likely. Unless Depp. I mean, even if you jump up with the tailwind, this is not a good angle for you. Yeah, he's out. He doesn't have any of that. Yeah. Simple shot from Polvi. Repositions. Everyone's still holding up around yellow. Just one shot from Laz is all that Zeta got. Meanwhile, global esports devours ไม่เปลี่ยน everything. ใจครับ Fantastic stuff. เติมเซต้าไปละ I mean, เดี๋ยวนะเซต้า Just beautiful. It takes a little bit. Zeta's able to at least get into position, but that huge weapon advantage they have, Depp has run out because Depp rushed over to Snowman to thinking that it was going to be a really fast rotate for GE, and it just doesn't seem like Zeta has the same read on this map that they did on Sunset. It seemed like on Sunset, every maneuver that GE was trying to make was accounted for. It was red. Let's go, Blaze. Let's go, buddy. You guys are feeling it now, and you love to see it. So a little bit of a push to get up on top of the belt. เลยวันหักโอ้โห It's a pretty เลย quick วันทานเนี่ยครับผมรออะไร Oh, he อ่ะ gets caught by Flash. What a setup there by Hirodor. Looking a little bit better this time. Dizzy out. อุ้ยอร่อย Position to strike. Gets the Goodbye. double. Spike dropped. Global esports now in What? a tough position between a rock and a hard place. You can't retrieve the spike. You can't get those kills. Will be able to get one, maybe a second. Just got 3 more targets to go through. Oh, hold action. Yeah, it's just tough. Dev swings out along with a teammate. No collateral kills this คือสภาพ time. เมื่อกี้ถ้าป่า I เป็น thought โดน maybe Polly was going โด to น get ฟิก something ไปสะ done บัด there. แล้วแดช He's โดนเลย really crisp with that operator. ที่เดฟมัน Doing a nice job ให้เป็นเม็ดหนึ่ง this ไม่โดนหัว early kind of anticipating the pressure up mid. Set up by Laz and Hirodo perfect. And Laz and Depp shutting rounds down as they are wont to do. Yeah. When they can feel it. And เกือบ a นะ lot of ตอน teams are นี้ going อะ to play behind that box and A like Depp. เปิด just ชื่อ gives โน that ติครับ anti โนติ flash. เห That's มือน the one โปรเตอร์ position ไม่ that สบาย I ครับแล้ว left คนในทีมหมด unaccounted ไฟ for more than I'd like, and it's not just here. It's not just in that particular round. I've seen it a lot globally. That's the thing. We saw a little bit of it on Sunset too. Some of these corners, it just works out so well. Sometimes you feel the pressure and you forget that someone might be playing around a spot like this, but now you're aware. And it's tough, right? Because there's so many angles on that A site you have to worry about. And you don't have that extra line of flashes here for GE. Similarly to yellow on B as well. And I think that's the thing. So trying a different approach this time. Going up from around Pipe's angle. You've got Wingman and the wall coming up. Spike plant secured. Kobe able to retrieve a weapon. Oh, but Depp punches him down. Retake with advantages from Zeta Division now. You've got so many ultimates. A lot to work with. Waiting on that lockdown. Oh, lightning fast. Time though. If lightning fast fends off for, maybe one more kill. Okay.
but they're not pushing in. Swarm grenade out. Look at Slowly Benkai. going through now. Ben จะวางข้างบน behind. Russ has to stay alive, but not quite gonna make it happen. Nanoswarm able to burn off the first. Yeah, that's not enough time for Zeta Division to secure a spike any โอ้โห longer. เป็นใคร And with that, Global Esports gets towards map point. I had to focus for a second. Brilliantly played here by Benkai. I was a little bit worried that if Russ got taken down quickly, that maybe Zeta's able to kind of คือวาง figure ตรง that เนี้ย plan out แล้วมา and เลิก able กลาง to อะ shut it down, but they're not. That tricky แม่งแบบ positioning, as you've come เป็น to พิธี expect จัดอะ from Benkai, been known for it for years. This time, Zeta it's ไม่มีใคร Nano, มองเลยครับ and then he's able to find that nice โฟกัสด้านหน้า angle. หมด That's เลย a great setup, great thinking through into that post-plant scenario there by GE. And Zeta never even had an iota of an idea that it was happening. I thought, you know, maybe if Zeta continues to play like a really information-starved defense, they would be able to pull something off, but it doesn't quite work out. Now Deb goes in for a bit of a preemptive strike, and Global Esports has to rethink their strategy. Hanging back in, maybe looking for a bit of a punish towards... They got the res. So You they're will trying to not clear kill for my it, making sure ally. that it can't get punished easily. Yeah, nicely done. You don't know? He doesn't hear anything. Whoa! Deb getting the information now. Dude, Laz not able to secure the kill. Lightning Fast is so good on this stage. He pretty much saved the previous round too. Now coming back up into it. I don't even know if it's the stage Sorry. necessarily. It's just his skill. Oh yeah, exactly. GG. It is really just his skill. For whatever reason, he's super comfortable. Now Ben getting a couple more kills. They managed to push into A. And then you've got Blaze King. Sneaky all the way up around B. They're Zeta gonna use that info. has no idea. You got 30 seconds left too, and the pressure is on. โอ้ย Spike ห่าง back towards B. ป่าเบน You can at least recover that gun for Sugar Zero. กลับมามีลุ้นเลย Actually upgrade him to that Vandal, yeah. So you got that going for you if you're Zeta, but this is gonna be an extremely difficult retake. And look at where Great Blaze off King. angle. Yep. He's That's doing the it one right back to him. The one that Laz was playing from before. But again, I mean, the main factor is ใช่ครับ time น้องจริง right ไม่เป็นร now. หัส 30 seconds around or so for Zeta. Hirodon checks. You got Dep coming through Garage. Something that they don't expect. Global Esports Oh, has no no. idea. Spots two. Simple taps. Maybe a third. And it's all Oh. too easy for Dep. กำลัง It's หวาน just หวาน kind of เลย like playing a stealth ป่าเบน action ทำมีลุ้น video game, and he's just kind of like lines them up, lines and secures Oh. the targets, taps them all too cleanly. He's playing Coach Recon. He's nuts. He played Coach Sam Recon. Fisher up in here. Enemy kill. He is Metal Gear Soliding. He's just. จบแล้วเหรอ This is so unfortunate for No, GE. like- I love what they do in this round. It's just, you know, Zeta reads that positioning from Blaze King. They're like, nah. มัน we โฟกัส know ด้านหน้า about อยู่ that ไง slot. แล้วก็ We did it to you. คนที่ดูหน้าที่ดูหลังตายไปแล้ว That เมื่อกี้ with the lurk, I mean, that's- That was มาแล้ว that's โทษที easy. That's- แต่ว่าแต่นักแข่งเลย That's just stat คน padding. ปกติก็ไม่ค่อยดูหลังครับผม It's rounds like those that really make you believe in Zeta Division because they didn't have the numbers. Yeah, and look at this outlaw for depth, knowing that the money's weak, so there's going to be a lot of half armors coming through. So a couple players there, you got 3 there. Yeah, 3 for GE on half armors. So this outlaw could find a lot of value This with the round, Blade Storm, of course, as well. yeah. เย้เจออีกแล้วเหรอ But of course, Zeta playing a little bit further back, knowing the Thrash is available, lockdown as well. It might just come down to a bit of a retakes game. They can't let them get the lockdown in easily You for should free, run. though. But do we have the utility to shut it down? That's the thing. Hirodon tries to toss a fragment. It does land in place. But I don't think... No. Yeah, it wasn't close enough to the center. So, right, for มัน the ต้องโดนตรงกลาง fragment ใช่ไหม to clear a อย่าแรง lockdown, it ใช่ has to ต้อง be โดนตร right ง in กลา the ง center of where the fragment lands. So enough space for Blaze to now Ooh, let's deploy keep the judging. Viper Spin. And he's got a judge inside of that thing. That's even deadlier. Dep tries to secure the surroundings of it with the Blaze Storm. The Ui. Outlaw cutting down Benkai. But I'm waiting for Blaze King. Stays tucked away. Teammates Ow. have all โอ้ around เหลือ him. เชื่อ And จัด all of a ตอน sudden, นี้ Hirodon appears in front of his face. อยู่ดี แล้ว โด โจ น น ตั้ม ด้วย เข้ามา Continues to climb. 12-10 มี It's ภาพ 12 to 9 now. We've got 3 rounds to GG go to force Depper. this into overtime. Yeah, Dep starting to heat up, getting that Blade Storm kill, and that Outlaw getting some value big time, as you would need. That's so fast from Dep. And this is the first, but that's okay.
Good for the second. And look at how they're using the verticality here to get up and over the position. มันรีเทคอันติไวเปอร์ไงที่เหลือ4 คนนี้ มันค่อยๆแบบว่าล้อมรอบมาเรื่อยๆค่อยๆแบบจับกลุ่ม จับกลุ่มให้พวกข้างนอกก่อนเนี่ย เออ พี่เอ๋บอกมีภาพอ่ะนี่โยนเล่นว่ะชิวจัด But, you know, it's a bit of a double at this point. Carlisle gets to, you know, have a breather as well and gets a second to think for Zeta Division. What is Global Esports going to cook up? What can we do to counter against that? Yeah, it's going to be tough here off this eco. No ults to speak of. So just trying to see if you can do some damage to Zeta. But the pockets of Zeta relatively deep in terms of money, so they have another buy round in them for sure. Zeta ของญี่ปุ่นครับ Well, it wouldn't matter if this one goes sideways. They'd be done. But even if they were to take a lot of economic damage, let's put it that way, they'd be fine. So definitely you would think that we saw it before where Spin will take a timeout on the eco, and then it'll be the follow-up after that. But not going to be able to get into any ults, really, as they invested so much in that previous round and lost. And Yurda, nice angle. I think I saw a smile after that one. It's very calm. It doesn't really like explode and pop off if he celebrates. But he's apparently a jokester. He's apparently very funny, very like Depp really. I was talking to Zeta a little bit, and Depp really likes his new players. Oh. Ready for Blaze King though is Depp. Wow. That's a sharp ผม flick. แบบนี้ เฮ้ย Pushed up further ในจังหวะนี้ทามมิ่ง Laz gonna see that. เอ้า turn. แล้วลักไปยิงอะไรอะ Really registering เมาส์บินเหรอ on screen. Oh my Are we going goodness. to end this map off of a Thrifty and Eco win? Really? Oh, that's Okay. nice mosh. Mosh kind of blocks off the plant for a second. Players trying to reposition around. You got Sugar Zero trying to wrap up from behind. But once bitten, twice shy. I feel like Russ is anticipating this now. The rest of Zeta continuing to push forward, along with that flash from Hirodon. They need to clear out yellow. Ow. The Dizzy's great, but Hirodon doubles back. A bit of a fadeaway shot. It takes down Blaze King. Timer still ticking away. Russ able to deny the back. Now all you got to worry about is the front door. But Hirodon steps up in the moment when he is needed. ยังไม่ทันขาดครับ That's unbelievable. โดนว่ะ I thought after that Dizzy he โด was น done. แล้วก็กลับมา That was a great play from GE. They should win that battle probably 90% of the time. But the weaker guns proved to be โดนว่ะ the detriment to them. And Hirodon's just cracked today. I mean, he's ไปกันต่อ having a whale of a day. I know on this map he's only ข้าม 15 โอ to ที 16. เลยถ้าวินนี้ไม่ได้ Sunset on that Sova, he was so destructive. The Young Guns coming up big again. I think we're Zeta Division. Oh my God. โอ้เหมือน It นิ่ง really จัด just, อะ you know, โอ้โห the Hirodon crosshair placement, the flash ตั้งแต่ตัว chain ตั้งแต่ตัวแรก set แล้วอะ himself up. And then knowing, you know, the awareness to know that someone's going to swing out from the other angle, so he spray transfers. Depp now looking for an aggressive pick, Here. trying to throw Global Esports off their kilter. It's just so brutal when players are able to do stuff like that against you. It just is so tough to overcome when they're just hitting shots like that time and time again today. But this round, that timeout must be for this round. โอ้ยวางเป้า Has to be. สูงไปหน่อย Esports looking to secure พี่ this จะมันไม่รู้ round. ว่ารัดไหลเข้ามาดิ If they don't do it on this Hey. round, they're going to go into the next one with Smart. a bit of damage by Oh. Russ. Oh, Sneaks that's good. up, able to take down Sugar, but last trades. Players in position to take down B now, but Zeta has an inkling. ลำบากเลยไม่มี Oh, ไว that's เปอร์ enough information too. Yep, absolutely. Can't put up the toxic screen because of that. Gotta wait. But I really like เออ what ถ้า Russ แต่ did ถ้า there. เล่น Walked รี through เท his คยาก own อยู่นะ Snakebite, his own team Snakebite to get ถ้า that ฟูล goal. รีเทคใช่ไหม But that's not something you expect someone to do. True. Trying to be quick. Oh, Ui. that's gonna do a lot of damage. โอ้โห What? It's okay, you can heal. ต้อง You're เบรก fine. เลยต้องเบรกเลย Okay. But 30 seconds though, and we're still looking for the plant. Tosses it over. Now secures it. Oh. Teammates a bit of suppressive fire. They managed to stick it through. Now you've got a mosh pit lineup. เอาดียูรัน See, เอา look ดี at this Where's lineup, this gonna go? Larry. ใช่ปะเนี่ย Okay, and Dev has to get a bit of space too. Thresh comes in.
take a couple of shots through. The flash will lead it on, but oh no, Sorry. Polvi actually shuts it down with the Don't need time, upgrade. don't This need could time. be it. Global Esports might just be able to secure off this round. Another shot from Polvi. GG ว่ะ It's all down to Yudon trying to sneak up from the sides. จีจี Gets the angle on towards it, but not quite the landing. มีแน่นอนครับน้องโทฟูมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเดี๋ยวมาเข้าน้ำก่อนครบแล้วครบแล้วเร็วเกินเลยตอน4:07ตอนนี้4:37 4:37แล้วไปไหนมาบ้างวันนี้ไม่รู้จักมาหรอเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงเกม3ขออนุญาตขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงโอ้ย
yeah I'm back You know, both the flashes, if you include the paranoia in that equation, towards some kind of maybe tiles hit. I'm not sure. It looks like they're กลับ kind มาแล้ว of ครับพี่ thinking about it, and I think this is good. Zeta ครับแบบนี้ big time tile scratch, especially with โอ้ Laz's เซ position ต้า there ผู้มี at ประสบ short. การณ์กับ Ascent มายาวนาน See if Zeta is going to be able to pull it off. But it's been sort of anticipated. That recon dart kind of out there to see if there's going to be that early push, seeing if they could catch it. Instead, it's just a pullback right now. A little bit of caution from Zeta just on the back of that one dart and not able ไอ้สองยุโรปมัน really ตื่นนะ pull ดิ off what they were hoping. Maybe also hoping for a mid hit where they could counter that if GE went through there. Now they're just going to fan out across the map a bit, playing really deep on B though, giving up so much space here. โอเวอร์เกโก A little bit of info with Laz, knowing that mid is relatively clear. He hasn't had any contact. That's going to give them the info that they can slide back over to that B side. They're going to be right in GE's faces. Definitely looking to shoot down some initial, maybe 0 ผู้ points ส่ง as ของกันโหด well. มาก Polvi already diving in. Deb trying to bypass this. As he tailwinds onto site. Angles are favoring Zeta Division for the time being, so a couple of shots go their way, but Benkai comes back into trade. Oh, Sugar Zero from stairs though gets shut down. เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว Now it's a Double bullet. kill. Oh, จอกดาด the shock dart to tase them both down to the ground. You're on. Brilliant, absolutely จอก brilliant ดาด with กำลัง that คิดเลย shot เมื่อกี้ถ้าโดน dart, ช็อก knowing ดาดจะเป็นไงเรียบร้อยตามภาพเลยครับ ง้างมาเมื่อกี้เห็นภาพเลยอะ Unbelievable stuff. But this is the Zeta we need to see. This is the Zeta we saw on Sunset, where they're reading the map incredibly well, and that's what gives them the advantage here. Laz is never really accounted for on short, and that lack of contact มั there นเป็นใครมันเอวดีมาก gives. What did he say? He said he was What the funny. fuck, man? He said a bad word. I cannot repeat that Something, word. man. But Okay, that's okay. but that's kind of the Zeta that we're starting to see again. Almost as if it's a combination of both Sunset and Icebox, getting a good read, but also playing กลับไง really ซ้าย defensively. Odeb. เป็นสุด Not ดีไง necessarily แล้วเดฟเอาสุด overextending too much. It's อุ้ย just really early on. You've got ไม่กลับอีก Marshall มาดิมาดิกลับเว้ย pull it out in this skirmish. หมด Lance has got his back. Lightning fast with the wide swing, but Huron there to back him up. มาเชล Able ก to ระบอก keep เดี all ยว the important guns, both Bulldogs, the Guardian, and a Spectre. You don't mind losing that Marshall in that round at all, as Zeta Division. And yeah, Adept did a good job there, dodging that turret, sidestepping it just as it was activating, so he wasn't pinged by it. That gave GE a little bit of แพท false ผมมีโปรเจก confidence ต์ลีนว่ะ that they could push เดี๋ยวว่าจะ forward, เปิด try to เปิดโปร regress เจกต์ the angle. That's โปร fine. เจกต์ลีน The ego, challenge Depth with the Marshall. Might get lucky, he whiffs the shot, and you can outdo him. But กำลังคิดอยู่ว่าจะขอกำลังใจจากแพทยังไงดี time with his dash and his smoke to get back and wait for the reinforcements for the rest of his team. So solid start for Zeta. See if they can keep it up. ยัง That's อย่า also เพิ่งไหน precisely why the desk was kind of discussing this. That map pick and bans are really important. The fact that this is Ascent, Global is the one that left it open. นันนิ้งขอบคุณสำหรับ100 บาทนะครับ ขอบคุณครับ อากาศร้อนนี่ต้องเสื้อใส่หนัว นี่ไง such a big deal. กล้องชัดด้วยเป็นไง They're just doing such a good job at kind of playing defensively. I mean, look at the positioning from Laz. Good angle, takes down one player. กำลังคุยกับแผนอยู่ Enough damage because all of a sudden the 3 players on A are prepared for that A hit. ไม่คิดว่ามันจะดูให้นะ And that sends GE over towards the other side of the map. Maybe feeling like if they've got that Killjoy dealt with, that's going to make the B site a lot more tenable to get into. Yeah. We do need Polvi to Bang! pop off in this moment. The initial entry. Oh, but just gets tapped. คม 30 Bit of a seconds. crouch. I mean, he had the outlaw, so that's what he was going for. But Mhm. Huron, impeccable performance. Now Paranoia pushes him away, but take a look at what's happening on the mini map. Our observers caught it too. Depp going on a bit of a journey of his own. Alarm bot catches him out. สแกนเมื่อกี้ถ้าคิวจอยโดน Moves to go back with his team. Lightning fast pushes out though. โอ้ไลนิ่งฟา Still feeling ฟาชิง sharp. A great flash from Russ to set him up. Ah, Oh, Death can good outdo lord. him again. Russ, though, quick for the trade. แต่ไลติ้งดูเป้า 2 ดู on 2. Huron Indeed, still yeah. has utility, not to mention Sugar Zero as well. Everything available
Meanwhile, Global Esports, they only have their positioning. Rusto with the shot. Swings out a little, catches Hirodan after hearing that flash getting popped. Sugar Zero now, Paranoia, just to buy a bit of time, a bit of safe space. Pushes and unsuspecting Benkai, but now not enough time to defuse the spike. Walks straight into Russ and look รัด at มัน that เชิงดีจัด sidestep. ไว้ใจได้ And Russ is involved in every kill in that ตัด round. ไป5พี่ว่าเป็น What ไง a great round for him with that flash over into the alley, setting up his teammates so nicely, able to deal with the Laz cheeky positioning, รัดมันเอาให้จริงแล้วเราเนี่ย trading off of his teammates, playing time เนี่ยไม่โดนนี่ very เสียทรงเลย nicely. That's a round that you definitely want to see out of your IGL for Global Esports. มาแล้ว Tremendous round, and he's got that no command as his follow-up prize. So depth with the Outlaw and the Blade Storm. Of course, it's Odin time. It's Ascent. โอ้ยอยู่ไร You just know it's an inevitability. It's match made in ตัวเป็น heaven. นัดหนึ่ง We don't mess with these. Truly, this is yes. The Guardian counter for it though is something that we've been น่า starting กลั to ว see เป็น now, การเล่น and Yuran knows to walk away from it. You want to avoid that for sure. An Outlaw as well could potentially be used if you felt like it, but with half armors for side of GE, Depth's Outlaw on the other hand ตก could ดาดไม่โดน provide a ton of value, but ยังไง diligent space clearing, alarm bot gone for the side of Zeta. Gonna use the drone to really make sure that this space is safe for Polvi to push in. Making a bit of noise too. ขาด If Polvi Oh. does push in, yeah, Laz is ready to greet เห็น along with Yuran as well. เห็น and Laz then มันซูม Odin, เป้า so มา that's นี่คือแบบ why ต้องมีสักศพด้วยนะ Depp made a bit of noise just to kind of bait Global Esports into peeking down this pizza/market area. Funnels them in towards A short. As long as they can block off this entrance, they don't get to come in for an easy spike plant. Zeta should have this round. And then you can pop the ult too to make this hit Yeah, even but harder yeah. for GE. จอเป็นใครไม่น่า This ข่าว time, เบรก try to get แบบ it done เข้ามารอ once. คัน Yeah, สี่ you คน got แล้ว one อะ player can paranoia in. Oh, Russ จะไหวหรือ winning เปล่า that. Good shot. Yuran from behind though. Great timing with this Odin. But the อืม double ไม่ไหว swing ครับ from Global Esports, they capture the site. They know where Yuran is, and they เอ้า manage to trade him down. Laz is the only one left. Tries to make a quick move, but completely surrounded. It's Global Esports coming back in the game with a 2-2. Yeah, ปืน phenomenal ที่ดีที่ stuff สุด here แห่งยุค from Russ. Great work using his ultimate to make it that much easier for him. Now you've got เมื่อกี้มันโร Benkai's เทตมาแล้ว มัน lockdown. น่าจะแบบ No เข้ามาสแตนบายพร้อมกัน answer เร็ว just yet. A great recon dart there as well. Forced Laz into a bad spot where he had to try to make the drop down. Got spotted by it. Makes it even easier for Benkai to react. Everybody else is fired up, and Benkai cool as a cucumber as usual. Always. Always. Just deadpan expressions. But who knows what's going on inside? Dep. Oh my God. They ๆไม่ได้ยิน know. นั่นอะ Yep. We've seen this before. อุ้ย ยังไง That's also the other thing about Ascent. It's just how much have teams figured out from each other เกือบควิด at this point. Which is, it's imperative that Zeta Division brings new flavors, especially in this Pacific Stage 1 matchup. เด็บแม่งอย่างคุม Still very much aware and in position around เด็บ this มันดื้อ catwalk จัดเลย area. Global Esports bypasses it. They walk through main. รัว A couple players coming to reinforce towards top mid. Door's been shut. Should be an easy spike plan any second now. Here. เกือบมีเรื่องเมื่อกี้ Great timing on that to buy a little bit extra time. Take that Blade Storm temporarily out of Depth's hands. Gun Dart has to be cleared. So it looks like a phenomenal post plant setup for GE. Oh. Clean and easy. You got players up around door generator as well. Russ right underneath Hell. Pulls them back in. ตึงเปรี้ย Third kill secured. Russ is having a good game on this map. He's having an insane game. Absolutely one of the best maps we've seen from him so far since his move over to this Global Esports squad. Just really reading the map so well right now. RGE in general is not really allowing any shenanigans นิ่งจัดเลยว่ะพี่ from that Blade Storm of Depth to really find any I'll show value. you, scary omen. And now Depth is able That's to a get into Polvi, an yeah. op, but you do have Polvi with the counter op. Odin's on both sides as well, so
and then didn't need to use the lockdown for GE. The round was clean enough. They were able to find those picks early. So now they can really take their time with this. Be รัด methodical มัน on ตึง the จัด map. เลย A lot of attention in towards mid for Zeta. พี่เป็นมือสไนครับผม And now they're really crunching in towards mid. I mean, they're really expecting something to come through here. But it is sort of a feint from อยากเล่นสไน Global เข้ม Esports, ๆบ้าง but อะ they're gonna put some pressure towards B. จริงๆผมว่าผมเล่นสไนเก่งอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยมั่นใจเวลาถือเฉย Good flick. เป็นไง You ขิงไหม should run. Attention brought towards mid has Here. all been for naught. Global Esports just kind of in control of things, you know. Throwing a couple of jabs, Oh, aไม่ได้ดิ couple of feints, trying to bait Zeta into Ui, ui. moving into them. The Odin now being fired off, but it just pushes Zeta Division a little bit further away as Yuron reloads. Yuron may be able to get one frag, but traded off by เซฟ Polvi. เปล่า From the Ui, shadows gầy. invested by Lightning Fast as well to secure ไม่ Spike น่า plant. หรอกดูทรง I think Zeta might have to consider a save pretty quickly. He's got two Especially, big guns. Yeah. that's the thing. Dev's still pressing forward though. I think he can't quite get out. Recon kind of taps Oi, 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 oi. Blaze King. You Good don't- information. Odin is firing off. Sugars you a couple of kills, but now when it comes down to it, you got two targets, Dep, and you've got an operator. Not an optimal situation to be in. So, โอ้ย oh my god. โอ้โห Tries to back โดนยันหัว but just the ได้ incoming ด้วยวะ rain of bullets catches him in the back of his head. They demand a fight. Just brilliant. Who are we to เสีย disagree? หายเลย So patient. It looked like it was going to be a fake towards B initially, but with that pick, and then the quick decision to invest the lockdown as well, got the spike being rotated over immediately, and they're able to use that from the shadows as well to really bypass any of the danger from those big guns that Zeta had in their hands. Set up for that post plant, and honestly, I think Zeta maybe should have considered the save a lot sooner on that. That was going to be a really nasty, สไนคมที่สุดในช่องบาวนี่ diffuse to ฟัน try อยู่ to คนเดียวเล แปล ย กๆ เมื่อกี้เบสคิง and you can see why. Blaze King with that Odin sitting in the back of boats. That's so tricky. Plus, he's been great with his utility to set himself up. It's tough to flush him out of that position Yeah, unless you have the numbers to really deal with it. And Zeta just didn't have that in that scenario. So not only that, they've lost 4 rounds in a row now, Paperthin. I feel like they should be bankrupt. So good timeout being called by Coach Carlisle, but he has to plan for the future. And that's the thing about this map, because Global Esports are in the lead now. This actually could be the first time that Global Esports takes down Zeta Division. It's First time in all of Pacific. Yeah, really starting to look that way. And in fact, it was an overtime the last time these two teams played on this map. So certainly Zeta could bounce back. But right now, again, GE on these maps, with the time and preparation that they've had in the offseason, done a really good job of kind of figuring out how they can expose the weaknesses of the way Zeta likes to play. And it felt like early on, Zeta was going to be able to read the map nicely, make some good rotations, but after that, GE's been just playing with their food. ดีครับผมต้องพักเลนเน่ด้วยนะ Just completely confusing Zeta. I don't know if they expected an op in that previous round and, things like that caught Laz off guard. So you really like the bounce back from GE. Sometimes it's just tough to read too. Oh my God. He knows. Swings out, bit of flash. Nano's trying to flush him out of position, but Oi. Russ Oi. just sprays it down. โอ้โห It is an anti-eco เกือบ round, จะ so หลับ all แต่ he's กลับมา got ได้ to do is to pepper him full of holes. รอดได้ไง No shots found from Zeta Division, except for the one. Now Polvi comes in. remaining. Additional information. Russ online for the เป็น ace. ไงวะตอนนี้ Give it to him. He's earned it. Although they might want to give it to someone else because he's already got the null command. So True But that. they Give it to didn't Blaze King. yeah, exactly. You'd kind of like this to go to Blaze King if มาทำลูก possible. เซต้า Just locking out those angles. Yeah, they know he's up there. There's Oh. the ace. Russ ที should ปาก be ที่มันพูดอยู่น่าจะบอกปล่อยกู feeling เอง that กูเอง one, popping กูเอง off on the stage. 5-2, Global Esports just having a grand old time. 13-3 He's เอฟ been popping off on this map. ไอ้รัฐเป็นเอาไป I mean, this is 13-3 a 13 tricky position to be in. รัดมันโหดจัดเลย Getting caught in the frag. Whoa, what a transfer there. Absolutely nasty. Grabbing that
Up and yeah, they're fired up now. You better believe it. All right. Well, this is an important round for Zeta. All these เมื่อ ultimates. กี้รัดเก็บ3เบรกชาร์จ That's what the ใช่ป่ะ timeout was for. ส่ง Has แฟ to ด be. ไปให้เพื่อนปาด เพื่อนยิงไม่โดนมาเก็บซากต่อ So off of it, they Hit go on it, the sủi. offensive. Flashes sounded all throughout B lobby, but not too many kills. Only the one from Sugar Zero, as Global Esports expects it. They actually cut them down all the way from Catwalk. Les comes in to reinvestigate, but by this point, Zetaโดน information's bad. Global Esports are gone. In fact, they've wrapped around from A main, coming back in to secure the site. I mean, Laz is gonna have to go nuclear here. This has to be just a multi-kill. Okay, well-timed smoke. ไม่โดนบุกไปขนาดนี้ I ไม่ think ไม่ GE ไม่น่ารอดละ After that Just smoke, like, they're we don't considering go going. Yeah, good, exactly. Or at least waiting this out a little bit longer. Russ has flashes. Lightning fast as well. They're trying to make Zeta Division think. Look, they're making them sweat paper thin. It's really smart. Now with that knife, you kind of have a pretty good idea, but you have to be so careful. You know that op is still there. Oh, last โอ้อุ้ย โอ้ quad! what You said he was going nuclear, and he just Oh my God. the bomb of Global Esports. I just, Can I get this? it's just unreal what Laz can do sometimes. The guy What on is earth? just เปิด unstoppable. จัด Okay, let's break down how he just did it, though. Anticipating, Crazy. thinking that they might have doubled back into B. นี่เป็นไง back through, and just because of the things aligning for him, the flash หล่อ did แล้ว not ยัง align คม him, he manages to precisely pin down each and every one of his พลัง targets. พี่เอ๋ย You didn't have to use any ults in that round. I mean, you get the win on the back of one of the craziest 4Ks we've seen today. Just, I don't know. What do you do? I mean, hopefully GE doesn't get too rattled by รัด that. กับหัวหลุด Trying to clear open อ๋อ some นี่ space. ของทีมเดียวกัน We do get the kill off of that. Benkai able to use that Hunter's Fury on the other side of the map. Open. Yeah. A little bit of a distraction, and Benkai wins a duel. Yeah, GE has the advantage in timing and position right now. La But Ma again, Lulu. Laz is just feeling it. Walks back down in towards that market position, catches Benkai two ทำทุก players อย่าง as they try to rotate down mid. Blaze King comes back in for the answer. A bit of pop flash from Hirodon now, and that's Blaze King down in the dumps. Benkai, 21 HP left. And unless 8KO นี่มันสุดยอดเลยว่ะพี่ there's not that much he can do, tries to Matula jumpไร้ over เสียง to throw them off guard, but it's just not quite enough. He doesn't have enough health to sustain him through all that damage. Yeah. Don't mind the idea at all, but the only thing I'm concerned about now is you lost your counter to the lockdown, the easy counter. I mean, most teams have plans, right, these days where they know where the lockdowns are going to be placed by the defenders. Lineup. Yeah, they have lineups for days. You can rely on that KO in particular. A good fragment will take down that lockdown as long as it lands properly. ทุ่มเป็นทุ่มเทเพื่อนทุ่ม Yeah, ทิ้ง absolutely. เล Good ย time for a timeout. Laz is getting fired up. Can't let that happen. Got to make sure you can stem the bleeding here. But Zeta starting to throw a few different looks and getting some big hero plays. But it's going to take more than that to beat this GE squad. As we saw in Icebox, the good game plans, the executions, a lot crisper for GE than we saw in kickoff. Yeah, definitely different looks from kickoff. And I think that's the biggest thing, regardless of what the result is. Of course, GE fans would be hoping that Global Esports comes up with the win. But regardless, it really shows that throughout that offseason, throughout Masters Madrid, throughout Paperthin being in the elevator with all these players, everyone has, วันนี้ worked แลสแม่ง on, จะเป็นซุปตาร์ใน all of ญี่ these ปุ่นขนาดนั้น maps. And right now, Global Esports actually look evenly matched up against Zeta แน่นอน Division. Completely หนุ่ม different เกมเมอ roles ร์ on หน้าตาดี kickoff, ยิงคมอีกต่างหาก and last year. I'm really, really impressed. แล้วญี่ปุ่นแฟน VALORANT อย่างเยอะ It wasn't an easy start, but certainly looking amazing here. Trying to clear that alarm bot, I believe. พี่เชียร์อยู่ข้างเวที Just checking in. A lot of utility just dumped in towards mid. Nobody there. Nobody home. So they're going to take their time. Really spread out the map. Really try to get an idea of what Zeta's doing. See if Zeta's going to go for any kind of aggressive pushes. Wow. And nothing being given over. So you know you have a little bit of space, but it has to feel like a trap, right? Like you have to feel like
they have some kind of pinch play, some kind of setup off the back of any contact they get. They were sort of defaulty. Now they're kind of shifting back into a pretty similar position, and Depp so close with that op for a moment, but gonna move his way back up to heaven. Pretty unsettling. Both sides starting out on defaults. Zeta trying to get a good read on หน้า B ไม่ things, ปล่อย but เลยว่ะ they're พี่ not finding out too much. ต้องเอาหน้าบีไว้มันกดดัน Esports on the other hand, exactly. In all of these movements, there are some tiny gaps in Zeta's defenses, and it allows for Blaze to sneak into such a prime position. If someone tries to rotate over from this, he might be able to catch a kill onto them. So a bit of attention dropped towards A short now, and then lures Hero กำลังเดินเพลิน in towards Blaze King's crosshairs. Suddenly, Zeta Division feels the pressure, and both of the players try to hide inside a hell. 10 seconds left for Global Esports to get the spike down, though, and Russ manages to get it done. Blaze King still in such a great spot, does the damage, still alive. Able to shut down Polvi for the time being, tries to swing out wide, but Benkai denies him any joy. Lockdown available, but I don't think Laz is going to be able to repeat that สรุป quad เมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอ No, there just isn't going to be enough time, you would think. มันไม่ดึงฝั่งอยู่บี Yeah, สอง he คน has อย่าง to เงี้ย has to go for the save. เลยหลวม Just โดนไหลซะ not quite enough money to feel comfortable going for it just yet. Definitely the wise play here for Labs, but just too much space given by Zeta this time. Those defaults started out good. เยี่ยมวันปาร์ตี้ทุกวันเลยไหม I'm not น่าจะทุ exactly กวัน sure, นะครับ what's going through the minds of มันไม่ Zeta ค่อย in ได้ that ตื่น moment. เต้น นาที ถ้าไม่นับแมตช์แรก To their spawn. วันที่ 10 ไม่แน่ And ใจ he's ดู holding ก่อน that down. I mean, with all that pressure in the mid, I think they felt like คือ that ครับ was มี going พู to ด be ก่อน the ครับ weaker part of the map where GE might explore. But Blaze King, savvy veteran. Blaze King has been around since basically day one of Valorant, guys. Like, if you don't know, he's been playing previous games and everything. He's been to international Boom events a long time ago. and so on and so forth. 1-3 Everywhere. เข้ารัด This guy's smart as heck, and he ruined. Bro, what the fuck am I there, bro? Careful checks, right? Yeah. He has no, like, how did I even get in through tree into window? And just, sometimes it just happens that way. Zeta Division, you know, a little bit unlucky in that. But like you mentioned, the main factor is still that too much space was given up. Yep. So we want to see them being a little bit more proactive, but down to the last 2 rounds of the first half now. And to try to accomplish that, they're going to put Depp in this position at short again. Trying to use this cubby to see if เทีย they บ can เชีย catch ร์ anybody. เซต้า Getting a little bit too ambitious, seeing if maybe GE gets a little bit overconfident from the space they were able to take in the previous round. But with Polvi there, Depp might be in trouble. Ooh, okay. Good little jiggle. Managed to sneak away. But that's, again, the thing about this entire map pick is the fact that it feels a little bit defender-sided. And if you allow for Global Esports to come up with such a strong advantage, if this first half ends in an 8-4, Zeta Division might be in trouble. It's very crucial for them to หน้า come บี with จะ some มี wins right ประเด็น now. ไหม I พี่ว่า think that's also why they're มี playing แน่นอน really ฮึบ safe. They don't ปัง want เรียบร้อย to pull up any risks. ไม่โดน Anything ป้อม minimal risk would peak at the right times. Laz is able to secure surprise kills like that in a blink of an eye. Yeah, and you can see they're อุ้ย really ไหล trying มา to ถึงนี่เหรอ buy a little bit of เรี extra ยบร้ time. อ That's a ย great อะ alarm ลาม bot. บอท Deeper than normal. That's going to catch Polvi, give him a little bit more of information. แต่ฝั่งยังได้บี3 คนครับ And Laz plays it so well. Paranoia as well. They are kind of funneled in towards Alley. Laz, very safe. Nobody How pushed him powerful. too far, and he's just holding it down. Third kill coming through. Shut down by lightning fast in the sun of the เขาเล่นในสโมกอีก 5 seconds left. Blaze King has to push in. Knows one is up I by did. boathouse. Goes in for the โอ้ fight โห instead. เหี้ยดเลย Sugar zero just เหี้ยดเลย swings เจอเป็นคนอยู่ในสโมก kill. No time for Global Esports. Zeta Division trying to even out the score. ต่อให้สโมกนั้นไม่มีคนไม่ก็ยังเป็นสโมกสงสัยอยู่ดิ ใช่ ผมว่า In a couple different มี parts. ไม่มีก็ยากอยู่ดี Slide อะ their เครียด lives เลย a little bit easier. Great awareness here from Laz. You know, had been placing his alarm bot further up towards the stairs of mid. Pulls it back this time, and yeah, now Laz is getting fired up. Now you can see a little bit of that energy, a little bit of that passion อยู่ดีๆแล้วก็ออนไฟ for the veteran. Yeah. That calm anime character, you know, Oh, for that that- he just doesn't need to do too much. He's happy, like nice. But now, ดู like ตารางแข่งจาก he ไหน has to show his final form. ผมดูใน Wikipedia ครับดูได้นะ Show his เซิร์ช true ว่า colors a VCT little bit. สเตจ When 1 Laz is popping off, which he doesn't, แล้วก็เลือก his pop-offs หัวข้อ aren't like very grandiose. Pacific But when he's popping off, things are going good. Great flash. Oh, เอ้าชิบหายแล้ว Bit of a trade.
Yuran able to take down his counterpart. But that's another surprising thing about this map so far is the fact ไม่ได้เป็นใคร that ด้วย we might have thought, the head-to-head would have been between รอดสิ Polvi and Depp. But มัน instead, จะไปห่วงสแปม we're ไหม seeing โดน lots of มาเทรด greatness from players like Blaze King, players like Russ and Laz. Both IGLs doing so much and performing right now. Laz trying to ไอ้มุม sneak นี้ away แม่ง with อ some ร่ of อย these จัง ผมอร่อยจริง Oh, but he's minimal gonna pay risk the factor. price. Oh, gets away free. เกือบละ If he can use that lockdown, that'll be huge. รอล็อกดาว But น์ it's still firing away. So dangerous. But they're going to shut the door. This should give them, if they can clear Lightning Fast, who snuck in on the other ผม side of จะ it, มีไลน์อัพ should มา give เค them the ล ability to put this lockdown in. All right. They gotta clear Lightning Fast first, though. That's the main thing. Good jiggle again. There's the lockdown. Lightning Fast under pressure now. Forces the paranoia out. Stuck in an animation. The rumbling of the opponent fires away, but Sherry Zero simply peeks out. ล็อกดาวน์เดียวมันเครียดขนาดนั้นเลย Peek at moments. เครียดเลย Final shot คือมันคิดไปแล้วว่ามันจะ cures สู้ the ไง defuse for Zeta Division as they tie things up 6 Think right, to think 6. right. ไอตัวที่มาช็อต I นี้อย่าง like ส the วยเลย attempted ยูรัน trickery เนี่ย there from GE. It's just Lightning Fast, a little too fast for his own good, where he pulled the trigger just a little bit too soon, and that gave quickly.ทรงโอทีไว้เนี่ย ไม่แน่ใจเลย Of course, it's a bit of a, well, once you go into that second half, you swap sides, and Zeta Division has to attack. We've seen it before, how many executes they've got, especially when you've got players like Depp. He'll do things like Tailwind and updraft up towards the top of Generator on A site. Perhaps even into B as well, sneaking past Alley. Well, it's one of the Esports has to be things. prepared. Yeah, no doubt about it. I fully agree with you, and I was going to build on what you're saying. It's one of the things that makes ผม Depp ว่าไม่แย่นะ such a เซน good มันไม่ได้ player กัน is จ่า that ข he นาดนั้น takes ผมว่า advantage of the terrain of the map. He's so good ถ้า with แผนแม่งดีก็คือแอบมีบุก as หนึ่ part ง of his game. Now, on the other side of the coin, I really liked แต่จริงๆแล้วก็คือด่านกัน in เนี่ย that operator early on their เวลา attack เดิน side. มา It พวก put นี้ so much pressure บ่ายสาม on ไม่ได้ Zeta, กันจ่า forced them to play further back than they'd probably like. And that was a big part of, I think, what allowed them to string those rounds together. So let's see if Polvi can get into another early operator and really try to shut แล้วโล Zeta ตัส out อะ of พี่ this half. Especially on this defense. That's where the operator shines the most. Of course, you gotta get to that part first, and the pistol is where things kick off. Polvi already trying to sneak down, but blocked off by the dark cover from Sugar Zero. Lightning Fast already with the paranoia. This could be huge. Huge. There we go. เฮ้ย Oh no. โอ้โห Opening pick. They Depp need just Podum ignoring cheerlead. Benkai. They know they have to sight. Look at these flanks. Oi. Oh, they're ready. โพวี่มันโยโร่จัด จริ เล ง ยพี่ จัดโพวี่หาย And he's still Oi, watching double the up, Ben angles. Kai Depp malang. has his back, watching up towards the top as players try to rotate through from stairs. Blaze King able to come back in to take down both players. Still 2-on-3 though. Hiroran tries to get further information, suppresses them at that 0 point. Global Esports takes a breather. Where could these players be positioned? It's great info. It's going to take some fancy shooting. And you know it's these common spots as well. Definitely one around A main generator. They're all watching it. Perhaps into hell too. เอา But without the kills, without any leg room, they can't make their way into sight. Global Esports. อยากรู้ว่าถ้าเราสแปมใต้เท้ามันมีโอกาสที่จะโดน What a ถ้าเรา way จำจุด for ได้นะ Zeta Division to pick up on these entries. มีโอกาสโดนสวนด้วยเหมือนกัน Yeah. โคตรอยากจำจุดเลยว่าจุดตรงไหน Again, มัน I ควรจะ like สแปม the idea from Global Esports. I really, really do. แต่โปรมันก็ไม่ค่อยทำกันนะงงเหมือนกัน ต้องจำจุด Zeta's got their heads เนี่ย up. ไอ้มุม They're ข้างล่าง so ready for this. That opening shot by Laz. I thought Lightning Fast did a pretty good job with his paranoia. He got the catch onto Depp and was instantly ready for the follow-up, but Laz just able to beat him there. Laz with a sheriff. มันต้องมีจุดยืน Fearsome กับ foe. No doubt about it. กับจุดเล็งที่พอดีอยู่อะ For GE, ใช่ใช่ no อาจจะต้องหา investment at all.
one ผม rifle ว่าจะไปลอง for หา Dep, แต่ด่านนี้จะ which is น่าจะ the ไม่ full นานน่าจะเอา rifle อ and อก a couple bulldogs. I think that's the thing too. Is just the fact that Les is starting to have a much better game. น่าจะไปทรงเฮเว่นมากกว่า Not only the pathing and the entries, but global esports not quite able to retake now. It's the setups though again. Swinging off of turret contact, Pulvy picks up the kill. That's the rifle being dropped. That's a Phantom, yeah. They're able to get it back, but Tep, a little overeager there, a little ambitious to clear that turret and pays the price. So stuck around just long enough for Pulvy to punish him. Now it's going to be shift over to the other side. Laz trying to work this door. Gonna have to wait a bit. He's starting to get in. Is he going to read the position? Has to anticipate it. Look at Russ. มาแล้ว Pristine timing. Gets the shot onto Laz now. Still plays around the boxes. พลาดนะครับต่ำกว่า5-6 He's อุ้ย just doing enough to chip them เป็น down. 3 ครึ่งด้วยดิ The rest of the global esports players are still on pistols, so they're not out of the woods yet. I thought Benkai might go through for a walkabout through B main, but instead they're just going to death ball it. See if this can get over the line with these guns that Zeta has. Revealing area. Double back. Some Good more. recon. Tiny Yeah, attacks with the ghost too. Timer still ticking away. Blind shots being fired down through that dark cover. Hirodon, another kill in. Lightning fast trying to do as much damage as possible, but โดน knowing แฟ where น he ทอม would be, just a bit of a ไปหมด fire shot. Zeta picks up the second round in the second ไอ half. คนถือแฟนทอมมัน It's ดัน still แบ a บ tremendous ego. หลงเหลืออยู่ด้วย Especially with just Classic's investment to take, you know, So many, 3 guns. so many guns away, right? You're only able to keep 2 for the side of Zeta. So honestly, that's a pretty big win for global esports, in my opinion. Doing the best they can with what they had and making it very uncomfortable for Zeta throughout. I mean, again, those setups, you know, playing off of the Killjoy turret from Benkai, Russ just incredibly safe and sharp with that classic too. Global esports are definitely making this, they're making Zeta Division work. And I talked about it before, it's this attacking side because you need to consider some of these positions. Dep cannot make such risky plays like he did. And this Outlaw is going to get a ton of value. Only half armor for Laz. And everybody but Dep is below the armor threshold. เอาเราซื้อ A เลยปะ Starting น่ะ to look like Zeta are slowing things down, similar to what we saw last year. เฮ้ย ไม่เห็น And again, in all these tiny little gaps, tiny little lapses and moments, global esports pushes up. เลสกิ้งนี่แม่งตัวสแปม Burning ส off โมก the อยู่ Odin now. Expecting the deep push. Eventually, the shock dart comes in to clear him off that angle, but nobody holding main for Zeta. ชิวแต่ว่าไม่ก็เกาจมูก Just gonna stack เขา the ใส่เสร็จ site, เกาจมูกก่อ try น to catch them on these entries. พักเก่าก่อน This is usually pretty tricky to pull off without that other angle, but of course with the โอ้ย weaponry they แล้ว have ไอ้ in ส there, กินเซอร์อยู่ตรงนี้ ได้แค่ตัวเดียว Good smoke too. This is a very interesting one. If they push Ow! downstairs, they Ow, will get. ชิบหาย ร้านบอกเดินมา That's บู why บี most of ง them ง will try to go around the other แปลกจัด side. แปลกจัด Dep trying to catch them on the Oh. timing. Here's the Timing. reload. ผมว่าได้มากกว่าหนึ่งว่ะพี่ Okay. อุ้ย 5:15 เอ้า left โอ้ in โห the magazine. รถโดนเบรกเมื่อกี้ Making it หน้ายู่เลย sing. ครับผม Zeta Division convertอะไร the วะน่ะ bonus off of some smart decisions. Yeah, it looked like it might โอ้ย be ส pretty ติงเจอร์ tricky, มัน like they might just try to hold those angles, but Dep is no fear. See, time and time, you saw it in the previous round when he died trying to clear a turret. This round it works out because, like you said, he heard that reload as he was pushing Spam, man. forward and was able to capitalize on that timing. And then Hirodon, Oh. oh my word! เมิร์ดจัดอะที่รู้หรอ He's ช็อต coming เมื่อ out กี้ of down. Oh my! หรือมันจะแค่สแปมเฉยๆป่ะพี่ น่าจะรอพี That's ไฟเฉย bonkers. It's not easy to like. ก็วางเป้ารอว่าไก่เนี่ยครับ I don't, dude. That's some reflexes. That's that rookie advantage you have. พันหูดีนะ Jeez, Louise. So again, now back into it. While we do have some rookies coming through, Oui, they've bon. got these reflexes. You've got experienced players in the form of ปืน Frost. ที่ You ดี can ที่สุด see that he's trying to เทียบเชียร์เซต้า command ครับ the team, delegate some tasks, and he's talking a lot right now. This Absolutely. timeout being called. Yeah, the IGL, it looks like the coaches are going to trust in Russ, who's having a phenomenal map individually, to see if he can get his team
back into this one. บัฟเกาจมูก 10 and 11 is a tremendous scoreline for a KO. Maybe still some more damage to be done. Half armors and a few weaker rifles with the Guardian and the Bulldog in the mix. Yudan going to be going for the Odin as kind of interesting on the attacker side to see one this early, but the money good enough now for Zeta. I was kind of curious if Depp was going to maybe try to outduel Povey in terms of the opping battle on the attacker side, but อาชนประเทศ Depp is อัง going ก to ฤษ stick ครับ with the rifles. Lightning fast, going to be bullied off of his angle with some util. Zeta, โบบี้ฟินแลนด์ interesting setup here. Going to keep that turret there to keep โบวี่เหมือนพวก eye นี่เลย on นะพว that กไวกิ้ง positioning at short. Now start to spread ฟิ the นแลนด์ map. นะ โคตรเท่ Great alarm bomb Scandinavia. placement, expecting Benkai. He wants to get out on those lurks early, and Zeta knows it. Very least, Step trying to stay mobile. Just trying to clear as much as possible. The global ผม esports ว่ารั are ฐแม่ง nowhere เป็น to ไอ be เดียที่ found. ค่อนข้างจะแบก I love that they're kind of rotating around towards tree though, anticipating this kind of A short push. เป็น IGL แล้วยิงเยอะด้วยไงประเด็น Perfect agents to make it happen as เอา well. เรื่อง A lot of diligence. Be noting Oh, the turret. okay. Doesn't see Just to Depp, make though. sure. ไม่ Yeah, ได้ข่าว no, อะไร that's, เลย นอกจากเทเล that's kind of interesting, and Depp's going to try to use that to his advantage. And look at how much room they're giving. Now, you still have the alarm bot, so. Okay. There's a flash just to make them 30 think you're seconds going left. towards A. ปืนแม่งบังอลัมบอด Split setup. เฮ้ยแต่ There they เดี๋ยว go. มันใช้ปืนมือซ้ายนี่ห Green ว่า light is lit. ใช่ Benkai, perfect position to shut them down. มุมอร่อย They โอ้ tucked โห away แล้วโดน on วัน the เว boss. Pop blast through though, he's completely Ow. blinded, but they Huh? didn't catch him. Benkai, a triple kill, goes in for the spray. Depp just sprays him down instead. Lightning fast goes in for the โอ้โห transfer. เป็นใครอย่างเนียน Manages to save the round for global esports. What a play! I love it. จะบอกว่าเนียนนะ Benkai เป็น Shenanigans. ใครข่าวดีกว่า wasn't allowed to have his little lurk out of B คือ that ส he ภาพถ้าเป็น wanted, ใครไม่ข่าว and นะแล้ว instead ยิ he งตัว just แรก tucks นะโดน himself เหีย in บ that corner. A great one way to set him up from lightning fast as well. They never ไม่ catch เช็คได้ glimpse ไง of วะ him as they have to jump through that smoke, and they try to bully their way in and almost get it. That จริงๆแล้วเช็คนี่คือจบอวสานเป็นใครเลยพี่ for global esports. Now, a little bit deeper into the pocketbook, Zeta have to go. Not quite at a point where they're not going to have a buy for the next round, but the Odin spam duel. Right here. Not going to find any value for either side, really. Shock dart as well. Let's see if they can find any damage. Here's that turret. He wants to try to clear it. He's so close. He's so close. Not quite lining He it up. caught Laz with a little bit of damage, though. True. Consolation prize. And back into it again. I mean, Here. there are these rounds where we just see Zeta Division like kind of getting a good read for things, good ideas, you know, baiting some players away, trying to keep them around A short, and then the execution. But it kind of falls apart when some of these tiny little What? corners aren't cleared, and Lightning Fast Yang gets to kum- cut you down What? as you Hindi try to ko cross. He gets 3 kills. One enemy remaining. 3. Spike Now down. Poldy chimes back Oh. in, and it's just a feast for global esports. Beautiful stuff. Lightning fast this time, playing a little bit further back off that angle than we'd seen previously. Just able to find the spray down. Zeta not really เป็นใคร trying to เพื่อน disguise ได้ their เป็น movement ใคร in เป็น that ไปเลยจ้ะ situation. The turret gets cleared on the other side of the map, and that was the go signal for Zeta. They think, okay, well maybe they're trying to flank, maybe they're trying to push space, so you know we probably got a couple of them over there. Let's see if we can take advantage of that. Let's see if we can use these numbers advantage, but Lightning Fast just was having none of Alright, it. there it is. Lightning Fast. You know, we thought that Laz was having a good game. Now he's starting to cool off, and ปีหรือเปล่า the other side is the one Do that's it. starting to heat up. Benkai, Lightning Fast, Russ has been just reading things all day, especially off of that previous timeout. Now, Coach Carlisle wants to have a say in this. Zeta needs to adjust something around it. Their attack, you know, again, ideas have been good. Some tiny corners not checked. And then now, when they want to put the pedal on the metal, they want to go faster. They're not quite able to catch the right timing on it. Lightning Fast gets to cut them down as they try to cross. Exactly. It's always these 1 or 2 things that they're missing. Yeah, it is those small things, and those cost you rounds at this level. You have to be so diligent. And Zeta ตอนแรกก็แปลกใจนิดนึงนะ tries ที่แบ to บ see if they can use คนอินเดียที่ถูก speed เลื่อน and มา some เป็นเลดิง timing ฟาด to get over the line, but GE
you know, ก็ไกลทำหาเชื่อมาถึงนี้แล้วไม่เป็นไรนะ in โอ terms ปอ of like smarts, GE's got to be right up there. ไม่ได้การ์ดเลยสักใบ So many เนี่ย high IQ players in terms of Valorant game sense. Especially this year. Yes. Especially this year. Amazing stuff. Zeta Division trying to adjust back มัน around ก็ it. เกลือไม่เป็น Trying ไร to sneak up all the way through. Maybe a bit of a fake as the spike is actually เดี๋ยวน้อง being ขินมาสินะ committed towards B. A lot of movements from depth, but they don't find anything. เฮ้ยลัด Tries to เฮ้ย punish and เหมือนจะหลุดไปเมื่อกี้ But you don't หายแล้วสงสัยพลังหมด Now going in for the kill towards Benkai. The B split happening right underneath our noses. น่าจะหมดแล้ว You've got the from the โอ้โห shadows on Sugar Zero. He คอร์ส catches เดียวมันได้ข lightning นาดนี้เลยเหรอ fast. And all of a sudden, Global Esports and their setups have been dismantled. Yeah, it's ถือว่าแก้แผน it's มันเดือด unfortunate for us. I don't say that often, but Russ made a great read, had the right positioning. Just the spray was a little bit too wild, and Yurdan has that big kill that gets him fired กลั up. วหลัง They're ไม่หล able อน to เลย keep Benkai at เซฟดีกว่า bay, มั้งเนี่ย using the combination of him and the updraft from Depp. That's basically them barreling in. Sugar Zero finds one along the way on site, and that's all she wrote. GE gonna have to go for the save at this point. Not much left to be done. There's Maybe enough Lloyd money for will another live. buy, sure, but you don't want to give away the bank at this point. You need to hold on to that cash. There's still a lot of rounds that are likely to be played. Good timeout from Coach Carlisle, though. Really shows. I mean, this is what Zeta was kind of missing. This is why he was that coach Epton that สั่ง brought ซื้อ in แน่ for this team. จริงพี่ They had that similar idea a couple of rounds ago to sell a bit of a fake towards A short and then ถ้า B ต้องขิม split. ได้การ์ดพี่นะ คือแบบ Something ว่า was เวลี่ amiss กูดเลย this time. Being able to get the kill on towards Russ. ไม่เป็นไร ยังเหลือ being able ของ to สต็อกสั่งเพิ่มเลย teleport towards the back of Lightning สั่งเอา fast, เสื้อไม่ สั่งเอา securing การ์ด the ใช่ site. That's what they needed. An important round to have the tic-tac-toe counter to that lockdown with Euron still sitting on his Hunter's Fury. Get it on. Let's have a no command. There he goes. They're gonna pop it. They're gonna really try to bully their way in through. Just running and gunning. Russ stays touched. อร่อย Hit it. อ้าว Trying to play anti-flash. Does not โดน work เช็ค out. รอบนี้ But เช็ค hello, Blaze King. นักสแปมโดนสแปมคืน Instead by Deb. Gonna res him. Did they not hear it? I don't think they heard it. Alright. ไอ้ผมมันกะไม่ Managed สู้ to เลย pick เหรอ it up. โอ้โห Esports just does not have an advantage at all. เซต้า in this กลางเอารัวๆเลยพี่ situation. It's too risky to push out of defender spawn. อุ้ยถ้าไม่ชิงนะจะเป็นใครที่เจ็บหนัก Lockdown. No kills going their way. Even have that recon going right underneath Benkai's feet. He's gonna have to back out of there. Yeah, money's getting a little bit dire for GE and a save. Oh, Oh, he gets caught. Oh, Laz. ผ่านมาเลยนี่ฟาส Oh, no. นี่ไง วัน สัก แทรป หน่อยไหม And with that, a pulsar flawless win coming in from Zeta Division. Now the smell of the game, the smell of victory slowly, slipping away from Global Esports' grasp. They're gonna have to make an adjustment because these mid pushes have been devastating. The last 2 rounds have been mid hits for Zeta. That's what's broken open this B site for them. Laz so good on these off angles, so good at keeping your flank secure. วันเทรป Time and time again. And Zeta 2 rounds away from taking this win. Locked down of their own, a Hunter's Fury as well still to keep Benkai's lockdown in check. No Hunter's Fury just yet for Blaze King, a couple orbs away. You don't really want to go. Oh no, Poldy! Oh no. โอ้โห It's not quite อุ้ย lining things up. Russ Spam. makes it a trade.ไม่ต้องมี Indeed, แล้ว on กำแพ towards ง step as well. You do have these ultimates set up for the retake. But they're trying to be a little bit proactive on it to get information as well as to deal a bit of damage towards Zeta Division. Without depth, the executes are going to be that much more difficult on the attack. Exactly. So you're really going to have to rely on this lockdown, I think, from Laz. And I think that might be why they're thinking about, tuck it in the cubby. But look who's reading this pretty well is Russ. So smart, but I think they're sort of aware. It doesn't matter. He's just better. Spike down mid. อ๋อรัดมันเปลี่ยนแผนการ ทำ เล่น เกมหน่อยครับ รัดบอกกำลังซุนเลยตอนนี้ Knows he's in a bit of a tough spot ทำเยอะ now. ไปหน่อย Yuran catches มี อันนี้ หลายคน ทำเยอะไปหน่อย
ไม่ยอมกลับไง That does show that he already had a bit of an idea as to He what need some more. of the Zeta division players are about to do. เมื่อกี้มันเลือกที่จะถอย Now กลับ that ได้ he's gone, numbers ถ้า even ถอยนี่ out. โคตรได้เปรียบ Zeta นะ gets to 4 barrel 4 through. 3 Global Esports just don't quite have the numbers to reinforce these sites safely. You'd like to see Yorudan be so careful. An early Hey. lockdown, anticipating this idea. pressure. Chill. Yeah, this is a good time for it. Yes, you ปากกัน can ตี clear ตรงนี้ it, but it ชิว just buys you a little bit of time to get over. 10 seconds left. อืม Trying to make Spike sure that you can get planted. the spike planted safely. You should ๆจริงๆ มันไม่ต้องยิงทิ้งยังได้เลย His own lockdown now. เก็บไว้ตอน Esports จะเข้า has to อ่ะ push up front. They're trying to catch them by surprise along with his paranoia. Wall bangs in. Counter Wall movement bang. from Euron, เอาดิ pushing out at Ow. the right time around Back. stairs and the เอาปาเบนโดนเหล่าหรือ looking เปล่า for เอ้ย the เดี๋ยว final player who is Hey. detained. He actually just slips right past. He doesn't know. Oh God, Ben. Oh, not enough health. นึกว่าจะโดนเหล่า Very close to it. เกือบแล้ว Almost นะ winnable ถ้า for เมื่อกี้โดน Global สวนนี่ Esports, ตายนะ but nonetheless, with the right ideas, with enough resources, Zeta Division pulls themselves ดีว่ายูรัน over มัน right to the edge of the finish line. There's two rookie things happening in that moment. One, you ทำไม don't มันไม่หา recognize ให้ where สุด big อ่ะ guy could be sitting with that detain. แบบว่าจะเล่น The เอา other ชัว is ร์ the ป่ะ flick. แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ชัวร์แล้วป่ะ So enemy. it works out in the end. I mean, again, Zeta anticipating. โอ้ He's just ฮัลโหล Hello, give him the peace sign. Placing swarm grenade. But ไม่ไงยูรันบอกเดี๋ยวไม่แฟร์ให้ป๋าเบน good ได้ stuff from สู้ Zeta. หน่อย They're able to get into it. ไม่ and แฟร์ the Hunter's Fury coming in, trying to กลางสนามนี้ต้องมีคำว่าแฟร์ still able to find Menkai. เดี๋ยวไม่แฟร์เดี๋ยวไม่แฟ this ร์ is where Zeta Division just goes in full โอ้แล้วไหลไม่เนียน force, no fear. มุมนี้มันโดนเช็ค Great กี่แล้วป่ะ execute. Spike Benkai planted. not quite able to defend all that too well. Oh! What Hey! is that snap? บ้าจัด บ้า Two จัด kills back to back. มันยิงได้ไงวะพี่ Oh, lightning fast shuts him down, but the damage has been done. Zeta Division right up towards the edge of it. Looking for Nong. a closing play. ยิงแบบนี้เอา 13-8 ไปเลย Lightning fast wants to deny. Smokes off the spike. Blaze King pushing in. First heads up duel goes his way. Song. A second kill now under his Playerเอาละ belt. ครับ standing. Lightning fast pushing along with his teammate who has fallen now. Sugar Zero trying to stay tucked away and hidden. Buys enough time. No defuse available. ไม่ทัน And that's gonna be the GG, right? end of the game. Zeta Division, Attackers win. Sugar Zero just Oh. with the patience for it. Closes out the final map. รีเพย์หน่อยเพื่อน 13-8. โอ้โหว่าเข้าเกมไปดูไกอาร์เนี่ย พี่มารอไกอาร์ทุกวันเลย ไม่เจอเลยโอ้ช็อตเดฟเมื่อกี้มันโคตร เกิดจริงจับเด็กไม่เยอะ บ้าจัด ESDRX วันแรกเดี๋ยวรอก่อนครับว่าเพลง Pacific เป็นไง วันนี้เอ็ดวัดแข่งทุ่มหนึ่ง ผมมีทั้ง2สกินเลย จ้า Q dot offensive warning after receiving automate review อ๋อ โดนแล้วนะ แล้วบอกไม่ปลื้มนะ มาดอทอะไรอย่างงี้ เฮ้ย มาว่ะ นี่คุโรนามิ มาแค่คุโรนามิอะดิ คุโรนามิ มีดนะ
Oftentimes they come into this map, incredibly close series, and for I'd say like the first half, the first like 75% of this map, it really was that back and forth, that really neck and neck play between both of these squads. Lots of clutches from both teams, but Zeta ultimately just a bit better. I mean, typically over here in Pacific, we see a lot of defenders sided advantages on Ascent, but this was very much a battle of the attacking teams. Yeah, if I could just hyper-focus on some of the things here, it's, I think because of the fact that Piron was underperforming, I would say for Zeta Division, there were some rounds where he just feels like he kind of misplaced himself in the map, and that's where you see, again, you know, the staple global esports where they like to spread themselves across the map. ยิงได้ไงวะ อยากรู้ต้องมาลองยิงบอทดู น้องจริงก็ฟอร์สเคนตลอดไปครับ แล้วไปแอบเล่นเกม แอบไฟล์แมตช์ตอนดู จริง จริงเจสัน ไปเวนั้นได้ไงวะ ขออนุญาตแอบเล่นเกมหน่อยนะระหว่างพักเบรกแล้วผมยังมีก๋วยเตี๋ยวอีกนี่หว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปลาที่อร่อยที่สุดในย่านนี้ นี่ให้ฟังเสียงคลาสสิกไปเลย เป็นไง เป็นไง สูตรลับของเตี่ยปะคู่ต่อไปใครวะคู่ต่อไปซีเคดกับDIX ลืม DIX ได้ไงวะสูตรลับของเตี่ยอโป
ช่อ่ะ TS21 แปลว่าจะเปิดทีวีวะจะเปิดทีวีวะเต้าเหรอ DRX เลยนะเว้ย DRX เลยนะพี่เอ๋ยให้ซีเคร็ตจริงเหรอ DRX เลยนะ หมดไฟอ่ะมาเรามาพากกันเนี่ย We figured that the new comp that we did on Sunset was the best choice that we made. Personally, I'm glad that I get to play Chamber again at the tournaments. Yeah, as you mentioned, we love seeing you back on that chamber. Do you feel like there's extra confidence and extra oomph when you're running this agent yourself? And will we get to see more of that chamber on different maps? 我々ファンのみんなも、ラズさんのチェンバーを見れるっていうのがとても喜んでると思うんですけれども、ラズさんがチェンバーをやってる時になんか特別自信があったり、なんか気合が入るような運気があったりします。あとまたもっとチェンバー見れますか？そうですねผมว่าแชมเบอร์ของผมนั้นผมได้เรียนรู้เอเจนต์ตัวนี้เพราะว่าเป็นเอเจนต์ที่มาจากประเทศไทยผมว่าเอเจนต์ตัวนี้มันช่วยส่งเสริมการยิงเฮดฮันเตอร์ของผมให้คมขึ้นเพราะว่าเอเจนต์ตัวนี้มีความคมมาจากประเทศไทยเป็นทั้งต้นอยู่แล้วซึ่งผมได้เรียนรู้มัน Yeah, so compared to other Sentinels, Chamber is a little more aggressive. So I do feel that I'm a bit more
aggressive. I feel more into the character and the agent when I'm playing chamber. And regarding the other maps, you'll just have to wait and see. All right, we'll just have to wait and see. Just briefly, I want to talk about Icebox as well because I feel like that was your only struggle today. What do you think went wrong and what do you think made it tricky? 今日のアイスボックスについてちょっと苦戦している印象だったんですけれども、何が問題で何が原因で結構なかなか思い通りにいかなかったのかなと感じます。เพราะว่าการกินน้ำเปล่าโดยไม่ใส่น้ำแข็งนั้นมันจะช่วยเพิ่มความอุณหภูมิห้องเขาว่าไงอ่ะก็คือการกินน้ำใส่น้ำแข็งนั้นมันจะทำให้เย็นปากซึ่งมันจะทำให้เย็นชาจิตใจผมนั้นไม่เหมาะกับการเย็นชาเท่าไหร่ตอนนี้ผมต้องการน้ำเปล่าที่มันเป็นอุณหภูมิห้องเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรากินน้ำเปล่าตอนนี้เราเปลี่ยนไปกินโซดาแทนแบบไม่ใส่น้ำแข็งดีกว่าน่าจะมีประโยชน์กว่าต่อร่างกายล้างลำไส้อะไรพวกนี้ครับそこで苦戦したかなと思ってますけど、次はすぐ良くなると思ってます。Say it out simply, we couldn't adjust to what they were doing to us, and they're a completely different team from the usual teams that we practice against. ไปไม่ไปจบก่อนคิดไม่ออกครับคือคิดอะไรออกก็พูดไปเรื่อยครับ was the first time, especially on Icebox. So it's something that we really see at the tournament circumstance. So I think we'll be able to fix it by the next time we go against GE. But yeah, it was a lot of surprises. The stylistic difference kind of caught you off guard, but yeah, congratulations. ไม่ดีตก Unfortunately, that's all the time we have for this interview. So best of luck in your next match, and I'm going to toss it off to a short break, but don't go anywhere because after this break, we have Team Secret taking on DRX. ชอบกันแต่งหน้ายุคนี้จังเขาดูแบบว่าได้หมดอะแบบไม่ต้องมากลัวใครแซวว่าหน้าแม่งเป็นอย่างนี้เขาแต่งอะไรของมันเลยมันคือแบบฟรีสไตล์มากโคตรชอบคือมันฟรีแล้วยุคนี้มันค่อนข้างที่จะฟรีแบบเมื่อก่อนเขายืนกันแบบกลัวโควิดก็ประมาณนี้แหละครับกำลังดีก็ถือไมค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใกล้ดีเพราะเขาไม่ได้แบบว่านี่ตอนสัมภาษณ์เขาเอาไมค์แยกไมค์กันไงไงมีเกลื่อนไหมมาไหม มันคืออะไรอันนี้มีในกลุ่มพี่เอกมีแต่คนอวดการ์ดและการ์ดพี่เอกหมดเลยนะไม่มีคนอวดการ์ดคนอื่นเลยเศร้าแต่กลุ่มพี่เอกผมเห็นในกลุ่มพี่เอกนี่แบบมีแต่คนแบบอยากได้การ์ดกันเห็นแล้วมันปิ่มไม่คิดว่าอยากจะได้การ์ดกันขนาดนั้นบางคนซื้อเสื้อหลายตัวเพื่อที่จะเอาการ์ดด้วยซ้ำเห็นการ์ดแพตตี้แล้วมีคนได้การ์ดเดียวกันใช่เหรอจะมีคนซื้อ2 ตัวแล้วได้การ์ด2 ใบเลยปะอย่างตึงใช่เหรอ2 ตัวเกลือไม่นะโอกาสตั้งเท่าไหร่นะโอกาสก็เยอะอยู่นะ880 ใบปะคอร์ลอยเล่นขึ้นภาษาไทยแล้วเมื่อวานผมเห็นก่อนที่เขาจะลงข่าวนะแบบว่าอยากเล่น
คุณแค่คุณ42 เดือนนะครับ ผมซื้อไป3 ตัวเอาไปไว้ใส่เผื่อพร้อมเผื่ออด ได้การ์ดไหมพี่ ได้การ์ดบ้างไหมน้องซื้อ2 ตัวได้การ์ด0 ใบเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมช่องผมมีแต่คนเกลือ ไม่นะ จริงๆอ่ะ มันจะมีใบหนึ่งที่ผมแอบเซ็นเขาเรียกว่าไงอะแอบเซ็นไม่เหมือนกับใบอื่นอ่ะ ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปไหม น้องคิดถึงคอลอพี่เอฟมาก ได้เดี๋ยวเล่นแน่นอนแต่ว่าไม่อยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเล่นให้สักEP หนึ่ง จะได้แบบมีดูต่อหน่อยคือยังอยากเล่นต่อเข้าไปนั่งดูอยากเล่นต่อ ขนาด880 ใบพี่ยังเกลือก็อาจจะผลิตเสื้อมาเป็น2-3 หมื่นตัวก็ได้พี่ แค่ออเดอร์ผมก็15,000แล้วนะพี่เอฟฮะ สั่งกี่ตัวแล้วได้ไหมทำแพ็กเล่นน้องการ์ดแสดงว่าการ์ดแรจริง เก็บการ์ดไว้เก็บการ์ดไว้ สักวันหนึ่งอาจจะมีสมุดการ์ดมาให้สะสมก็ได้นะ อันนี้แค่แบบว่าคิดไว้เฉยๆนะ อันนี้ยังไม่ได้แบบคุยกันหรืออะไร มันดูเท่น่าดูเลยนะ ถ้าแบบว่ามีโฟโต้เขาเรียกว่าสมุดเก็บการ์ดอะไรเงี้ย แล้วที่แบบได้การ์ดตามอีเวนต์ต่างๆ สมมุติไปงานนู่นนี่นั่นอะไรแวะเจอก็อาจจะได้การ์ดสักใบหนึ่งเท่นะอย่างนั้นนะไม่ได้สปอยอันนี้คิดเองเฉยๆเผื่อมีไงเผื่อมี มันจะทำให้เราลึกถึงแบบว่าฟิลยุคสมุดสติกเกอร์จำได้ไหม สมุดสติกเกอร์สมัยที่แบบแปะเพื่อแลกสินค้าเพื่อแปะเพื่อแลกพวกเกมบอยอะไรเงี้ย ทำไมอ่ะเกลือการ์ด ไม่สั่งมาเยอะแต่ออเดอร์ที่15,000อ๋อหมายถึงคนที่วิสาวอินโทรเวิร์ตไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก็บการ์ดครบแจกทอง1 บาทโอ้ตึงตึงเกินอันนั้น เก็บการ์ดครบได้ต่อยสตรีมเมอร์ทีหนึ่งชอบแบบโมเมนต์ที่แบบได้ของน่ารัก ต่อยเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เลือกสตรีมเมอร์ได้ป่ะ โอ้โห คิดหนักเลยนี้ ไหน ใครคนใหม่ เบน เฮ้ย หูหน้าอย่าง เฮ้ย ลุกโคตรไอ้นี่แหละ หนุ่มเกาหลีมาดหล่อ ทีมนี้เขาจะรวมคนหล่อสงสัยรวมไปสู้กับเซต้าต้องหาคนหล่อ
ดาราทีม DRX นี่ออกจากดารา ตาของเบนนี่แอบเหมือนผมสมัยเด็กอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละโตแล้วไงโตก็กลายเป็นเท็กเจอร์แล้ว สมัยเด็กๆ คือหน้ายังแบบเหลี่ยมๆอย่างนี้ก็ได้อยู่นะ ตามีคล้ายอยู่ มันจะมีพี่เอฟคนที่สี่แล้วลาสก็ตาแบบเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือ ก็เป็นพี่ร่างอีกร่างหนึ่ง ตอนนี้ไม่ร่างอะไรก็ไม่รู้ รอก่อนโปรเจกต์ลีนรอโปรเจกต์ลีนนาตาชา มาแทนน้องแฟตแบ็กเฮ้ย เจเรมี่นี่อย่างเวอร์เลย ซีเคดมันขาดอะไรวะ ผมว่าทีมมันโหดมากเลยนะเว้ย พี่ว่าทีมซีเคดมันขาดอะไร ผมว่าทีมมันโหดมากเลยนะไฟพาวเวอร์เจเรมี่นี่อย่างเวอร์ โคตรโหดเลย ดูดิ สแตทบัตยังไม่ไหวกับเจเรมี่ ขอบคุณเบบี้บูนะครับสำหรับสมาชิกขอบคุณครับ เหมือนจะขาดดาราใช่ไหม เราต้องมีดาราในทีม เออว่ะเซนติเนลก็มีเซลซิตมีเทนพี่ไอแข่งพรุ่งนี้ครับใช่เหรอวะ We're gonna go to the vetoes. ถ้าเขาโยนแล้วเหรียญหายทำไงวะพี่ หาเหรียญใหม่ เหรียญไม่ไหลลงซอกหายไป โอ้โห ใจคอยังไม่เล่นบายกันเลยเหรอไอบ็อกเออ แต่ไอบ็อกซีเคดมันเข้มจริงพี่ มันเข้มจัด คู่สองเพิ่งเริ่มครับซันเซ็ตอีกแล้วบุ๊กิ้งใครยังมีเฟซบุ๊กออนอยู่อีกเหรออ๋อเพิ่งออนเมื่อกี้ อ๋อ น้องก้าแป๊บนึงนะ เฮ้ย เกือบละเกือบหลุดละเกือบหลุดว่าแอบเล่นเกม เฮ้ย แชทเชียร์ดีไอเยอะเกิน จริงอ่ะ ผมอยากเชียร์แปซิฟิกทุกทีมเลยเนาะแต่แบบมันก็ต้องมีทีมเมนป่ะดีไอน่าจะ2-1 จริงครับ เกือบเห็นอีกาแล้วเมื่อกี้
จะได้ RB อ่ะ RB ไปอยู่กับนู่นละลีกจีน No matter what, like it doesn't. No player is perfect. ไม่กล้าเปิดเสียงเพลงอะกลัวโดน เพลงใหม่วาโลเขาฟีด XG ด้วย เวอร์มาก ใช่เหรอเขาจะเปิดตอนไหนอ่ะ 12 เมษาสวัสดีครับ มาแล้วเว้ย DX
จบตอนนี้ว่าจะเมื่อจบตอนที่แล้วว่าจะไปไอ้นี่ซะหน่อยไม่เป็นไรอยู่กับแชทดีกว่าคิดถึงด่านเฮเว่นปะ Never played it, so you know it's น่าจะไม่โดนหรอมั้ง you เปิด just เปิด get to kind of experience it, right? You get to see this for the ไป first เทก๋วยเตี๋ยว time. ได้ So ไหม both teams are thinking coming into a new map. I think they're both going to have very good ideas on this map, frankly. I think it will probably be decently contested. You know, Lotus for DRX, again, kind of up and down for them, as Achilles mentioned on the desk. Breeze as the decider, you know, can come down to a bit of an aim dually map, which has me a little bit concerned for DRX because by the end of kickoff, Team Secret was really popping. I mean, Jeremy in particular started to look phenomenal on the duelist. พลาดก๋วยเตี๋ยว MVG got his ยังเดี๋ยวค่อยไป nervousness เท out of him. He started playing great. You know, Envy is Envy. He's always strong. Jesse Bash had some big moments. So, like, the whole team, even Borkham had some good moments. So, like, I'm really, sorry, Achilles gave me a look, and it made me like, I'm really keen to see if we can get to that third map and how their relative firepower will shake up, because Bane's not a bad player at all. Like, he's been on the DRX prospect team before. He's been able to compete against, like, in fact, when he was on that prospect team, they actually played against the Zeta prospect team, which had Hirodot and Yuran on it, and they beat them. That was quite a while ago, but he's a very good player, but mostly known for his duelist. So that kind of leaves an interesting question here. Where do you slot him? Sentinels are oftentimes like the easiest role to kind of shift into for duelists. You can just throw him on the KJ. KJ's, let's be honest, not the hardest champ. Yeah, not the hardest agent to play in the game. So, but with such little time to prepare for a team like DRX, which is usually kind of prep heavy. Right. What's this going to look like? That's the scariest thing. I mean, that's what we are going to be focusing on for this entire matchup is can DRX, you know, prepare to defend their title? You know, they've been the strongest. They've been the giants. Stack said, you know, I always go to these events. He did say that. And I told him, not yet, bro. Not yet. Not this time. Not this time. Not this time. Or no. So, I mean, that's the thing. เอาละโว้ย Will เอาละ they โว้ย still เดี๋ยว be as strong as they've been before, you know, even with, you know, a prospect player joining their current roster? ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมาเฮ้ย Start to เด็ดเลย go up on this upward อ่า trajectory. Team เฮ้ย Secret เจเรมี่ไม่ใส่แมสแล้ว suddenly be the team เจเรมี่ไม่ใส่แมสแล้วอะพี่ร่างมัน เอาจริงเอาจริง แต่ตอนใส่แมสแม่งก็โหดอยู่แล้วนะพี่ No, They I'm hog the them. opposite of that. I'm the opposite of that. My predictions are generally better than most, although Achilles is usually right there with me. But I really think that right now the form that Team Secret showed at the end of kickoff, really pushing Genji, that this should still be the favorite Ui. team here. Even I สวย even เกิน think บั I น would เดิล pick Team Secret if Flashback was still in the lineup. So I'm very confident in this team right now. I really like ดูดิทำบันเดิลใส่กล่องมาอย่างเท่ their ideas got really good. They were able to weather some rough maps like น่ากลัวว่ะ Warfers สิเข็ด was talking about. And if they don't get off to เดี๋ยว those พี่เอ๋ย rough จัดให้ starts, then that's got to be ตีเข็ดวันนี้ 2-1 you know, that might นี่ be ไง it. พี่เอ๋ย เจ๊ จัด กำลัง ให้ ละส่ำเปลี่ยนตัวผู้เล่น Get somebody กลาง like ทาง Mako to really start popping off early. เจเรมี่เปิดร่างทองวันนี้ เปิดแมส หลังจากที่ปิดมาหลายปี I'll be honest, Bane is good. But He's been on other teams like F4. เดี๋ยวเพิ่งซีซั่นเดียวแค่พี่ Of course, he was over in China for a little while and all gamers. แป๊บนึงเทก๋วยเตี๋ยวก่อน Real question is how do you ship Buzz off a duelist? You probably don't. He's too good at it. And you got Foxy9 as well, yeah. So Yeah, exactly. It's a bit of a thinker, this one, but, you know, it's DRX. They are kind of like the pride of Korea, which is the country we are in. So they're definitely going to give it their all. We will see how they might shape up, especially as Stage 1 continues to proceed. ตายเลยน้องเพลง But for now, I mean, let's just see how things start off. You know, we're starting things on a blank slate again. Sunset, never seen neither team play on this one. We've never seen any compositions that they run. How will it shape up? How will it go? I guess we're going to find out. I mean, my guess is that both teams run pretty similar comps. Again, this was a really good point that Atsurai was bringing up, that Team Secret has scrimmed a lot against Korean teams in the past, so I think they have generally very similar ideas on how to play a map, and they're not too far off here. Some changes. It is the double initiator. ไม่เทละ for เย็น Team Secret, yeah, เดี๋ยวค่อย versus กินแล้วกัน the fade only. มันเย็นอะ The stacks on the fade for initiator. Otherwise, you have a Viper for Mako. Only one true smokes in Borka. อาบีไม่ได้อยู่แล้วครับอาบีออกทีมไปแล้วครับ Smokage for your team.
Sure, on Sunset, especially if they're starting things out on defense, this composition, might give them some ways to deal with like Buzz, for example, especially if NDG has to write trips. But apart from that, curiously enough, you're talking about, Bane, or we've all seen Bane being a duelist. He put him on the Omen. So I mean, that is essentially another one of those ดีครับ agents that duelists can easily shift into. กัน right? เข้า I มา mean, ใหม่ everybody แจ่มเลยเพิ่ง is ตัด thinking มา about tens in that role, right? Sure, as he went yeah. over to the Omen for Sentinels and was able to take Masters Madrid on that. maybe So eventually it plays a bit like a duelist because of the TPs, Yeah. and the paranoia, right? So that'd be interesting if Bane plays Clove, huh? I would like that. I think Clove is really good, really, really good. I think a lot of people are underestimating Clove. I'm being perfectly honest. Like I think there's potential there, and I would not be surprised if a team like PRX decides to go with it. For sure. Yeah, I feel like they definitely will, given the agent's toolkit. But for now, again, I mean, just back into it. Both teams looking ready to go. The compositions-wise, it's a double controller. Can DRX really make use of it to kind of, go in for their classic like executes to break into sight? นี่เจสซี่แวด We've seen it อายุ before on 30 กว่า other ตึง maps before, especially when it did on Icebox. Yeah, ก็ยัง that's ค the ม real อยู่ question for me. Part of the whole DRX equation is a team well known for their executes. Is that going to be something that I can see it going two ways? Either they're going to lean heavy into that because of the lack of time, where that's something that they just said, we're just going to make some really good executes, and use Bane as a paranoia machine, essentially. 5 วีทั้งเซตเลยครับ ออกไปแล้ว Smoke machine. But or are they just going to go a little more default heavy, a little bit more spread the map style, try to look for picks, those kind of things? If I had to go based on history, yeah, I'd probably say they're going to go execute heavy. But I don't know. You could convince me either way, to be perfectly honest. ใช่ไหม หน้าเหมือนดาราท่านหนึ่งแต่จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ แต่ละใคร But you can. It's so hard to predict. Yeah. รู้แต่หล่อ Truth of it. We don't have enough data on either of these. No, and now we are on a map, right? That we've never seen from either team as well, to make That's things right. even more complicated. A lot of question marks in our minds, but the fans are definitely just rooting for them nonetheless, especially for Buzz and whatnot. And that's just it. Can DRX continue forward? This sign says, "If you win, I'll buy the DRX team capsule." Only if they only if they win. Only if they win. Man, that's what pressure. I've seen is people tweeting at the players and like, whoever wishes me a happy birthday first. Yeah. That's the one I'll buy. Whoever, just clout farming เบียน capsules. Amazing. เล่นสโมกด้วย Well done, social media. It's the head of marketing. บอคุ้ม Yeah, you've really outdone yourself. Yeah, he has taken over the marketing for Sentinels. โหแล้วบีทด่านนี้ Well, so yeah, Team Secret on the defender side. Actually, no, it is DRX on the attacker side. Mistake. ทำไมแมตช์นี้มีไอ้หมวกทั้ง 2 ทีมเนี่ยรอบที่แล้วไม่มีใครเล่นในหมวกเลย Ideas. If it is going to be a little bit execute heavyอะไรนะ for DRX, Cypher we're อะ just gonna kinda รอบที่แล้ว เอา ไม่ มี มีใครเล่นเลยรอบนี้มี 2 ตัวเลย bit of teamwork to get in there. NDG เลยนะพี่ Out to mid early. Couple pieces of utility thrown into บอกว่าตัว mid, หา B main to see if พูดแต่คอม they can DRX put แบบ a pretty aggressive push แม่นจัดอ่ะ from รัด Team กุมจัด Secret. อ่ะ Trapwire was there for DRX, so they know there's going to be somebody potentially nipping at their heels. Yes. เอาม่านไปคอนโทรลเอแต่ว่าเขาดันมารู้เลยดิ Watching the spawn in, เอ้า expecting potentially. ปิดประตูตีแมวผมจังหวะนี้ Good for him. See if they can get through this defensive setup of NDG. Pretty incredible that Team Secret are pushing in for that โอ้ big โห old เจ็บ flank. เจ็บเจ็บ Vash able to เจ็บ step เยอะอยู่นะ back and walk away from that boombot for now. Although โอ้ DRX ระหว่าง has ตรง the บันได spike plant, they have no idea that they are being completely ใช่ละ surrounded. They have to clear this back angle. They have to clear this. Oh, they're โอ้ยมีเนตโอ้ยถ้าเนตลงแหล่งนะ people. Oi. I mean, look at this. Easy pickings Oh, for Morganเนี่ย right ไม่ now ล as ง he gets up a double. Foxy and Mako a bit of a trade, but as they go back into โอ้ it, อ้า Vash ว leaves ไม่ himself เน็ต exposed เน็ต as he ไม่ tries แจ่ to ม go เล for ย that อ่ะ โอ้ที่เมื่อกี้ที่เนตแบบมุมบันไดนะโอ้โหลงแหล่ง เน็ตลงบันไดนี่คื It อ was not easy at all for Hmm. DRX. Pretty good ideas here from Team Secret. Send in 4 for the crunch, and then just leave Jesse to try to. คงต้องเนตเคลียร์ให้คนในนี่มั้งคนกู้ป่ะ Just didn't quite ก็เลย work. แบบเลือกไปเนตตรงนู้น Very, very close to working. We were just ไอ้ an ไม่ extra gun. เพราะว่าเขานี่เพราะว่าเขาไม่เห็นเอ็กซเรย์แบบเราไงเขาเลยเน็ต เออใช่ But it's
เราแค่เชียร์ให้มันลงแหล่งตรงเนี้ยแต่ว่าเขาต้องเขาต้องเนตตรงนั้นอยู่แล้ว เพื่อให้คนกู้มันแบบว่ากู้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเนตบันไดแม่งก็ถอยไปตรงเมนนี่อาจจะยับ Stacks already well on his way to a nightfall. Only 3 orbs out already. Could pick up definitely a couple more kills in this round, but DRX really taking things slow, really taking their time. Yeah. Worried because it has to be in the back of your mind after that first round that Team Secret is willing to get aggressive on this defender side. They actually, contrary to what we thought, you know, they're not going to go for that default-ish. They're going to work together as a team and really work their way in carefully, you know, methodically, meandering, clearing out every single bit of utility, every corner. ผมไอ้นี่ไปว่ะ บัตบอกเข้ามา ใช้ของดีเหมือนกันครับ Paint shells almost tagged them เก็บ up, taking a ton of damage. But they're still able โอ้ย to secure the site as it comes down into it. Only เอา one ดี kill ฟ็อก secure, ซี่ one นาย gun stolen away by Team Secret. DRX makes it safely into the third. Yeah, a lot of damage taken, but มันดี not เจ็ด many ใส่ kills found. So บ่งบอกอายุ DRX able to stave off death. Foxy 9 4-0 to start. Having some huge impact with that rifle. Oh my word, that is pretty nasty there, Foxy. ได้อยู่แล้วช็อตนี้ That's pretty interesting. Like sticking him, you know, before when he was on that duelist, he would run amok, and I think Stacks might not have enjoyed that too much. They want to, you know, get him to Secret play ยัง with ไม่ the ตื่น team ไง more. If he's on a cipher and มัน he ไม่ได้ doesn't สอง have ราว that แรกวัดไม่ ability, ได้ he เดี๋ยวรอ has ที่ to เก็ต play มัน with the team ตื่น regardless. นี่คือแบบ That's true. And that's, I mean, มา I แต่ think ถ้าวินนี้ไม่ได้ก็น่าจะหลับต่อแล้วก็หลับยาว for Foxy 9. He's had reasonable amounts of success. It maybe isn't what you want entirely DRX เลยนะเว้ย overall. เดี๋ยวนี้เขาวันเวย์แล้วยึด Got หน้า a เอ feeling like maybe there's a little Feeling pressure that. on him as well. Ui. Good fault line. Back Mako off, but tripwire gives him enough room to back. อ้าวเนี่ยหลับ โอ้ แล้ว โห หลับสนิทครับผมจังหวะนี้ DRX a fold. With that, it's good punish. มาโก้ 3 players left on the side of Team Secret. มีคนไทยไหมไม่มีครับ DRX มีฟิลิปปินส์เจอกับ might just be able to pick อัน up นี้ต้อง the ชม bonus. DX มันบริหารการ เกาหลี ดีว่ะ Pretty well looking that way, and with that toxic green set up towards A. Yeah, NDG's getting too far ahead of himself. โอ้โห ADG Very simple burst from Foxy 9 will do the I trick. will Got Got our ultimates. The Euro Theft coming underway. โดกจัด 30 บอกเลย seconds left. จังหวะนี้ Now, whichever site they decide to go towards, they'll have numbers advantage. And a lot going in for them. As long as they don't get stabbed in the back somehow, DRX should pick up 30 this round. seconds left. It's full upgrade on rifles. เปลี่ยนพิดิกได้ไหม Back of those early picks. เปลี่ยนตอนนี้ทันไหม Discipline paying dividends. Jesse Bash though takes down ไม่มี Foxy. ทรงเลย Spike planted. Last player Pain standing. picks up Jesse Vash. Envy with a bit of a sneaky hop up. Catches onto Buzz. Tries to, you know, reroute his pathing in towards Market. But nah, it's He's got to think about a save. อย่าเปลี่ยนเลยขอ Not ร้อง much left to be done. precisely. Even with the utility. And you're never quite sure where these DRX players could be positioned on the site. There could be a crossfire on the other side of Market too. Where are you? Especially if they play around Pillar. So he's not going to want to get too courageous in this moment. Opting for the save. DRX picks up the bonus. It would not surprise me at all to see Bane TP up on top of that box and Market at least once, just because Tens does it all the time, and like เอมี่ถอดแมสแล้ว all the players, you know, in the ทำไมมันถึง world, เล่นแบบ especially เล่น here, have a เซอร์ lot ไพร of ส์วิน respect ไอ้ for นี่เลย Tens, วะ the way he plays. So that it's got to be in your mind the way he that วินสามซัด is เลยเหร able อ to punish people right there on top of that pillar in there. And it really มัน just เป็นโบนัส what อะนะ we're seeing มันน่าจะเล่น from แบบ DRX ว่า so far. เอา เอ ชั อ วร์ มันน่าจะเล่นแบบรัดกุมหน่อย เมื่อกี้ดันมาก็แบบ They're kind of จังหวะก็ death กล้า falling. ๆกลัว It's ๆแบบ not exactly execute heavy. ประมาณ It's สอง more ค that น they're just expecting aggression from Team Secret, and 2 times out of จุด 3, บอดอย่างเยอะตรงนั้น they've นะ been right. So now I think definitely, you know, Warbirds is probably going to tell them to pump the brakes a เฮ้ย little เทค bit, พอเดือดไทม์เอา a little bit, or it's a tech pause. Audio. He's gonna get a timeout. I was not going to say Oh anything. my This god is the ตาม first ที day ม and ไม่ได้ everything. ไปเหรอ ขอจบวิกหนึ่งได้ไหม ถามอีกรอบเดาตอนนี้ดูตอนนี้มันเดาอะดิไม่ได้ดูฟอร์มเลย
เทค จบ คอ วิ ร์ส หนึ่งมาถามอีกรอบได้ไหมคิดตอนนี้มันคือมั่วครับผม สบายพี่แค่ออดิโออย่างน้อยก็แค่2-3 นาทีอะ โบนัสที่เด็กเป็นนักพากย์บอกก็ใช่ ก็ต้องตอนนี้ก็ต้องชมเด็กว่าบริหารเงินดีครับเขาทำมาดี แล้วถ้าอย่างมากอะ ทำไมวันนี้มันซึมลืมกินกาแฟนี่ว่า6 โมงแล้ว พูดถึงกาแฟแล้ว ลืมเลยโอเค ดูเสื้อ ดูเสื้ออย่าลืมสั่งแล้วเสื้อ ผู้แรกไม่มีเทคพอร์ตไปอยู่ เฮ้ย เริ่มแล้วนี่ว่ะลืมเปิดเสียง DRX is completely โอ้โหว่ามา evading เอาคืนตรงนี้ Buzz making a quick push แล้ว in พอ towards the B เอเยอะ side. ปุ๊บเข้าบีเลย Team Secret still playing it safe. ปะวางบันไดตามสูตรครับ Very similar to the last Spike eco planted. in a lot of ways. Team Secret's gonna have all Oi, 5 oi, members, oi, but this oi. time around not nearly as much damage. Stack's still sitting on a nightfall in case things look a little bit difficult. Again, when you're in this B main area, so difficult to Great defuse. nightfall. Yeah. Face He's your going for it. fear. It's gonna connect onto all of them. Oh, Paranoia is Jeremy. out too. He's trying to go for some blind sprays, but Jeremy keeps them at bay with his interesting angle. วิเจอลุงบีนมาตั้มตรงนี้มานะพี่ เฮ้ย เอาดิ หมด All of them อะไร down. วะน่ะ It is just one heck of a Boxing nine. firing squad. Yeah. I mean, DRX seems to be making all the right decisions to avoid any of this early contact play that Team Secret's trying to go for. This is an eco, เทค so ใหม่เด็กครับน่าจะเป็นสมองหลัก not as really impactful. โอ้ Jeez, Foxy. Fox Crowd loves it. going absolutely nuts right now. Shots through. There's the timeout. Now Okay. for realsies. Yeah, now that they get to buy up. That's what I'm thinking about. Like, I mean, for the past 4 rounds now, we saw this from Team Secret last year where they just repeatedly went to A side, especially on Haven, but that's not a Hey. situation anymore. เอ็นวี DRX are Envy เพื่อน repeatedly heading into เอา B, แมสมาใส่ไหม and they've just pretty much been doing the same เปิด thing. กล้องหรือเปล่าเนี่ยเรา Might ถอด have แม the ส open, อะเอาเนี่ย double back in Hello. B main, May I say get a I'm firing doing range. Yeah, and it's part of the nice part about having a fade in there is you have a lot of ability to clear some of those close angles of where อัน a นี้แบบ cypher or ไม่มีอะไร utility ทำแล้วดมมือ ดมกลิ่นมือตัวเอง Exactly. And so I think definitely that's Ooh, got to that be part of might- the idea behind that. Is stacks on that fade is maybe going to be a little more impactful on this side of the map versus A. And if you can kind of disrupt NDG, keep him off balance, and make it a retake heavy idea for Team Secret, if you have that B main control, it's so difficult to undo it. It reminds me of some of the other sites like Bind B or something like that, where it's really, really challenging if you're able to get comfortable to deal with it. And you can see every round they've got that trip there as well, right outside of the B main door. This time around it's going to get cleared though, I believe. Okay. Try and make some plays around the smoke. ไหน Bus just satchels in though, along with the blue bot gets a Oh, bit more oh, oh. information, but some sprays coming through Oh, Jet wow. Bash from inside of the dark. Jesse, you lad. tunnel. Not something that DRX expected. Wow. Pushes out, gets ลู one ก more พี่ team ว่ะ on ลูกพี่ main มา as well. พี่ใหญ่กลับมาแล้ว Rookie does not expect it whatsoever. A is suddenly no longer a viable option, along with the operator Away. shutting off. ลูกพี่กลับมาแล้วอ่ะพอร์ตเดียว Has quite an impossible task. Yeah, this is near impossible. I mean, yeah, he can get the spike. หน้ามาโก้ไม่เห็นเห็นในจอ Go to the other side of the map, but he's gonna be Re- rocked to death. Ski Yeah, reaction. that Poison Cloud ran out. He was just done. They knew exactly where he was. Good job here by Team คงไม่ยอมให้ Secret. กดดันหน้าเองง่ายๆวะ You can see why the A site maybe not, where they're really comfortable going. You got to try a change up, so you got to go for something a little different, make them respect it. But great plays here by Jesse, really crispy. That third kill in particular. I think that was the big things too. I mean, apart from พี่ the ใหญ่ video กลับมาแล้วอ่ะ inside of the smoke, And I reading think- the movements. I think Jesse, I wanted to see this. I think he has a บนมือ shot แบบ right บลู up to ทูธ clear แบบ this หมด trip ใจจัดอะ outside of B main. ไหนอ่อน I'm pretty sure that's what he's going
ซีเกตมันเป็น ไม่ได้โชว์อะไรครับผมเด็กใหม่ดี Yep. I saw it in the last round. I saw it get cleared on the map, and I'm like, Jesse has a lineup for this. ตัดเลยหรือเปล่า Oh wow, Hunter's Fury as well. Actually catches Buzz for a second. อุ้ย Not quite the final beam though. Tried to Okay, get a don't little- worry. Yeah, a little help on the ping from NDG. To try to get that final Hunter's Fury to go, but it's not quite there. Envy one away from the Rolling Thunder though, Quack. They got it. They got the orb. Very big tool. DRX โอ้ slowly doubling back. ชิบหายแล้ว Seven bit more อุ้ย split ลูกพี่เขาเอาไม่หยุดอ้าวไปแล้ว Bash traded out. Stacks now peeking outside of market. Trying to soften up the site, soften up some of these blows. อุ้ย The ทำมิ่ง rest of the team now looking in for that spike plant. แย่ It ว่ะ is that retake scheme, but like you mentioned, Paperthin, it is that Rolling Thunder available. อ๋อ Man, oh man. Okay, fire it off. Has to push out now. จังหวะนี้ครับ Trying to provide some additional support. Paranoia, although it does One connect, enemy timing remaining. a little bit Wow. off. Able to take down 30 Mako, but seconds it's left. a วาร์ปหลอก 1-on-1 versus Bane, หลอกใคร where Borkum has low HP. Needs the ถึ headshot. งเวลาครับผมพิสูจน์ตัวเองเด็กใหม่ On the smoke. Just right up โอ้ around the ย with the weaponry though. กันดิฟ It's just nothing but a dink. Bane secures it. ปืนไม่ไหวปืนไม่ไหว DRX back in the lead. It was so close. He got the headshot, but he was just outside of the Bokum, insta-kill range Bokum. of the Phantom. And Mako steady as ever. Foxy doing a great job here on point. These crossfires have been brutal that DRX is able to find, whether it's the crunch from B main and Market, setting up outside of Boba, making things really, really difficult for Team Secret. This is the problem, like, if you get into retakes against DRX, บ็อกซี่เป้ามัน very ไอ้ few นี่ไปว่ะ teams can find a Fine. lot of success breaking them. They're so well disciplined, no matter who's playing for them. This is something Termi has done well since he's been around. Ever, yeah. Yes. Vision Strikers days. Yes. He's good at getting people into crossfires, into post plants, being patient and disciplined with their utility usually. And you're seeing it on full display here on Sunset. It's just playing like ก็เสียได้เหมือนกัน Valorant ไม่เห็น 20. แฟลชแบ็กได้ไปต่อ All your utilities. Once you get รู้ the สึกมัน sites, แบบ they know how to hold those เป้ามัน those chokes. น่าจะคีนสุดแล้วในเกาหลี Don't let their Keen opponents jing. go through. Team Secret now back onto a bit of a half buy and เฮ้ยหมัด เฮ้ย เหลือ get เกิน a feel for things, holding some positions, not quite able to catch anything though. Wise Jeremy to get out of there quickly with his blast packs. พี่เอ็กจะทำบอยแบนด์เหรอครับคัดหน้าตา DRX is จริง looking ค to รับ set up a play. Not able to find it, so good discipline from Team Secret. And now the entire force of DRX is shifting over towards the A site. Getting ready. And oh, Boom. Jeremy! อุ้ย Oh, Ui. Jeremy! เฮ้ย Okay, 2 taps. เจเรมี่ 30 seconds Bad left. tap. Thankfully Bad trades tap. it right back. This is not a round that DRX should be losing. ที่ถ้า but กดอันตีต่อ some นี่ individual heroics and all of a sudden Ay, you Lin. might be looking at tables turned upside down. Home. Envy now with the Home. Guardian taps away. All that's left is going to be Buzz. โอ้ย Borkum makes มา it เหมื a อนกัน trade. ครับจังหวะนี้ And this round that สู้ should มือ not สู้ have มือ been won was just แต่ taken เดือสอง over แล้ว by น่าจะได้ Team แค่สู้ Secret. มือเฉย And it's ไอ้ตัน just บี the ทนี่ good แม่ง patience ตรงนี้เลย now from Team Kẹ- Secret. kẹไม่ได้ Seeing หรอก that they're being a little less aggressive on some of those moments, and it works a treat. That is a snappy shot. ถอย That มา first กดอันติ At the fault line Really from good. Envy as well. Enemy remaining. That's good reads. Down A. Very good stuff. One nice! Let's go, boys! That one got Envy fired up. And, you know, you heard Warbirds talk about it in the pre-match interview, right? Where he was saying, we need to not get off to a slow start. And if they could turn it around right here, right now, if they could string a few more rounds together, then you've mostly averted that crisis. It was only a minor crisis this time. If ผม they อยู่ could ตลอดไม่ได้โลกแต่อย่างใด พอจังหวะเซอร์ไพรส์เลย ใช่ ช็อตนี้ do have โด to น ต้อง เข้า คอน มา แทคสตันอันติ got Borkum's TP. Got a lot to play with, but Mako and Buzz only one away from their ults as well, so team's gonna be looking อุ้ยทำไม to มัน see if มัน they can เหมือนรู้เลยว่ามันระวังอะไรขนาด these นั้นวะน่ะ ults into a win. And DRX doesn't like ดูดิ what they see. เหมือนมันได้กลินอ่ะ A little bit of an explore. Got some good coverage in mid. รู้ป่าวว่าเป็นเลดมันก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไรนะ Foxy เออ he had to go เหมือนได้ down. กลินอ่ะ รู้ว่าจะโดนคอมโบอะไรสักอย่างหน้าบีอ่ะ ดูดิ Stack up. Same movements, yeah. Stacking up, trying to get a good feel for Oh. things, but wow, NDG with the positioning up Oh. around market. The Ui. trip enable him NDG. to wall back Damn. down onto another มุม player. ยังเต็ม And then, of course, Jeremy coming in to support as well. Setups coming in from Boom. Team Secret denies DRX the entry.
B is no longer, a viable option. Yeah, the spikes down in market too to make จังหวะแรกพาวเริ่มมันไม่ติดแท็บ great หรอกเมื่อ setup กี้ there from NDG. The fire ไม่ working in เบียด green, เบียด his positioning ไม่ให้ able เก็บ to ไว้ไม่ให้ avoid เก็บ the prowler. Now they're going to body block it because of the TP. This is very, very smart. This is something that I think I've only ever seen one other time น่าจะ in เซฟ Valorant เลยวะ history where you have to 10 stack up seconds players on top of the spike to make sure that the Omen เซฟไม่เอา can't TP on it and grab it. I don't think they're going to go for it either. Just a bit of a save. ผมเคยเล่นอ่ะแล้วไม่มีคนมาเบียดเงี้ย That's what DRX ของ is เปเปอร์ gonna เล็กป่ะ do ที่ไป for เจอผมไปดู now. แล้วมันก็ 4 still a little bit tough, even if they สุดท้ายเขาไม่วางเขามายิง โดน3 คน Perhaps the Marcos fight it might have been different, but yeah. given ระวังแต่ the วาร์ปไม่ได้ระวังโดนยิง No way. ใช่ป่ะน่าจะเป็นแมตช์ที่เป็นเปเปอร์เล็กด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ Yeah, fantastic awareness from Team Secret. And yep, counter ด่านสปินหน้า timeout. เอจำไม่ได้ว่าอันไหนแต่ภาพคุ้นๆอยู่ Should be, I believe. Okay, good. I was worried that was เหรอ not going to be a countdown. NRG อ่ะ It was going to say 2 words that I will not mention. อ๋อ NRG Remain Do unspoken. not. Yes. Words that shall not be named. But yeah, I mean, this is also a little bit interesting because again, สปิดดิจำได้ว่าสปิด this อ่ะ is not something that Termi did really often last year. Right? DRX just often having a good time and being very much in control of things. But now this year, especially with the roster being shuffled around so much, they look a little bit lost. Termi has to intervene, give them some instruction. Yeah, and it's just, the way that Team Secret is now absorbing the initial contact of DRX. They aren't kind of getting too overextended. They aren't getting trapped in some of these crossfires that DRX was able to find earlier. Now they're เสื้อสวย forcing สั่งทางไหน DRX to get into bad positions where they're โอ้โห able to แล้ว punish ปัก them หมุด either ฝั่ง with เดียวด้วย utility or their own just นี่เลย phenomenal ครับ like we saw with Jeremy with that Sheriff play, things like that. So now is DRX. Now you got to try something different. What you came into the map with, that kind of death ball-y style where they were just sort of working the map, kind of anticipating some of that pressure is no longer going to be there. So now you got to make a change. See exactly what it looks like. Looks like they're kind of spreading things just a little bit. Mako again. ผมชอบสแกนของไอ้นี่มากเลยที่มันลงไอ้เนี่ยราวตากผ้า ลงเป็นสายปะ ข้างบนลงบนเส้น That are gonna be attempted by นี่อย่าง Team จ๊าบ Secret. So they are going to be drifting in this direction. Okay. สแกนเซต้า Close, though. They are good. Some counters coming up now, and it just calls for the signal to spray through. Buzz managed to capitalize on that to punish down on towards Envy. So a bit of a TP away, and Borgum tries to stay alive, but still, how long can you really keep yourself alive if DRX is trying to pull up a bit of a Oh, split you got me push? said. Going for this quick 180. Doesn't Ow! go through. Jeremy, even with a showstopper, gets shut down mid-air by Mako. Stacks now coming back into it too. And all that's เหงาเลย left is none other NDG than NDG. Tries to walk up. Toxic screen down allows him to creep forward. But again, look at the positioning, the crossfire. Stacks can easily wrap back around elbow, and NDG would be none the wiser. Able to get the spray down though, บุ้ง only for the first. ดู DX เล่น Got ดิ caught by that vulnerable. แต่เมื่อ User in your channel timed out. This is a อ้าว pretty พี่เอ้ย interesting start. Ow. I don't mind User at entered all the what channel. Secret DX does fail here นะ where the smokes ถ้าไอ้ come นี่ up and จุ่ม they นี่ just ได้ kinda ได้ let หลุนอยู่ loose. นะ Oh, there's just enough of a gap there. มันมีไอ้นั่นมาเนี่ยพิษ Borgum does a great job here behind Jen. Getting 2 kills. Jesse tries to step in, just couldn't find the spray in time to take down his opponent. And then Mako is Mako. You know he's always good for one. If that showstopper Low would have sa moved bên off, thì mi. it might have been a different story, but Right. that's the shot. So back into it, A main again. Initial contact. Not really feeling all too much, but still watching in case there are potential lurks or potential sneaky players pushing through. No, it is going to be some smokes put down into mid. And pings coming down already from Team Secret, so they're reasonably aware of this attempted pressure. Jeremy, only one to initially take contact. Woof. He's shot right down by Buzz. That's that Jing peek. Satchel into the kill. Off of it, onto the next. Buzz is looking to tear this round up. Paint shells lands มัน right ไม่ on มี the ภาพ dot มันจะ too. สู้ได้หรอวะ
2 players left, and they're probably going to go in for that save. ไฟพาวเวอร์แปลกๆ I ว่ะ mean, the ซีเกต pathing วัน and นี้ everything, the reads, just trying to condition Team Secret to focus a lot of their resources into this A main position. แล้วน้องใหม่เขาเอาจัดเลย Yeah. This is Buzz's round. I mean, the way he anticipates these positions of his opponents is so good. And then the immediate grenade to counter the Bova push from Jesse. The icing on the cake there. That's the thing about DRX. I mean, you might have some of these new players, but the greats, I mean, Buzz, Stacks, Mako, you can always expect a lot out of them. Yes, absolutely. And that's, you know, again, been why they've been at so many international events, why they're constantly talked about, why people kind of scratch your heads a little bit if you predict against them. You know, it's just, they have been really good for a long time. I just was so impressed with Team Secret. A little bit of a laugh there from Buzz, and he's getting them fired up as well. Wants to see if they can string a few more together, make this attacker side really powerful. You do have that Rolling Thunder again for Envy, something to worry about here as DRX. เอาว่ะแผนนี้ They're waiting to see if there's a big hit. A really good position to set. หน้าเจเรมี่เหมือนแย่งๆตลอดเวลา หน้าแบบหน้าแบบยิ้มมุมปากตลอดเวลา Could be a lot trickier for Team Secret to play retake on. โอ้ยมีสวนว่ะ Incredible, okay. So they know that there's some players on the other side of the game. Buvat goes out. There was Paranoia as well. Thought they were going to try to sell a bit of a fake double back into A, but ปวดเบ้าตาเนี่ย เป็นอัพไวเปอร์ของ DRX กดดัน A โคตรดี Considering just kind of double pumping and just holding at B and waiting it out a little bit, see if they can get some rotates, but Stacks, for whatever reason, thinks, okay, well, maybe A is going to be the better option. อย่างนี้ต้องย้ายไซเฟอร์มา A เหรอ They don't have a lot of information. Maybe ผ่อนได้ this หม is ดแล้ว going to เนี่ย be a B hit. They've got to worry ตัว about โซวากับโอเมน smokes are up and the door is down. as soon as they break the door, though, look at this, the instant response from Team Secret. They've got to watch market. Oh, there's that perfect thunder, but Buzz shuts it down with a shorty. It'd be a good double spray, but then Mako comes back in for the trade. Buzz tagged down 8 HP from the shadows denied, and Borkum is here and ready to play. And DG just stays tucked away in the corner. 10 seconds left. Mako and Bane have to shoot their way out of this บอกคุ้ม one. มาเลยบอกคุ้ม Borkum not quite arriving on time. Mako เอาชัวร์จัด missed the Viper's Pit to secure this round indefinitely. How's Borkum going to work his way around this? Bit of a dark พี่หายใจไหมให้หลบ Good peek into it. ไม่มีทางรอดเลย Player set up right in front of him. Impossible round. Virtually impossible. ด่านโดนด่านตัวเองซะด้วยนะ Work his way out of it. Oh, that's 93 ไปพี่ an Omen player. You just don't ใส่แว่น really ไหม have much to work with. ลองดูก็ได้ครับ Especially if you don't have a paranoia. It's near impossible. Love the idea here from Team Secret, but the counter reaction from Buzz, once again, ซื้อทิชชู่มากล่องหนึ่งไม่ได้เช็ดอะไรเช็ดแว่นอย่างเดียวเลย to immediately switch to that shorty. Bad push on the back of it. Incredible, yeah. ไอเด็กนี่ก็เอาเรื่องนั้นเนี่ยทำไปเล่น Fire rate affected. Like, doesn't matter. I'll just shoot ใช้ได้อยู่ one pump. That's it. Yeah, ถือว่ายิงอยู่ exactly, dude. Like you don't need to be. Doesn't matter if you're stunned or not with that thing. Like you're. น่าจะไม่ใช่เรื่องมาโดนครับผมกลับไหนก็โดนเล่นอย่างนี้ And now ults again cycling well for DRX. อุ้ยปืนเปลี่ยนเกม Oh, it didn't connect. Oi. And allows for Jesse Vash What and the hell? DG to walk away with a bit of a steal. Stacks and Foxy 9 thankfully trade back up though. That was a little bit odd. But nonetheless, here comes Team Secret with a bit of a retake attempt. Oh. Good double peeks out. Envy managing to trade for Jeremy. 2-on-2. Sneaking back up around the pillar. Stacks comes up from behind. Mako able to hold his own as well. Once again, จังหวะนี้เคิร์ดก็เอาไม่อยู่ the mainstays of DRX stay consistent throughout this first half. This is ถ้าบัตมัน1,210 again, you know, Oh, Ben so- hasn't had to do a ton on the Omen, but again, Omen can be pretty flexible as long as you kind of have the right smokes at the right time and you've got some good paranoias. You know, you're getting a lot of value for your team. Bane's had a couple of nice kills, but this is a team effort. Foxy popped off early, then Buzz showed up.
had some good moments from Mako and Stacks and everybody. So this is a team effort. Don't And know I'm anybody, really impressed with what DRX has done so far. The map,ใส่แว่นไหม yeah, you've never seen it from both teams, but แว่นมันไม่ค่อยชัด never seen ไง it from them. And on top of that, you know, having to switch out a player on short notice, you just gotta like what you're seeing. And again, this is where Termi, I think, really shines. Is he does a good job with new talent, with young talent. I think it's something that a lot of people don't give him credit for. You know, yeah, there was some stumbling with Foxy, but in the past, he's been really good about integrating new players into this roster really quickly. So certainly, last year it was working pretty darn well. At first, yeah. Stumbled a little bit, but you can see that they are still steady enough ไม่ครับอันนี้เก็บ to คะแนน pull off เฉย performances such as this. เล่นในลีกยาว And ๆเก็บ mind คะแน you, น this เรื่อย is Team Secret's map pick. I think they were perhaps trying to pull a surprise one up against DRX. DRX did leave this open though, so definitely showing that they are here to play this year. Yeah. Even though they didn't ๆ make เนี่ย it จบ into นี่เราไป National กด Grid. วาโลต่อตึง Certainly that's got to weigh on them. You know, that they don't miss many international events. They want to get right back into it, right back into the swing of things. Don't care who's on the team, don't care how. You got to be feeling that you're good enough to get there. Like stoic, studious kind of vibe that I get from, you know, the coach and the entire team sometimes. Yes, absolutely. Termi is both of those things. You hit the nail on the head. กล้องอะไรวะน่ะ Secret on the other hand though, sometimes a little bit ๆ มันภาพมัน whimsical. เล็กๆวะ Always good with the preparation. Now that they are on the attack, will they be able to dictate the pace of the game? ทำไม Starting กล้อง things มา off อยู่ with ต a รง bit นั้น of น่ะ paint shells, bit of utility invested, pulled the rotations over from DRX. Now cutting noise, trying to. Ooh. And that Mako utility might have actually been too good because they totally แค่บัก went over to B. เห็น And เห็น yeah, เห็น I ตรง think กลางด้วยปะ Team Secret's gonna re-explore the map here. มันไปวางไว้ตรงไหนอะ Reaggress through market or shift all the way over to A. กล้องเอเมนอะ มัน Definitely, seemingly, the better มันอยู่ move กลางแมป potentially, อะ 'cause all of DRX except for ไอ้ Foxy is stuck in จะ low บอกไง mode. ดีวะน่ะมันอยู่บนหอระฆังกลางแมปอะ Okay. ท็อปมิด It's อะ got that toxic screen. 30 That is seconds a little left. bit pesky, but right now it's not up. Team Secret gets to walk in. Footsteps being heard now. Foxy calls the rotations over. Oh, look at that. Oh, That wire. great trip. Doesn't quite connect it or convert into the Ui. okay, initial kill. Gets Jeremy. A bit Buzz. of a steal by Buzz. บัตรบอกมัน But as they เที่ยวมา continue นาน to แล้ว push ขอ forward, สักที Borgum Player can't standing. quite make his Ui. way through. I mean, Dik Foxy mai. 9's damage has been done. Dark cover in front of NDG as well. And Ui, Buzz ao not chặt. even on the defuse, just knows that NDG would push past it. It's both pistols on this map going the way of DRX, and definitely felt like maybe a must-win for Team Secret in this situation. Given how one-sided the first half was, you know, that follow-up pistol after you get kind of Don't bullied even like know. that when it's like a 9-3 or a 10-2 or even an 8-4 to some degree. That pistol round has so much more pressure on it. Love those wires from Foxy, man. Yeah. Low to the ground, not Very anticipating that. Yeah. อุ้ยเรียกชั่นไวอยู่เนี่ยพี่ Unless like you have dealt with it before, maybe then you'll send a boom bot I'll towards chat. that just to clear it. But whatever it is, now DRX definitely in the lead. And expecting maybe some kind of B entry, quick B entry here as Foxy. Kay Setting ah, those eh. wires right where maybe players are going to be sprinting into the site, but a little bit slow to start here from Team Secret. Doesn't look like they're fully committed to coming in just through B main. They're way into mid. Just looking to punish a little with these sheriffs. They can secure a weapon or two. DRX definitely knows AN toชื่อคน anticipate this, so playing extremely safe. Buzz Jalebi, with the man. outlaw. Punches right through two players. Bulldog now. Swung over the One head. enemy remaining. โอ้ Oh my. Spike down. โอ้ย And again, ตาย the แล้ว crossfires are so good. Buzz reliable. เราจะมองไปที่แมปสอง The เลยอันนี้ outlaw as well. ไม่เรา DRX เราจะมองไปที่ 11 to คู่ 3. พวกนี้แหละ Feeling เรามอง like ข้ามไปเลยดีกว่าคู่เนี้ย maybe we're just cheating สอง on สูตร next. ใช่ไหมอืม Over to Lotus. Certainly This is feels a Team little bit Secret's like pick. NDG ครับผมวันนี้ก็ หลับ ตลกนิดหน่อย not the way they would have wanted things to ไปทาง start, กลาง I think. So it's a little bit unfortunate for Team Secret.
Given that this is their map pick, ระยองทีเอส they quite ได้ gone อยู่ the way ไหม that they พี่ want โอ้โห to. But who knows? Perhaps this is the round where things. ใครจะอยู่ก็อยู่ Got ครับ that ผม full จังหวะ line. นี้ Got Jeremy going in for a bit more rehearsed plan as they stream in towards elbow. They need more utility to clear this angle right off of this. Mako. Great positioning, great shots too. Able to catch on the first, a good ปิด dink, เขตดี but nonetheless better coming out from mid. Enemy remaining. โอ้ There you Team go. Secret มาว่ะ deal against พี่เอ๋ยเอาให้ DRX, Brimstone and Fury. Spike planted. Not the agent Brimstone. Oh yeah. I liked your saying though. I really did. I mean, I like สรุป Brimstone as an ทีมซีเคทเอา10ลาวติดเกิน โอ้โห Absolutely doesn't get Brimstone. agent. I could. เดือดเลยนะ I wish I had Steve อัน Blue นี้คือพี่เอ๋ยเสกให้ Oh, to, man. ขำๆขำ Brimstone lines, but No, just I say do not. just say 280 960 He has done some Wolverine. Oh my God! อุ้ย อุ้ย โดนหัวตัวที่3ด้วยนะ บ้า พี่ จัด We knew อะไรวะน่ะ สาม quite ยิง gonna ด้วย happen, อะ but I did not expect a double kill like that. Even a dink on the third one. Yeah, that was pretty nuts. โอ้มัน from กาคัด Fox. เลยนะ He เมื่อ is กี้ I'm 1-4 feeling it on this map. 18 โคตร and บ้า 10 right now. Bane 13 and 5, playing so safe, so cautious, really steady in the back line. The game plan here, I think, really smart as well for a new player coming into a roster. Don't put a lot of pressure on them to เชซี่งง อะไรวะ open sites and stuff. A lot of time โอ้ he's just เร็ว in the จัด back line, just covering his teammates, playing for trades, They do playing their job. cautiously. Yes, exactly. And that sometimes is enough. You don't necessarily need to outshine your teammates or anything. Definitely talented players nonetheless. Sometimes it's a bit of a culture fit as well, and let's see how DRX really utilizes some of these players, at least for this series. DRX has to play way back because of this rolling thunder. You can see they're already kind of trying to find a way to get ahead of it. No. Oh, be a 1-for-1. Stacks able to play around it. Foxy9, look at this. Cyber Cage just blocks off so much. Great rolling thunder from เฮ้ย Vito เจสซี่บิน allows ได้ for the rest of Team Secret to break past this initial Spike defense. เออ Now you've ไป got ชั่ว Stacks หน่อยยื and ดเส้น Fuzz. The duel. So this time, try and make use of some of these positions. NDG though able to catch out against Stacks, and now looking like much more of a bit of a tricky situation for ลูก TRX. พี่ But เขา they มา might อีกแล้ว have saved, ต้องให้ลูก but พี่ it's จัด just การ gonna อ be ยู่เรื่อยเลย Jesse น้อง Nash ๆ ไม่ to เอา get อะไร us เลยตอนนี้ And a really good kind of Look, test of he- patience for both teams on that. Knowing that that rolling thunder is in play, you can see that DRX was feeling it out, ชีเดอร์ ยืดเส้นแขนเฉย initially to try to go for the execute, but it's patience from Team Secret, and then once they started getting contact, โอ้โห DRX tried to press back, right? ลู They ก tried to พี่ say, กับ okay, แวนดอล we're พา gonna ม get ahead of this rolling thunder if ปื we're น gonna ของวัย do anything about this. 30 They can't. Team Secret holds tight, and then they send the rolling thunder, and Jesse gets just enough ahead of it that he's able to find that corner that Foxy was hiding in. Really nice stuff from Team Secret. That's kind of what we expect from them, especially if they have the reads, they know the timings. It's always fun to watch how they just let their plans rip. Stacks is, of course, way out here. Pushing all the way out. Yeah, he does have this tripwire. แล้วเราตั้งกล้องเป็นแนวตั้งเลยปะ A lot he can do to clear it other than shoot it, but he's trying to find an angle, trying to see if somebody won't be ready ไป for แล้ว the กล้อง position. มันค้างไปแล้ว Doesn't quite see all too much. He's got all this info. กล้องบอกขออนุญาตค้าง For the team. Great pick off by Jesse. Foxy has to break that trip, and there he goes. The rest of the team now just trying to play around some of these unorthodox ผมอร่อยหรือเปล่าวันนี้ closer range duels. Team Secret respects it. They don't want to mess with Mako's corner. He did some damage the last time from this position. So now they're waiting out the smokes. Toxic screen is going to come back up. Bane's able to take down one. Wow. Oh, Buzz. No way. Oh, okay. Okay. เกือบนะเกือบ Good นะ little right click. เมื่อกี้ That all comes เมื่อ down กี้ to บัตได้ Stacks. ตั้งหลักหน่อยนี่โดนนะ Spike planted. I just noticed that his keyboard shortcuts, it says VCT. Oh my gosh, it does. That's adorable. That's nice. Nice pickup there. That's something I never look at. Like I know. I don't normally look at it, but just because it's a virtually impossible 1-on-3. But hey, 6-11. Team Secret slowly picking up steam now.
And they're looking good on this attack side. What a drive-by by Jesse there. Yeah, Bait gets one, but this time the corner is accounted for. That paint shells. เอาหายาวเลยทีนี้ Nice job. Nice ต้องบอก job กูหลับ here. ยาวเลยแล้วกัน Team Secret, and who knows? Maybe it's just an attacker-sided affair here for both squads. A lot of ults. Excuse ใกล้ me, เข้ามา Showstopper's เรื่อย in, or Hunter's Fury. เอ้ย For Team Secret, a couple ults on the other side as well. Showstopper and a girl of them. If anything, I'd say looking a little bit more likely for Ui, Team Fury Secret không as they dính. anticipate this push coming out. ๆวินสำคัญด้วยดิ Bash with 2 Hunter's Fury kills. Mako trying to spot some heads, but not quite any connection. หมดเห็นหมด It all comes อยู่ down ที่ to ฟ็อกซี่นะครับจังหวะนี้ to stab off this initial Oi! onslaught. Good sprays, but Spike down B. นี่ได้ตัวที่สามนี่มีลุ้นเลย เกือบ นะ นะ so 1 on 3 now. Mako Spike planted. วิ่งหัวแทบหลุด Flick, spots the head, gets tagged by the owl drone too though. If he gets peeked by some of these players together, that's gonna be tough. เราจะมองเห็นพุ่งนี้อยู่ครับผม In fact, they're just gonna play it safe. Oh, he tries to stay อ้าว spotted ความ by แต the ก recon, plays around the pillar, อืม double dips back in, and that's how he gets punished by Jesse Bash. แล้ว10 ลำเลยอะ From Team Secret on that post. จริง Jesse almost gave up a kill to Mako there. Wisely just got crouched, stayed crouched, waited for his moment so he could get out, regroup with the rest of the team, and don't give Mako any of those easy 1v1s. อาคานู There's มืออา only ชีพ one, ว่ะ give it up, and then Nice one, boys. double held. Peace bump, peace bump. พีสบัมพีสบัม Yeah, Jesse. Really chill. Really เปิด chill. โค้ดมากำชับไปเลยว่าให้พิทบัมด้วยโดนบังคับอ่ะ The definition of chill. I'm surprised that DRX aren't, ตั้งแต่ตอนไอ้ I don't know, calling Dạ, timeout. ý Jeremy or là- not feeling so chill. Yeah, I mean, I think. Oh, wow, Mako. เอา นั่นไง Stinger. Okay. มาแล้วไอ้ Jeremy ช็อต right แปล out. ก Don't แม่งเล่น need คน it. เดียวไง Just getting a โดน read ดิ against Team Secret ไป now. Look at this push and pull with the utility there. What? A drive-by, a paranoia right after it, and then a follow-up. มองไปถึงพรุ่งนี้เลยแล้วกัน Great synergy. ๆมาแล้ว Sensing the timings too, but now that his teammates fallen, Mako ดูว่าลูก knows พี่จะเอาให้ไหม holds the ลูกน้องไม่ไหว offense แล้วให้ instead. ลูกน้องมงรัวๆเลย He's got teammates watching the other entrance if needed. They can't go this อยู่ที่ฟ็อกซี่อ่ะ With where ฟ็อกซี่ Jesse มัน is, I think you ไม่ can รู้ go ว่าบี to ไหล the เข้ามา map right now. แล้วเจสซี่ก็ไม่รู้ฟ็อกซี่อยู่ไหน Would have to be the difference maker here. If he falls, B falls along with him. He might just walk into this. The crowd is cheering. เฮ้ย เฮ้ย Oh my เฮ้ย All right. That is, as they say, squeaky bum time. มันก็ต้องรู้บอกว่าเคลียร์ไงเพื่อน Still staying tucked away. If then Foxy pushes out. And every ult in the world here. โอ้โห Now the neural เนียน can come. Huge. There it is. Picks up the Vandal. Spots them through his cyber cage. Sneaks under their noses. They have no idea. Oh, they heard the footsteps. เฮ้ยรักไก่จัด It's time for his team to arrive on the scene. Stacks with the nightfall. Bane up from Oh. behind. It'd be down at 1 HP. It's the headshot from Foxy9 and a ฟ็อกซี่ thrift แม่ง win เกินไปว่ะ for DRX. It starts off with Match Mako's point. stinger kill around B. I mean, around A. Yeah, great adjustments here on the fly by DRX. Not having a timeout called by Termi. And I know Termi gets a lot of flack for the lack of timeout calling, but I think people need to understand that there's a lot of good reasons behind why he was doing that for so long. And he's now able to have a lot of trust in Stacks because he was forcing Stacks last year to have to adapt on the fly. Now you can have a little bit more trust. You can have a little bit more comfort, a little bit more cushion before you decide to start calling your own timeout. You can maybe wait an extra round or two to see if your team can do it themselves, to give them that confidence, to have that trust in an IGL, to be able to kind of figure things out as he goes. So yes, it at time was frustrating if you were a DRX fan last year, but believe me, I personally feel like there was really good reason behind it, and I'll stand on that. I'll die on that hill. Heck yeah, we'll trust in IGL Stacks. And it really shows. I mean, if he's able to ดูบัส adjust ดิเพ่งจนตาแตก mid-game แล้ว like that on his own. Now the call goes their way. นี่ไง Oh, like just shy of an inch. จังหวะเปลี่ยนมุม Jeremy able to see Ow! the retreat through. Ow! A blind showstopper even connects onto Mako. And it's Mako gonna be บอก Team กูไม่รู้ Secret เรื่องอะไรด้วยเลย to capture the sites. Jeremy overextending his welcome just for a second. เป็นแบ็คขอพักครับผม Shut him down. Didn't even hit a bullet. เป็นแบ็คที่ใจแตกสลายไปแล้ว โดนเจนจี But at the very least, the team is here. Vash still on the op. Nobody's able to go for any sneaky peeks.
Great spot for his recons to รี connect. คอน Stacks ducked it though. They might not realize Stacks is coming out of market. Oh, Jesse Ware. อุ้ย Shots. โดนนั่นน่ะ Bane and Stacks โอ้ though. โห What? And all of a sudden, Oh my God! It- เฮ้ย Great โอ้โห rolling thunder เกือบ just to secure that one more round. Had to. โอ้โห เอ็น เกือบหลบ จี เขา ไฟ วิ่ง พาว ได้ เวอร์ เมื่ แม่ อง กี้ ตอนนี้แม่งไม่เอาส่ง Had เลย to, or it was map over potentially. Nice try there from DRX on that retake. Stacks being so sneaky, but Buzz just overstaying his welcome and B main pays the price for it. Jeremy with a great follow-up from his showstopper, but a little bit off the mark after that. But you can forgive him for that. Let's The go. first two were quite good. Yeah. Just trying to keep things alive. One more round. One more always extends to one more. But TRX looking to close this one out. Jeremy going for the quick อุ้ย finish. ปืนนี้แหละ ปืนเปลี่ยนเกมหรือเปล่าเรียบร้อยโดนสแกน หายแล้วครับผมแล้วรู้ด้วย Mako trying to stay hidden. NDG deals with him just quick. And that's going to be the spike down pretty soon. What is Foxy9's game plan here? Yeah, that time Team Secret turns up the tempo and it catches Mako off guard enough. He thought maybe he had enough time to use that utility. Jeremy takes Bane off the top of that box. Really nice diligence. โอ้โห ตายแล้ว เรี ส ยบ แต็ ร้ ก อย Oh, what? อุ้ย บัต เฮ้ย Two snaps. Push forward. แปลกมาก เฮ้ยบัส แปลกมาก He needs, he even gets a wall bang onto Borkum past that box. Pops the showstopper. This could be it. NDG dodges. Oh, Oi. goes back in for the third kill. Stacks now Stack playedเอา off ให้ of the defuse. Secures the round for DRX. I mean, you gotta like what you're seeing here from ผมว่ามันต้องไปปลุกตัวเองก่อนนะแมตช์หน้า ไม่ Secret มันต้อง หลับไปเลยดีกว่า น่าจะปลุกไม่ตื่นเลยกับทรงนี้ มันยังมีทรงอยู่แล้วพี่แต่มันก็แบบเหมือนมันเพิ่งมันตื่นช้าไปหน่อย ตอนหลังมัน DX มันรีบแล้วมันไม่เน้นแล้วไง อ๋อ ก็เลยโดนเนี่ย มันเลยได้เล่นอยู่ไง ตอนแรกโอ้โหไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเอกมันเข้มจัด แล้วมันไม่แก้ด้วยตอนมันรับอ่ะมันเล่นเหมือนเดิมเลย พี่ใหญ่เอาไม่อยู่เลย เราจะมองไปที่ พี่น้อง 20เลย น่าจะเบเอ็นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอ่านว่าอะไรบีเบเอ็นเหรอ เบน เบียนเป็นเหรอ เบนเอ็น คือบอมเอ่ะมันโดนเซตอัพของ DX กดดันแบบ2 คนต้องมาดูอะแล้วโลกลักตลอดเลยโซว่ากับโอเมนอ่ะมันก็ปล่อยไปอย่างนั้นทุกวินเลย อ๋อคือกูไปหมดแล้ว เด็กบอร์ดเจนเห็นเจนจีไปโลด เห็นเจนจีไปโลดเล่นนะ แต่เจนจีนี่โหหลุดโลกจริง คนหลุดโลก อุ้ย มิดเขาประกาศ Ascent is back คือเขาโคกับเปเปอร์เล็กเหรอ
แต่เขาประกาศว่าพรุ่งนี้มีวอตปาร์ตี้โดยมี CGS แทน X แล้วก็น้องไมค์แต่ว่า เมื่อกี้กล้ามาชวนผมเพื่อให้พรุ่งนี้ดูกัน สรุปกูต้องไปดูกับเขาไหมเนี่ย ไม่รู้ดูก่อน ผม อาจจะได้ดูแค่น้องก้าอาจจะได้ดูกับพี่เอ๋ยเหมือนเดิมแหละ นั่นดิเราจะทิ้งพี่เอ๋ยเหรอไม่ได้ ไม่รู้เดี๋ยวดูน้องก้าดูกับใครเผื่อเขาอาจจะแยกกันดูก็ได้ไม่ได้ดูในดิสเดียวกันอะไรเงี้ยแค่วัดปาร์ตี้กัน3 คนอะไรเงี้ยคือคลื้นเอาพี่เอ๋ยไปด้วย แก๊งวัดปาร์ตี้ฮะไม่อยากเปลี่ยนเมาส์เหมือนกันนะเนี่ยดูดิเมาส์มันแบบว่าคือตอนนี้มันแบบมันไม่ด้านแล้วอะมันเป็นผิวไอ้นี่ไปแล้วอะเมื่อก่อนมันจะเป็นผิวด้านแล้วไม่รู้ดิจับแล้วแปลกๆอยากลองไปใช้โซวี่ดูใช่เหรออันนั้นดีอ่ะนี่ซูเปอร์ไลท์1คือซูเปอร์ไลท์1ผมมีซูเปอร์ไลท์1 2 ตัวสีขาวกับสีดำไอ้สีดำส่งเคมสกอร์เมาส์ไปแล้วเนี่ยปกติเสียงสกอร์เมาส์จะไม่เป็นอย่างนี้นะเนี่ยอ่ะแต่พอเอาไปซ่อมมาไม่ได้ส่งเคมอันนี้ส่งซ่อมพอไปซ่อมมาสกอร์เมาส์เป็นก็ดีนะแอบชอบเสียงอยู่แต่ว่าไออีกตัวหนึ่งอ่ะซื้อมาใหม่ที่เอาไว้ตอนนั้นคือเมาส์ตัวนี้ส่งซ่อมแล้วไม่มีเมาส์ใช้ก็เลยซื้อตัวนั้นมาสรุปไอตัวนั้นสกอร์เมาส์เหมือนเดิมเลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วบั๊กมันแบบว่าเคยเป็นว่าเลื่อนลงแล้วมันก็บางทีก็จะเด้งขึ้นเวลาเลื่อนเบราว์เซอร์โคตรน่ารำคาญเลยผมก็เลยเอาตัวที่ซ่อมลงมาใช้ก่อนแต่ตัวข้างบนก็มันจะไปส่งซ่อมดีวะก็คงต้องส่งแหละผมไม่ชอบอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะตัวเมาส์กำลังคิดอยู่อยากได้เมาส์ใหม่เผื่อจะมีสปอนอะไรอย่างงี้ จริงๆก็จับฟิลดีไหมก็เนี่ยเวลาผมจับเล่นก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเล็กและเบาแต่ว่าเมื่อก่อนผมเล่นเมาส์เต็มมือมาผมไม่รู้ว่าถ้าผมกลับมาใช้เมาส์เต็มมือมันเล่นได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะไม่เข้าใจฟิลมันแต่ว่าที่พี่ใช้มันคือเวลาวาโลกระโดดอะตัวกระโดดพี่ใช้ปุ่มสกอร์เมาส์ไงเป็นแบบพอเลื่อนลงก็คือกระโดดทีหนึ่ง เวลาบีฮอปมันพิวเดียมันไม่ต้องมานั่งแบบกดสเปซบาร์ไงมันให้เอานิ้วมือซ้ายไปโฟกัสกับ movement AD WASD ด้วยกว่าอะไรอย่างงี้ถ้ามีสปอนเมาส์ไหนก็ไหวครับลองจริงๆผมไม่ได้เล่นเก่งแหละแต่อยากแบบเห็นน้องๆเล่นไงน้องๆบางคนก็ที่ดูช่องผมก็บางทีเห็นเล่นวาโลก็อยากจะสอนเพราะว่าเราก็เติบโตไปด้วยกันส่วนผมเลื่อนขวาเวลาโดดฮะมันมีแค่ขึ้นลงไหมอ่ะมันมีเลื่อนขวาด้วยเหรอ เดี๋ยวนี้สตรีมวาโลเราคนดูเป็นหมื่นอะไรครับชงมาอันนี้ต้องมีแล้วต้องมีสักมุกแล้วแต่คือบางทีผมเล่นออฟแล้วให้ลูกกิ้งขึ้นซูมสโคปเฮ้ยซูมสโคปไม่ใช่คลิกขวา2 ทีอ่ะสอนผมหน่อยครับพี่สอนไงเดียลูกเพ
10,000 บาทมีสมทบทุนซื้อมาไหมยังไม่ต้องก็ได้ตอนนี้แต่เกรงใจอ่ะผมชอบเกรงใจต้องแชทอ่ะไม่งั้นค่าสมาชิกไม่20 บาทหรอกผมบอกเลย ผมอยากให้ทุกคนเป็นสมาชิกนะก็เลยแบบตั้งไว้แค่20 บาท มันคือแบบวันหนึ่งไม่ถึงบาทอ่ะก็เลยแบบเอาไม่เป็นไร แต่ถ้าคนเขาจะกดเขาก็กดแหละ ก็เลยคิดว่าอย่างทวิชอย่างเงี้ย ผมเคยรีเสิร์ชก็คือตอนสมัยที่มันราคาแรงๆอยู่170 บาทป่ะตอนนั้นอ่ะ ผมก็เยอะนะ แต่พอมันลดมาเป็น69ก็เท่าเดิมนะครับก็เลยแบบสรุปแล้วการลดราคามันดีจริงไหมถามฉันเนี่ยการลดราคามันช่วยไหมมันช่วยกับการที่ทำให้เราได้กดสมาชิกไหมสมมุติเป็น50 บาทกับ20 บาทอ่ะมันจะมีความตัดสินใจเกี่ยวกับการกดไหมพาวซ่าสอนไงครับ มาแล้วครับ แมตช์ 2 It's going to be Mako going over to the Viper. เฮ้ยสกายยังอยู่อีกเหรอ But Stacks just gets to play สกายยัง back-to-back อยู่อี games กเหรอ of พี่ Fade. So classic and comfort widely here for I'd say for DRX and Secret just มีครับของเซลล์น่าสนใจเสมอมา ว่ะ พอพูดอย่างนี้ผมมีไอเดียเลย ผมทำแบบอาร์ตเวิร์กขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วก็กากบาทตับ50 บาทกากบาท แล้วก็เป็น20สีเขียวๆแล้วก็แปะเข้าไป1 ทีเพื่อจะมีคนกดสมาชิก ขอบคุณนะครับฟังวันโฟนะครับขอบคุณสมาชิกนะขอบคุณครับ แบบนี้ DRX เลือกมากลับมาโฟกัสเกมกัน เราคุยกันเรื่องเมาส์พอแล้ว I think it should be pretty close. If this attacker side for Team Secret is as potent as it was previously, then certainly gotta give a slight edge to them. They just 200 กากบาทไม่แล้วก็เหลือ20 บาท for DRX, it's all about weathering this early storm. No, Mako over on the Viper. If you guys remember, he's pretty darn good at Viper. Pretty darn good. Pretty darn good. I think back to some of the way he would play Pearl on Viper, really kind of counter. Yeah. ไม่บังคับหรอกสมัครใจ And also saves his Viper's pits for retakes and things like that. So kind of curious. That hasn't been the MO for them on this จ map ริง so ๆ ผม far ไม่ได้ this อยาก year. ได้โปรเจกต์เมาส์อยากได้โปรเจกต์ลีนมากกว่าตอนนี้ Early ลีน take space and things like that, but ผมต้องทำให้ได้ ผมตั้งเป้าไว้แล้ว เป้าหมายตอนแรกเป้าหมายของผมคือ slow light ตอนนี้เพิ่มมา1 โปรเจกต์แล้ว idea, just a tap of the spike. เป็นโปรเจกต์ที่ทำง่ายกว่า Who is? มาโฟกัสเกม Oh yeah. ลาวพก Actually, I'm just gonna change my answer because we're not on that rank board. 13-0 เลย We don't เวอร์ have เวอร์ ranks yet. We haven't gone for our placement, so I'm just gonna change my answer just to mess around with Victoria and say that I think this is gonna be a quick game. DRX is gonna take this really quickly. Bane is gonna start things off with an initial kill onto Jeremy. A hop over and he just clicks away. Stacks now with a bit of a double too. And all of a sudden, it's going to be Envy, who's not quite able to do all too much. ปะเรามองภาพไปที่ทารอนบีทพรุ่งนี้เลยพี่เลือกทรงละ Yeah, and this is all 3 pistols so far going away of DRX. เพราะเราพกเวอร์จีจีเลย Concerning start once again for Team Secret. DRX มันโหดนะเว้ยด่านเนี้ย Really just ไม่ได้ไหวจริงหรือเปล่าซีเคท Foxy แล้วทรงซี continues เค to ท be แบบ very มึนๆ sharp ด้วยตอนนี้ in that one เมาหมัด kill. อยู่ When that player barely showed their head, just enough time for him to pop it. You got 3 Bulldogs, Spectre, and the Ghost for Stacks. Full classics. เสียงพี่เอ๋ยหายพี่เอ๋ยไม่พูดกับผมละพี่เอ๋ยแบบตึง Whatsoever. Trying to use this toxic screen. Sneak up past Rubble. Door already open for Bane. Trying to see if he can spray someone down, but just enough time there for Team Secret to squeak on through. They're just gonna try to death ball it. Buzz gonna have พี่เอ๋ยงอนน่าจะลืมเปิดไมค์อยู่ทรงละแล้วพี่เอ๋ยก็เอ้าลืมเปิดไมค์ Oh man. อ๋อ The death ball gets received, gets taken really quickly. NDG even getting hit by the paranoia. พี่จูดี้จะทำยังไงเดี๋ยวคนเดียวเรียบร้อยโดนพี่จองจัดการไปละ 2-0. Bane, what a phenomenal way to start his VCT Pacific career on Sunset. Pretty solid, yeah. Yeah, really good. I mean, he was the highest rated player. He had so มัน many มี assists, ทรงผมไงมองจากทรงผม 16 to 10 in the เหมือน scoreline. พี่จองอยู่เหมือนอยู่ The
Nobody missing a beat here for Hello. DRX so far. เอ้ยกล้า And they've got a great follow-up Hello. here for their bonus. Especially again on this defender side. ลงกิวไหม Microphone muted. Such an ได้ attack-sided map at times. ลงได้ The more damage แต่ they เดิน do, ไป Whoa, Buzz. ไม่กล้าเป็นอะไร Going. Look at that. Look at that snake bite. Just really making sure that if anybody pushes that corner, it's a little bit easier for Buzz. If he goes deep. Vayne as well. Microphone activated. ฮัลโหล This is Covering that A door. Yeah. A being blocked off. That's right. ไม่ Secret has to go through either B or C. And B is a site that's pretty tough to defend against. I mean, once you get the spike down, that is. So, โอ้ของเบร good ก C's coming in from Stacks as well. Incredibly well timed. DRX are controlling the pace of this. Again, though, even with Team Secret's guns, now that Buzz has pulled away from A, Rubble. Ouch. Cover going It's all down to Bane. Took a tick of damage there. Most of that was from the decay. Oh, Buzz. Look Oh, at my this God. setup. Spike down ไม่ A. มองข้างแอบเหมือนไอ้อัดนะเนี่ย Both of them are down. It's not impossible for Team Secret to recover from that. You ต don't กใจ have จริง any of พี่ that กล้ามา KJ จริง utility online. เสียงกล้าไม่ ปาระ จริง Seconds left. You lost NDG and อ๋อ that พี่เอ๋ยเพิ่ง exchange มา to check for Mako's late มอง lurk. มองข้างหน้าอาจจะไม่เหมือน What's แต่ up? ม We อง got ข้าง plenty of เหมือน time here. Envy trying to get ahead of it, but actually, in fact, nobody's there. It's even pinged out by DRX. So aware that somebody could be pushing this. Okay, Foxy spots out the barrels. Tries to go in for the spray with the Spectre. Wing. But he doesn't quite have the optimal range for that duel. Runs up around the other side. Last Team player instantly standing. here to receive and help him โอ้ out. โหดูว่าลูก just พี่ a จะจัด dash. Although he did get the first 2 ลูก kills, พี่บอกปวดหลัง Foxy โว้ย Knight will put him in a coffin. It's just spectacular awareness from DRX to know that เอาพี่เอ๋ยเลยถ้าเกิด somebody was likely to push through the top A area, and they're just ready for it. And Fox โอ้แล้ว does ดาว it ก็ so ไม่ well, เอาเลยเหรอ realizes he's got 2 players there. He doesn't get the initial spray to go. Has to back out. Throws the turret behind him just to make sure nobody can chase. มองมุมนี้โคนเหมือนไอ้อัดเลย His crossfires are Yeah. so I keep good, my dude. That was the one that really set it เนี่ยเหมือนชิง I mean, you มุม start ข้าง things off with Buzz and Bane in that beautiful combo. Very oppressing stuff just to take control of a Rubble. If Team Secret ever wants to reapproach the A site, they have to walk through that. And unless they're able to take out Bane somehow, who is tucked away really safely, it's just really tough. Same thing now going in this round. It's a bit of an anti-eco. Death Ball works out for the time being. They take down Buzz. Paranoia does connect onto Bane as well. Borkum doing great work with this. However, Mako well-timed on the Toxic Screen, just able to push them off. มันรอดได้ไงวะน่ะ Gets a collat, exactly. Bane trying to fire off away as well. Team Secret having to hang back for a second. They did manage to retrieve a weapon though, I think. เราจะมองไปที่ In the hands of Envy. ลอนบีทเลยแล้วกันพี่ But Again, look at no this. KJ. All that util's Low. dead. เจิมนี่เจิมหนักมาก Okay. Bane just has to stay tucked away. Foxy 9 in Bane. case they try to rotate back. Team Secret gonna tap the spike any second. This is just giving Foxy more time to move into position. Stacks now making his way off of B. Oh, Very Bane. tough for Team Secret. They're gonna try to sneak. Cover going out. Got 3 blocked off. Everyone's here and ready to party. Envy trying to play close contact. Able to take down Mako. That's quick. Gets the Oi. angle Ow. to Foxy 9 as well. Envy แปลกจัดแปลกจัด takes into his Ow. own เอ้า hands. Just does the Ow. work for his อุ้ย เจิมว่ะ คืนแล้ว incredible decision making. That's incredible shooting from Envy. I mean, this guy, we know how good he พี่อุ้ม can จบวอ be ตมาวาโลอีกไหม taking matters เล่ into นดี his own ปะ hands for Team Secret. ก็น่าสนใจ That's นะ a crazy good round. I mean, you expect them, you know, you get the spike down, you'll probably stay on site to defend it. กูเอาเลยจัดเลย Actually pushes out front. One enemy Actually remaining. catches Foxy 9 and then anticipates the player peeking out from stairs as well. The เฮ้ย sensing ยืนเลยเหรอ มันยืน deserved ของหมด to แล้ว pop off. I'm surprised he didn't say the other word that Asura was laughing at last time. We go back into it. Next round, it's going to be DRX on a bit of a half buy. And he's got a pit here on the back of that 4K, so this could be a really
really difficult round for DRX and put Team Secret right back into it. And that's so needed. Again, oh my god, Jeremy. Quick moves. Double kill already for Team Secret. Make that a third as everyone starts to chime in. Buzz, despite having the Vandal, is going to have his work cut out for him. Not going to be able to retake by himself. 3-2. Team Secret definitely not out of this game. Yeah, a huge breath of fresh air for Team Secret. Able to hang on to that Viper's Pit. Now you've also got Seekers. เสื้อส่งเสื้อ Buzz ไปเล does ย have a showstopper, one away from a Nightfall for stacks, so there could be some counter ultimates in the ยิงอะไร cycles. ของมันวะโดน Envy's just ทำอะไรก็ดูดีหมด so fired up right now. อินวี่มันมาแล้ววะ เอ้ยพี่มันตื่นแล้วอะพี่คม Let's go. มันมาจัดเลยนะยิงอ่ะ So we got DRX buying back up. They're going to go for that same rubble hold. No, not too aggressive. พี่เอ้ยรู้พอจะรู้จักผู้เล่นที่แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายมั้ยแบบแม่งมาตลอดอะไม่ค่อยแบบแผ่ว It's that same kind of มาตลอด execute. ไม่ค่อยแผ่วหรอก Snake bite in the same place. See if เอาปีนี้ก็ได้ Team Secret this 2024 time is going to be able to deal ปี with นี้ใช่ไหม that crossfire if they decide to push that way. เหมือนจะเคยถามไปแล้วปะ Take down the baby door, head on in, thinking that without any contact out of A already, gotta worry about Jeremy. จริงเหรอเออจ แข่ ริ ง ง แข่งรายการล่าสุดเลยไหมจะมีอยู่คนหนึ่งอะไร VPDM AA ทักอย่างน่ะ But Team Secret knows like it's just เอาไปว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเลยก็ได้แบบ ไม่ได้เพิ่งแข่งมาไม่นานเนี่ย ไวเปอร์เดมอนใช่ไหม so be gone. They might just be able to, if they can take this site, DRX doesn't quite have enough utility for the retake. Actually doubling back into B. นี่ไง Now, สแต็ก not ไปละหนึ่ง prepared. Showstopper หลุด will โลก connect for Buzz though. Not able to plant the spike, but Jeremy อุ้ย back around. Bad. โอ้ยยัง Buzz คลีน answers back. Enemy remaining. Mako getting one for himself as well, and that's all down to Jeremy now. เอลมีเหลือคนเดียว HP. เลือดสอง 30 เดิน seconds สะดุด on วอ the ดก็ตาย clock. แล้วเนี่ย Opponents could be anywhere. Just when you think Team Secret หน้าเจลลี่ got นิ่ some งๆจัด momentum, หน้า Buzz เหมือน just มัน shuts เคี้ยว it ตลอด right เวลา down in that round. Not much time to work with here. Has to grab the spike and plant 10 it seconds left. immediately. I have the spike. ถ้าอ้างอิงตามสถิติอ่ะนันเลศของเคซีเล่นดีไม่แผ่วเลยสักนัด Tries to bait out Buzz, Huh? but yeah, he's not feeling it. เป็นผมแพนเอาตังค์แม่งเลย แต่ถ้าดูผ่านๆอ่ะคารอน Yeah, I mean, risk it, but he stable. decides to go to see if they're going to try to Charlotte, push him yeah. instead during the plant. Bit of a gamble there. Doesn't quite pay off. Not quite a concern. This is full of Buzz. Oh my goodness. Buzz is dialed in. He's on one today, as usual. As usual. And that's again the thing about DRX. We're seeing great and solid stuff from Bane. You know, he's doing his job. Nothing too flashy. Foxy 9 on the Sentinel now, not quite allowed to go for his usual antics. It kind of allows for the team to work. Team Secret, on the other hand, you know, they've managed to break through, but usually that's off of the back of Envy so ป far. กติใส่แมนถอด Got แมน all ละเมน these จัด ultimates now though, and they should be able to make something happen. Envy with the Viper's Pit available. If they invest a bunch of ults into this and it doesn't work, 'cause there is a lockdown as well if things go real bad. Yeah, Nightfall could be invested by DRX. I think they พี่ว่า should. มี They โอ might กาส as ที่ไว well. เปอร์มันจะโดนเนิร์ฟ Foxy's อีก one นะ away from a lockdown of his own. แล้วนะ Okay. There's the แต่มันเป็นเอเจนต์ที่มีทุกด่านเลยนะ Secret pushes them ต้องมี away. มันอะ Brings the timer down. 90% เลย 20 seconds. Pinged. But they might turn off. Foxy's kind of aware of it. Nightfall out at the right time. รู้ too. เฉย Buzz ก็จะมาหลัง along with it. Initially found Envy, but โดนว่ะ Envy's still a menace. Staying inside of the Viper's Pit, he goes in แต่บอส all บี้ยังอยู่ around ดิ the corners. Now outside of the Viper's แต่ Pit, บอส he บี้เอาไป slipped ข้างนอก around. Jeremy working along DX with บอก it. หายไปไหน They've วะ got enough time. They push DRX away. They've taken down stacks. บอดวี Team Secret again. The younger players shine. They're probably a little closer than you'd like, but you invest the ultimates, you get the win. You've still got the น่าจะเนิร์ฟ showstopper. น่าจะเนิร์ฟไม่ได้แล้วว่ามันเนิร์ฟไปแล้ว That's อะ fine. Envy is ถ้าจะทำก็จะแก้ใช่ป่ะบัฟดีกว่า unreal. Honestly, yeah. บัฟตัวอื่น How ไง quick he is to react to stuff. น่าจะต้อง Look at บัฟ Harbor he is trying to keep เพราะว่าถ้าในโลไวเปอร์อะฮาร์เบอร์มันแบบเล่นคล้ายๆกันเนี่ย single-handedly doing it. It feels like. แล้วพี่ว่าระหว่าง Awareness that this guy has.
อีโซกับเดนล็อกอะ Arguably, ใครจะ I ไอ้นี่ mean, ก่อน I กัน might actually just say he's the best player out of โดนแบบว่าแก้เพื่อมาเล่นในทัวร์ โซนให้ต้องแก้ก่อนโอ้อีโซไม่ไหวจริง Oh boy. Good flash. Well, no, that was a team flash. Allows for Iso. an initial kill, but because it's just pistols. บัฟฮาร์เบอร์ still ใช้ gets the วอเตอร์พิ walk ทได้ on เออ kill. I think Jeremy meant to เออ turn บัฟ that one. บัฟอีโซไงแบบว่าเวลาปล่อยวอลเหมือนปล่อยวอลแบบฮาร์เบอร์แล้วก็กันกระสุน โอ้โห บอลใหญ่ๆอย่างนั้นไปเลย เดื เดื อ อ ด ดแล้ว เกมพังเลยนะ เดือดจริง So this is clean. Mako. เอ้า No way. Ow. อุ้ยเหลือ อะไรวะน่ะ Foxy. Good โดน response. นะโดนนะ From ปืนขึ้นมือนะ Although Foxy Yan picked up tỷด้วย a weapon now, playing around with positioning, just น่า tapping ใช้ that door. It makes him think. Foxy can- is starting to feel very โดนละ uncomfortable in this position. ตั้งอย่างนี้แม่ง Foxy รอดยาก two, the double นึก stack. ภาพตอนถ้าอีโซนแก้มาอย่างเงี้ยนึกภาพตอนแม่งรีเทค Yeah, โอ้โห maybe a little bit spicier than you'd like for Team Secret, but still, job done. Still plenty of money in the เมื่อกี้ economy. มันเป็น Players, เดินหาบอมหรือเปล่า decent bankrolls behind them. เกียบกล่องซ้ายที่ขวาทีอ่ะ Taking up for a little bit of a team flash, finding some big impact kills at the end of the round, and that double stack. อีอีขำ Need a little laugh out of Jesse. มีแบบฮิฮิ That's adorable. Probably about that team flash potentially, but hey, that's okay. That's all right. It happens to the best. It does, it does. Still got the round. And now aggressively taking back into its rubble. แต่ด่านนี้ทีเด็ดที DIX มันอยู่ที่บุกกันดิ Do have Mako's pit to ด่าน work บุกกันดิ against, though. ใช่ What is this from Buzz? อุ้ย Oh, he goes. จริงจัด he goes จริง in จัด full showstopper. โอ้ย Takes onto a third. บ้า Just a จัด little bit บ้า overheated จัด for a second. Morgan able โอ้ to shut him down, but Mako. coming back in. Holy Asking Team Secret shit. to take a seat, please. โคบยังเอามาแข่งไม่ได้ครับ แก้บั๊กอยู่ He's put up some huge multi kills เห็นพี่อะไรบอกนะ for DRX, and this is How? again. I mean, DRX is really happy to try to take this space by Rubble. Yes. They made the utility there from Stacks. It's like, Or excuse me, from Bane backing him up. That is nasty from Mako. playing with the timing off of it, especially, you know, ไออัด playing จ along with ริง Bane, ๆ มองข้างไงก็อัด because they know that Team Secret's gonna take control น้อง over it. Team Secret's gonna set up for something. ว่าแล้วหน้ามัน Just เหมือน as ใคร they were set up, ดารานี่เอง shows it. That Haunt checking for the deeper push, but it's all stuck on the side. เออ They move their way sneakily forward. Buzz this time could be playing back with Bane. Gonna show him a bit of a different look กดยิง as this A push continues. Just Bane on site. Buzz gonna try to hold the door. เฮ้ย F See what they've got. This is เขาลงนี่เป็นยังวะ thinking ดัน about คิวอ่ะ making สาม Derek's kind of pulls off all of a sudden. The contact maybe not as quick as they were 3 นาที makes them check B, but Cung without cưng the nha. door cleared, yes sir you gotta know that เกือบไม่ทัน they backed way off and they wrapped all the way around to B. That's what you have to be careful of here as DRX. But Microphone see if they can make another activated. crunch work. Oh, that spot. Oh, there's that wraparound now. Buzz starting to make a move. He knows that they could be rotating บัตนี่มัน over ได้ to ทั้ง B. แพนทอมทั้ง Foxy 9 knows it's too risky. Bên to đó peek Đấy out, một so rồi he nhá. just Ừ, đấy doubles một. back. ตึง Lets the lockdown go. ยิงล็อกดาวน์แม่ Team ง Secret gets the site. Look at Mako though. Dodging all that utility. เฮ้ย Saw เห็น the barrel. เรียบร้อย That's gonna be DRX Oh. scoring yet another kill. Jeremy's gonna be the one that blocks off baby door. DRX มันยิงได้ด้วยเหรอพี่ไอ้บัตแพ็ก through, but not quite able to swing past Jeremy. Oh, NDG now chiming in. Foxy 9 out from อุ๊ย behind. โดนแกล้ง Jeremy แล้ว swaps over the classic just to โอ้ keep โห himself alive, but เชิงหนาซะด้วย DRX takes them apart. โดนดึงจนกระสุนหมด It's just again showing a different look. It's just been a aggression, right towards Rubble. Just fighting for that space every single round. It felt like for DRX. And this time they pull back. This time they pull off, and it gives enough of a pause here for Team Secret that เออแต่ว่าไปลื put ม themselves into good positions, never really ceding control over B. And that's ลืมอะไรวะ eventually where they try to make ลืม their ใน way ลืมว่ะ into จะพูดอะไรวะ Foxy 9 not having any of it. เอ้าอยู่ดีก็หายเฉย งง จะบอกว่าลืมเลยวะแม่งลืมในลืมจริง Oh, this is ยังเห็นเลสจริงพรุ่งนี้ใครแข่งบ้างนะพี่ พรุ่งนี้ทารอนกับบีท อีกคู่หนึ่งอะไรวะ เปเปอร์เล็กปะเปเปอร์เล็กกับทีวัน Team Secret's aware. เวอร์ They know what DRX is trying to do. วัน They แทรป find that little
little mid angle. flight too. ขอรีเพย์ได้ปะ Sick. เป็นแบ็คพักครับ Still, they have to know that they are on a bit of a half buy, so เลยจะ try ลืม and ว่า play ลื it มอะไร safe. ลืมไปหมด เต็งจัด DRX อะช็อตเนี้ย knows that they shouldn't be pushing out too far too. Yeah, that pit now. บัตรก็แบบ So you what don't have A, you don't have C. Yeah. Go into B. That's all the killjoy utility. Yeah. Chip- It's, chip it's แล้ว gonna be แช tough ท for จอผมดับ Team Secret. Certainly they can get it done, but not 6 นาที making it easier ดูในสตรีม for ตัวเอง them, ก็ได้วะ especially with the low buy. จอดับต้องไม่มองจอนู้น Team แทน Secret side. Judge and a stinger and a couple sheriffs. เมื่อกี้จอมันบอกว่าคีนพิกเซลแล้วผมจะกด no ดันมือลั่นไปกด yes That's Link blocked off. Heaven blocked off too. เย่แชมเบอร์เลย Disrespecting the smoke. Oi. Oi. Picks up the triple. ว้า Foxy 9 getting a couple himself. DRX picks up a 7th win. They've got ถ้านึกออกก็ไม่ใช่ลืม It's just brilliant stuff. And again, I've said in the past that Mako is a kind of guy who likes to มีแต่คู่มันๆพวกเนี้ยอย่าลืมมานะแชท Viper's pits sometimes for retakes and stuff like that, but in this case, this is what we've been seeing from DRX so far this year, where it's the Viper's pit, เฮ้ย control space, ยิงเวอร์จัดอะไอ้สเต็ก and they work a treat off of it. What do you say? I didn't hear it. เวนดอลมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอที่ผมคิดออก I don't know ยัง if ไม่ it's อ like อกครับ Kanta, which is like, let's go. That's what I think he said, but I wasn't listening very close. Either way. พี่ว่าถ้าบัตมันโดนเชอรีฟอีกรอบหนึ่งรอบที่ 3 จะโดดเลย Celebrate a little bit. It is still 7-4 though. Team ถ้า Secret โค้ชสั่งก็ต้องไป if they play their แล้วมันโดนรอบ cards 3อีกช็อก right. จัด Full buy in this round. Jesse Vash still on the Seekers. สมมติว่าต้องจริงลงไหมลงดิน่าจะลงดิเขาประกาศแล้ว จับไม่ทัน Oh. So aggressive. ได้ดู Has น้อง been จริงแล้ว popping up just to check. This just makes it so much easier for these rotates to come through for DRX, where they could swap sides of the map because they have so much pressure on one side. แล้ว or มอน another. น่ะ They know what's happening. Pressure being felt up around A. Some พวก shots นี้เดี๋ยว being บางที fired up บางที around มันก็ C มี as เก็บ well. ตอบครับผม Senses ถ้าช็อตมันสวยจริง gives อะ the warning signal to Team Secret that they should fall back. Now they know that Bane is in a bit of a tough spot. โอ้โห Getting อ่านขาด impatient ว่ะ with Envy. Knows the swing is about to come. Takes Envy down out both จัด Buzz and Bane. So good. The way ส that แต็ก Team เก็บกด Secret ไม่ได้เป็น takes มาสเตอ their ร์ time on this A hit this time, they get โอ้โหนั่น themselves เจอ in a ตึง position อะดิ where they're ready for where Buzz and แล้ว Bane เจนจี have มัน been ตึง playing. จริงตอน One เจน behind จีเจอ Rumble, DRX นี่คือแบบ next to the door. ความต่างยังเห็นได้ชัดเลย They're Envy's just so fast with that transfer too. Absolutely insane. Spike planted. Figured it out. Oh. Now DRX, whatever they try in this retake, dropping off of Heaven. Walks right to welcome. ยังไงหนุ่มไกอาร์เวนดอลเอาไปก่อน1เอาไปก่อน Foxy 9. โอ้ย Starts off with a bit of a double. Team Secret 2ยัง knows เหลือ where อีก to 4 start 3 from. เฮ้ยอย่าโดดเลยตรงเนี้ยลงไปเหมือนมอบอ่ะ Turrets. จริง They're like just waiting for him to drop. ลงไปเหมือนมอบจริง Oh, use that. เห็นปะ I was like, he's gonna use that toxic มันเป็นมุมที่แบบ พยายามได้ดี Orcum แต่ NT แล้ว not fooled in the slightest by it. And we switch sides. A pretty exciting half. Good comeback here from Team Secret with what looked like it might be DRX kind of running away with it, but is น้ it อง good บอลมันเป็น enough? ซิกแมน You know what I mean? And บอล that's มัน their เพิ่งมาระเบิด attacker ฟอร์ม side. ตอนจะจบมาสเตอร์อยู่แล้ว Yeah, I don't know. It could be. It's ผม kind of ว่า like ที่ sometimes เซนติเนล I think ชนะ people เจน forget จี that ตอน sometimes รอบ Pacific นั้น is อะ like upside down land, with มัน like เป็นเพราะว่า one side on the map is จอน actually ตื่นด้วย better. แล้วก็เจนจีมันแผ่วด้วย Like, แผ่ว we've แผ่ว had เก this ม like 5 different styles. แต่จริงๆเจนจีทำได้ดี Like แล้วนะ Ascent was just attacker sided earlier today. แต่เซน Like, ทำ I ดี mean, กว่า you never know what you're gonna เซน get. แม่งได้เซลซิตจริงโอ้โหเซลซิตนี่แบบ It's like a box of chocolates. คือเหมือนคนอื่นง่วงแล้วคนแม่งตบ But that's เป็น what's มีคนหนึงที่เฮฮาตลอด I mean, I think that if we can expect the same level of success for players like Buzz and Bane, then it would work out on the attacking side because they have worked together pretty darn well. เอาบอลไม่ Yeah, เป็น of จี course, you got stacks with the เป็นจีแม่งอย่างฮา Foxy 9, you know, he's just doing incredible stuff because he's fundamentally that เจน strong จี mechanically, เจนจี that เกม strong. 5เหมือนน้ำมันหมด But จริง we are แบบ also ว่า starting to see Team Secret adapt to some of these things. Where เจนจีเกม 5 คือแบบไม่ใช่เจนจีอ่ะกูดูอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย players adapting to the timing of คือ things. แบบว่าเล็งล็อกอะไรก็คือแบบไม่เอาเลยอ่ะไม่ยิงไม่อะไรเลย Shut down both Bane and Buzz because of such reads. It feels like about เดี๋ยวเขา three เพิ่ of ง those ไปแก้ rounds ปัญหา for เอ Team อ Secret that energy they won were เวลาผมเล่นวาโลช่วงเที่ยงคืนผมก็ won ยิง those ไม่เอาทรง rounds. กันนะ Yes. แบบว่าพอละ That's great. จอหลักมาแล้วคิวพิกเซลเสร็จเรียบร้อย I fully agree with you. The best player from the Philippines that we've seen so far, and he's showing you why. He can go toe to toe with anybody and make a meal of them. There. And he's so fun to watch. So looking at the guns, Jeremy looks like he's gonna go for a sheriff. Goes for Jesse.
3 จิมเมา passes. Otherwise, ถ้ามีพี่อะไรก็ยิมมาเวอร์ utility. So Jesse not going to be getting the heal. It's going to be the dog and the bird. เอาหน่อย It's the เพื่อน bird, really. Bird's free. The whole zoo. Yeah, and as usual, DRX the whole zoo. Well, we're not playing the zoo comp here. Yeah, Not yet. Okay. มันเมื่อยคอมันต้องนั่ง it's about half damage there. Has to concede the territory for now, but DRX certainly with all these ghosts wouldn't mind a little bit of a longer range skirmish. Not gonna be that long though. Okay. Got Team Secret backing off. They've gotten the information that they wanted. 50 seconds left. Anticipating a bit of a fake as well. They fall back and watch B. Tap on towards the door for DRX, but they're not fully walking through tree. Yeah, they're really being diligent about this. They're expecting some kind of trap to be sprung on them. If they go, this is going to be tougher, I think, if they go B. They're not going to realize it, but 30 seconds left. There we go. โอ้โหเนตลงแรง Hate cells well timed บัต by กู Jeremy. ตีนแตก อุ้ย Sheriff ค shot ม fired off as well. Bane. Hit point headshot coming in. Doesn't quite swap over to the sheriff. Huh? His right เฮ้ย work out. เอวยังดี Picks up the sheriff. He's ข going นม to รูปหล่อยังเอวดี เดี๋ยวมันมีตัวตนอยู่ ต้องไม่โดนยิงแล้วพี่ มันจบแล้ววะ kills 3 men with pencil. and that's another สักอะไรมาวะ all ทำ those ไมแบบ pistols for หนัง DRX เดียวจัด today in terms of their round score on it. Haven't dropped a single one, and now they're gonna. Are they really gonna grab like? Sure, I นี่เอวดีจัด อย่างนั้นอยู่แล้ว all in here. Like it looked like they were really gonna try to swing this game, try to end it, try to throw that knockout blow onto Team อันนี้แหละคือคิดขวาที่ถูกต้อง Bane, so tricky, great movement. making it hard ไม่มีใคร to ยิง find เขาโดนจริง clicks. Stacks is getting into it. He's fired up. Three rifles and then a sheriff and a ghost for DRX. Really interesting purchase. You don't see this too often from them. Usually it's like bulldogs. จริงๆด่านโลตัสเป็นด่านที่ผมค่อนข้างมั่นใจด่านหนึงนะ รู้สึกเหมือนแบบ ไม่เคยครับผม เก่ง Close มุ the ม door on this map. Really wonder แต่ why. ผมไม่ค่อยชอบเล่นเพราะว่า ช็อตเซอร์ไพรส์ มันเป็นด่านบุกอะแล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นดูเอลลิสด่านนี้ไง You never know. Especially what if they force. Of course, right now it's just Jeremy on the sheriff, but สักองค์ละลายของกูเข็ม for the time being, DRX ตั้ง feeling ไม่ตื่นเลยเหรอ confident ลูก in their ใจคอจะนอนทั้งคืน choices. เลย Even in the previous round, getting Oh, a good Jesse. sense for things. Jesse gets Oh. all of this ผมได้ delicious ข่าวเยอะเลย information right now. Pulls out เอา the ละครับ Mail Mace. They have no idea. จังหวะนี้แหละครับ Turret. แต่มันเป็นคลาสสิกนี่พี่ All right, first pick. Bane answers back with the Vandal. พี่ไปหน่อย When in doubt, Bane is on rubble. There we go. โอ้ย That's what the Oi! Polish Omen players do. แปลก But now ๆเอ้ย comes back in for a bit of a right เฮ้ย click. Envy getting ภาพ taken มา out. เลยครับ จังหวะนี้ ปืน Marco's ด้วย still pretty much in control of it with แต่ the ลองหนึ่ง snake ที bites. Forces them off of the defuse. มาโกบอกไอ้เฮียเฟลวะยิงไปก่อน Got Bane just here to support as well. Going for a bit of a tap. Secondary dark cover coming out. One enemy remaining. All we got to do is just continue to spray. He got it at the right time. มันน่าเอาไป Good สักครึ่งหนึง amount ก่อน of เนาะ weapons taken away from DRX though. Yeah, Oh, this yeah, isn't man. the end of the world. They're able to keep 2 of the Vandals, but you know Jesse maybe could have got a little bit more value, but just did not expect Bane to be up there. Great lurk by him. Again, he's been so good at that this year in particular, like especially on this map, right? How many times have we seen him just completely bamboozle his opponents and get these great kills? Yeah, well, he's no doubt about that. He's smart. That's it. I do think, like, economically speaking, because, you know, a couple of players from before on DRX were on those pistols, เจเด they're มี่ able ไป to ก่อนเล buy ย back up a little bit. บ็อกซี่ก็ไป This round pretty competitive for Team Secret. DRX looking to secure yet another bonus. And if you push Team Secret off this round, they're on an eco. So you can see the methodology. ชื่อโคตรอัดเลยว่ะ มองไงก็อัดอะมุมเนี้ย anti-eco buys. How โทษ they're โทษ able โทษ to bank up and มันเหมือน steal จริงอะ a ton of money. Who knows? Bane's got a from the shadows. You could play around with that potentially a little bit. Try to get into the back, get into their heads. A B hit maybe, and it's completely
smartly read by Team Secret so far. Let's see if this is going to be a commit or if they're going to maybe shift towards C and shift towards the door. เอาแล้ว Turret there. It's kind of give you. Now. Yeah. But does DRX know? They Mako, figured it out. Mako might just call for that C. ผมเคยเล่นจอที่แบบเอ็นแล้วก็เล่นใกล้นะมันช่วยเรื่องโฟกัสเว้ย Quickly rushing over, trying to keep them at แลกกับสุขภาพคอ much that he can do. If they plant out in the open แต่ถามว่าเล่นธรรมดายิงได้ไหมมันก็ยิงได้แค่มันจะเหม่อบ่อย going for that plant up around the stairs. Perfect snake bite, direct impact. But that's, you know, just a little bit of chip damage. I'd love to see Bane TP behind them when they try to make the retake. I think that would be just so funny to watch. Okay. Right, a little bit of paranoia. Buzz on the other side, watching for those peaks, Stacks and Buzz. The mainstays taking what is theirs. It's DRX 10-5. Don't even need a TP. Just a solid hold by the guys on the site. Bane just watching the off angle to see if there's any lurkers, and there are not. This is just so clean. We've seen this sort of approach from DRX a couple of rounds now, especially on the second half, where they create a bit of presence on one side, cut noise, start to rotate over, even if Team Secret gets a bit of a read. They make the quick move to head over onto C. Yeah, and I mean, Stacks is making some really good calls here today. That decision to move off of B after they got the turret contact, and of course it helps that Mako's kind of taking a little bit of space as well, but still, the coordination, the communication looking really, really solid for DRX. Still, yes, fundamental DRX stuff, and I gotta say, it's ผมว่าน้องคนนี้นี่ impact อยู่นะพี่เยอะเนี่ย ใครนะ everyone's playing their part. Ben. That's always textbook DRX. สมมติว่าถ้าได้แฟลชแบ็กกลับมา Exactly. เอาใครออก แฟดแบ็กเป็นเซนติเนลเนี่ย ใช่ People into the right positions to try to do their jobs. Do their job. น่าจะสลับกัน like holding crossfires, โคตรยากครับตอนนี้ utility in the right places. All that stuff is certainly superb at, and Bane's been around the team long enough. He has a pretty good idea. ค่อนข้างที่จะ as ก well. ดดันนิดๆนะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็น RB และ RB แม่งใน DRX แม่งก็คือตึงอยู่แล้ว Actually connecting onto Foxy. Borkum says no. You're เฮ้ย not gonna go through lane. อ้าว NB now with the sheriff, a double connection. เป็นงั้นไป Only a bit of a trade. อะไรวะ That's gonna be the thrifty บทมันจะง่าย win for ง่าย Team จัง Secret. Something that we did not expect. เอาบอกไปเลยได้ไหม เพราะว่าถ้าแฟลชแบ็กอะคือเขาบอกว่า AM ดีที่สุดในเกาหลีแล้ว คือถ้ากลับมายังไงก็ต้องได้เล่นอะ They desperately needed that. They're able to kind of bait DRX into these close quarter battles. They're able to อาจจะเป็นคนนี้แหละมั้งอาจจะเป็นสลับกัน เพราะว่าสุดท้ายคอนโทรลเลอร์ก็มาโก้ก็ยังโหด So a good repeat, a good comeback for Team Secret. Let's see น่า if จะ they เป็น can ส get แต็กวะพี่ something rolling. ไม่ได้เดี๋ยวสตัก Rounds and a half were not great. แตกต่างแผนได้ดิ Set up a push, but yeah, they're able to get the Omen into the rubble position. And DRX is really แต่ให้ ยาก มาโกะสั่งก็น่าจะยาก มีคนเก่งอยู่ในทีมเยอะยากนะ Tries to deliver the uppercut, but NDG shuts him down instead. Perfectly read. And then as we come back into it, it's going to be Foxy9 going in for a couple more. They're relentlessly pushing forward into the C site. Jeremy answers back with a bit of a showstopper as well. Jesse Bash falling off. Ui. Picks up the Ui. hit of Pain. Now it's all down to Foxy9 and Ui, one on two. look here. Two players staring down his barrel, not quite able to push past it. นี่ต้องให้ Jesse. เจสซี่แบกเนี่ยนะ น้องๆชิบหายแล้ว Shooting CS from the veteran. And now it seems like Team Secret's starting to get a read on things. DRX tried to change up the tempo. I don't mind this call at all from DRX, but it's just handled so well. NDG on point. แต่ DRX เปลี่ยนยากจริง Pull him out. Jesse there to clean up the job. So มันมีช่วงหนึ่งที่เอาฟ็อกซี่นายลงแทนบัค warranted, I think, for DRX to try to reassess things a little bit, try to get ทีเอสของ get their heads back ทีเอส in ของ the game. ฟิลิปปินส์ครับ ช่วงนั้นลอง A skosh, รอ like to say where I'm from. ไม่เอาทรงอยู่นะตอนนั้น Very Midwestern kind of dialect. อยากเห็นบรีดว่ะพวกนี้ ได้เซตไป I have no, you know what? I actually have no idea, dude. แต่ถ้ามันเปลี่ยนเด็ก3 คนมันต้องน่าจะต้องปีหน้า เปลี่ยน3 คนเลยเดี๋ยวทรงทีมหาย It is just DRX. อ่ะพี่เคยดู EMEA มาเบนจี้เป็นไง Pretty บ้าง much having a
plan for the second half. หือเลยอ่ะ Secret able to fight back for a second โค and ตร then โคตรคมเลย wanting เวน to จี้ definitely close things out. The ของ timeout แสลง has เลย been ฮะ called. เป็นติกยังโดน And a good time for one, for sure. Try to see if you can maybe find a way to punish some of this, early A aggression that Team Secret's been doing, just like they were doing. Maybe something like that. You're really close to a couple ultimates. That's right. Yeah. If they can go towards those alt points, alt orbs. You can get like 2 alts online if you can work the map a little bit here. Okay, but there's all that utility. ที่ผ่านแล้ว มา มา ไม่ ไม่ โด โด น น ส ส กิ กิ ล ล ขึ้นมาช้าเลยไม่ได้เปิด DRX hears it, and then no, we're just gonna go straight to B. อุ้ย Buzz, อุ้ยลูก good พี่ idea ว่ะ on the pathing, but unfortunately, as the โอ้ย lead, โดนหัว it's gonna be Jesse Vash takes him down instead. A little bit more prepared for this one. Even with the game plan, even with the ecos, DRX not quite able to land their shots for now. The firepower still prevailing for Team Secret. Spike has been lost. Are you gonna stack it again? Try to block the TV? That's what I'm thinking. I don't know if they can. They're a little worried that he's gonna push that angle. They're just gonna kind of deny it. Yeah, try to deny it. 50 seconds. I mean, what is จนอัด what are Bane's options? มันต้องเดินไปยิงว่ะ He's got to get to a site Well, TP. play. Yeah, that's it. There's not a lot of other hope. โคตรเปิด Time. He could just try to work this. Sneak through door. Yeah. Does he want to go through stairs? Try to work the link. น้องเบน He's running out of time. 30 seconds Goes in left. just to check link. It's clear so far. Jeremy spotted. Not quite able to get the initial duel. So that's it, yeah. Not bad. Now it's เขา starting ดัน to มิ really ติใหญ่ feel it. ไหมไม่แน่ใจเลยครับ An idea for now. That's again the thing about rubble control so far. Both teams make great use of this one spot. Yeah, it took a while for Team Secret to figure it out, and I mean this was an equal round, and DRX wasn't even really messing with it. Let's see if this time though, maybe they try a counter play. เห็น3มันคง It's already being pinged out. ไม่ Here, ทำ so อ่ะ Team Secret expecting some kind ถ้า of เมื่อกี้มันตัดได้1น่าจะท aggression. And there's just too much util for really DRX to do much about it anyway. Trying to make their way through towards C. Trying to clear any of that util that they can. They get the alarm bot, but the nano's still there for NDG. Right in that landing zone where the raises like to go. That's aggressive. Flight path does not allow you to head into C. Meanwhile, Team Secret pushing out on the other end of the map too, going in towards A main now. A lobby, excuse me. And you'd love to get ahead of DRX so they can't put these ultimates into play. Like if you can do that, if you can shut the round Exactly, down before right? it even really begins, that's why they go for a play like that there. Don't let them set up and everything, but here comes the lockdown for now. Bane setting up for that big push. Everyone from Team Secret is starting to respect this. So easy pathing for Buzz to go through. Catches an unsuspecting Jesse Vash. Forces him to take a seat as compared to the previous round now. Viper's pick comes up as well. Envy has one of his own. Not quite able to use it for the time being. A paranoia being sent out by Bane to connect in towards B-Link. Envy now takes a step forward into the fray. Marco just fires down the one choke point, catches onto all of them. Buzz and Bane chiming in as well. It's DRX securing yet another round. Yeah, and this kind of becomes the problem for Team Secret now is that the ult cycle kind of favors DRX a little bit, right? With this lead, they can invest a lot into that round and maybe, if Team Secret's able to pull it back close again, maybe get a few more into cycle towards the end of the half. And get that extra little oomph they need to get over the line potentially. Oh, we're getting close to that less than 5 score line, you know what I mean? Like, we're not too far away. Getting close to it. Nah, yeah, it is already that scoreline. Even if DRX makes it a 13-8, it's already pretty much less than 5. But that said, Team Secret does have a chance at making this really competitive. You still have those 2 defensive ultimates from Envy as well as NDG. Either for a retake or to push them off. You got an op now for
or Jeremy as well. So เอาไวๆ diligence being done here by DRX. I always want to watch out for Buzz, though. Yeah, no, I know. You all, yeah, especially with a showstopper, right? Exactly. Just watching towards door. Jesse Vash trying to gain information, but nobody's there for now. Door opened and tapped again. Borkum knows they haven't pushed into B yet, so it's very likely going to be A. Here comes the showstopper. ลูกพี่กู Jesse in the back. หลังแอนเลยเมื่อกี้ โอ้โห Great follow up off the back of that prowler. เก็บข้าวของไม่ทัน ตลาดวาย Borkum gonna get Bane down. Right. Good initial pick. Counter lockdown coming in. โอ้โห ถ้ามันปาระเบิดข้างล่างนี่จบเลยนะ Just waiting for the optimal time to peek out. Maybe going for a tap around the door to make them think that nobody's Oi, around Mako. tree any longer. Mako knows that Borkum is there. Still able to find a couple of kills as Team Secret tries to rotate back onto ทำไม the ป้อม side. นี้มันอยู่นานจัง It's all down to Envy now. It's ปั่นปวดหัวใจมากไอ้ป้อม ทำ มั ไม น ป้อมอันนี้มันดูแบบแข็งแรงจัง Zach อะ shuts down the entirety of Team Secret along with Mako. Yeah, the discipline คิด here ไว from เปอร์ DRX ทำลายบอท is คิว so, จอยไหม so good. น่าจะทำนะ Getting close to the site, kind of working their way up, immediately anticipating that lockdown, falling right back in a tree. Buzz there, again, the combo with him and Stacks sets that up. I mean, it was brilliant. Mako, okay, Mako. That Okay. was through the smoke. The time. น้องกีมคุณ100 บาทนะขอบคุณครับ Yeah, that's just one of those where you just gotta น้องตาม shrug your shoulders as Team Secret and say, what can we do? You know, when they're reading the timings and reading the pace of the game that well. ตลอดพรุ่งนี้ครับผม Use of those ultimates. 3 โมง เอ้ย 6 โมง So down to it, 8 to 12. Team Secret in danger of losing this first matchup now. I did not certainly expect this to be a 2-0 for DRX. 3 โมง One ถูกแล้ว round away from it being the case. See if we can ไทยเจอไทยครับพวกนี้ time for Team Secret, but I thought ไทยเจอไทย really in my head I thought Team Secret at worst would lose like 1-2 แต่บีฟแบบ because I thought they looked so เปลี่ยน good คน in the โกงจัด kickoff. Thought they kind of figured it all out, but it's yet again another slow start. That thing that Warbirds was so worried about, and they just can't seem to 12 ไม่น่าหนาว find เดี๋ย their วส่ง footing ละ at the beginning of stage 1. Because they've always been a team that, does really well when they have tape to study, when they are prepared for it. Right. But DRX are pulling out these different plays now. You've got the combo of Buzz and Bane up around Rubble. Even on the attack, Beat youชุดนี้ kind โห of ดจัดบอกเลย tamper with Team Secret's aggression onto his Rubble. And we're watching it right now as Bane just sidesteps everything with a shrouded step in towards GG. Jeremy. Mako Yep. and Buzz securing each and every single one of their own angles. Envy so far has been the hero for Team Secret. Oh. They need to do it again, GG. only for the time being. เดี๋ยวผมมาแชท until เดี๋ยวกลับมาเล่น Boxy VALORANT and Mako arrive on ดู the สิ่ง scene. ที่น่าสนใจไปก่อน 13 to 8 DRX พรุ่งนี้ไป open จับทหาร things ผม up ขอให้รอด in แล้วกัน stage นะ one, ขอ day 1 against Team Secret. And that's finally the round. เดี๋ยวมา ดูอะไรไปก่อน เดี๋ยวมารีสตรีมรอบหนึ่ง
มาเล่นเกมต่อหรือเปล่า เล่นเกมกันชิวๆดีกว่าไปเดี๋ยวลงทีมก่อน เดี๋ยวสัก2 ทุ่มนิดๆมาครับ หรือไม่มาดีวะมา